Lo uatunu Sāmoa wa elanele. Mai o maua pe a whaafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga. O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga. O
Wai ele poe wana upu e se ina dia oe. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Uma mai o aso ai le umalo salo Olo alo e te le tala i le sao. Olo alo e te le tala i le sao. Se a ele pona wala i ona li ua le alofa. Se ua e tounu I le luna mati. Sauia tau, tae vai vane io. E tate no nofo, I le malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Te tali tonu pe ata sola I mauma. Sauia tau, tae vai vane io. Te tate no nofo, I le malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Te tali tonu pe ata sola I mauma. Auli mai o maua te a whaafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga. O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga. Wai ele poe wana upu e se ina dia oe. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Uma mai o aso ai le umalo salo. Olo alo e te le tala I le sao.
Malon mot. Lai of yung may fong tanay. I le suafa pa ia o le atua o le ona le malosi umalava o le alofa e whaavavau ono le pule au le lalolangi i ai lea i le atua na o ia e a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu ma le pale mene o Sāmoa i to tonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono o le atua o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou watua si siri e se, mātou te whātang sia i le anganga o le loto mawalalo, lau pule whaitotasi. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei pāle mene. Whātonu mai oe, ina ia tonu ai a mātou whe lafo a inga, mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou mālo, ia whaia lou finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te i mātou wangsala. E peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai a te i mātou. Aua fōi e taitaina i mātou ai le whao songa. Ai e la vea i a te i mātou ai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana, a toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amen. Whaftai. O te whasisi lātu a matalia nei te ormanga a le whono au whaitu la whono. Ua pēsenga o vai le nei tae au i le alofa ma le anga le lei o le atua. E whaiti tia le nganga whaftaia e le atua i lana tau singa alofa. Ua tātou ia i le amatanga o ngā luenga o le nei vai aso. A olo tu mau pea lana wha malo longa e ala i lana puipuinga malu i le soifua ma le ola o le pale meni. O te whatalo whatu wai le nei tae au i pa ia whalangia o le pale meni. I le fio mai o lau fionga e sui pale mia pa ia o le kapeneta ma fionga i minsta lango lango. A fio foi lau fionga i taitai o le tuangai ma sui ma malu uma o le pale mene. Le awhio mai o sui o matanga luenga, ia o toa fionga i ofisa whaare whaavai. Pa pe ofisa silo pulenga matanga luenga ma whaala potonga tu maoti o le malo. O tato mafuta fo i manisi o le mamalu o le atunu o le neita e au. Ia malo le upu fola le atua i lona aso pa ia ana nafi. Samoa malau whaafonga mai, tapua i mai, i Samoa nei maso se tafa o le lalolangi.
e whātalo whātu lau pāle mene i le nei tai au. Mā lor soifua manuia e lo tau langi e mamā, ia tāpua i mai a male manuia. I lalo whaiva o le tātou maota i le nei aso. Mā nai ala manatu au tū o le tusi whaitau aso o le e whakasā i le aso ana nafu. Na wha au tuina e whapea, o se whātaita inga mō tangata uma. E tau whapea nā fo se tua lalo o le whongwhitalai le nei tai au. Tātou whesufi ai. Ma tātou tau mwhai pēr whātino le tātou ngā luenga i le whewha alo alo ai. E atangi ai lo tātou whaiva. Ia whai pēr ma whaataita inga mo le lumana. Anga le lei le atua i whelafo lafo inga le paia o le palemene le nei aso. Manuia le tāpua inga lo tātou maota nei. Manuia foi le tāpua i mai o le atu nu pele. Ngā luenga o le aso tau le mālo. Whaitaunga o tūlafono tau whaofi. Tūlafono tau whaofi o le whātatauina o tupe luafe luasfu le lima luafe luasfu le ono. Whelafo lafo inga whauau i lunga o le whaitaunga whaalua. Aso fono lona wha. E tolo pōta wan manga le fono au whai tūlafono le aso wharaile na sei mawai atu nei. O loo sau noa tari fuai tau le fionga le minstao pisinisi, ala manuia maleipa i mata upu sa la ngā i sau noanga whala ua i tele sus fono le pale mene. E toe whamanatu atu pēr i au tō fionga, e le talia ina se sau noanga fau le la asanga uo o iai le tātou ngā luenga. E mo le manino ato ato le lei o le maota Italia le malo. E le talia se whau i la vei se mata upu e le i la ngā i se saunoanga. Ia manatua, ua na o mata upu sa la ngā e sui mamadu. O lea ua tāpena mai i ai le malo. O tau onu manga ia ma whainga whaapale mene e ao na tātou muri muri ta ia. Mo le au sia o tūlanga manino o le talo le tupe a le malo. O le ala fo i lea sa whautua i nai louto. Wana se whamanatu mo le solonga le leo le tātou ngā luenga. Ai le ai se anganga o le whafonga whetalai ina ala manuia maleipa e whaua waid sau noanga tari fuai tau i mata upu sa la ngā e sui mamalu. Ma le whaalolo lava. Ja, afkaila ufionga le. Mo fekalai mo le vongoan. Ngai mukanga ruenga. Ya mako foi wa umbanga kon ngiu kwa oi. Wa kapu ya kapausi lang. Faela ufionga le, mo fekalai ma. Sui foyo. Bare beng. Ya kau ya kon pa ka ave fa mo anga kapausi lang. Ya ko mai mangua wale. Ko ngo so la kungu. Ya bese foi fa fonga anga Samoa nge kaiao. Ya ka ua foi la ufionga fon vekalai. Wa singa malo se fare nganga. E ala banga pa ia mane. O for folan. Sa pa kia ngafi. Ya ka mako foi. Ava fa ngo fiel fon usu nge vaiaso. Mako faria so us fongo. E mai ar ke min nga vaiaso la ufionga fon vekalai. Ko se o mai fongo va ana. O Samau. Eu mga kuwag whakulo wa malaya ke whau. Malaya whau ku ngakangi. Pero malaya masaa e koko. Koko a mga ko makua. Ia wasi Samoa la sauloko. E iai kai au ngei. O pu lea lava e kama whangau. A Samoa longa kungu. Lau whionga whonga whekalai. Ia ke mga kua pa ia mamalu ngei on. Rea kungu. Ia mau ka wea mau ka ngei. Mai o kua o le pea vai ka nguku. E ai le whionga whaminga. Le whionga ku fia.
Suai makai al kamar fale. Suai se yuli lalo Maria Koa. Ya pola pui al. O kofa. Kaya ngom koa ya ale maulu. Ya ka ngange unge bangu lewa. Ya fambayo malai lewe ku Sāmoa. Lau fionga fong vekalai. Fie falo ingas fa kulo de kumalo. Sanga lusonga. E ya upu. O ka ko re ainga. Ngo fo ali o Maria Koa. Husu Maria Koa la audi anga fo dai fa ngafa. Ngako ikele. Ngaso solo au rangi. Kawa ngu fenga. Kako bikanga nga sanga lusonga. Moi va kulo wai kama sa kala lei. Ya fa penga. Sungai fa fenga ngai. Faka ulanga fia di kumalo. Abi ko nga fa so fa kulo ya ba ko fa nganga. Ra u fionga la kuskosi mkanga lwenga malua. La sunga lo pen depo mo fartua. Fa tanga. Fa kulo wa kai ka poi mai. Sio ngo marie. Le vanga luinga foia. Lupe fa lele ngai kumalo. Songa fa fengai ngamba onga kofio de kua. Ya. Ka fa fia lolang. Ngo mangua wase mangwia de kumalo. Yo fa kulo wa pa ia mau ke ma pipi. Fia la fia ngal ka pa fa singa. Suwa la sunga ngofo. La sunga de Maria Koa. Ke fia la kalanga koa. Lo fala ngfololoa. Ke elong fo vai loa. Ya madele fa long umat pa benge ko em Sāmoa Koa. Fa kulo fo en mo ko ngi ulam papa kau. Fio ora inga Sāmoa dai va mo longa inga. Fio en bako e fa mo sidi. Sung sa yuli. Fio lo fio kai ko fo eri. La kai ya po fi ko fa de Maria Koa. Ta ngai upo ko ya makangi. Fa kulo foi se ngoi kwa ngai. Bau ka palauri farkoi boilao. Fio ya saenga mlai ka saenga. Tuna lo fokingo. La fio nga ka sanga. Fio ku ikea fa vaonga bu kalonga. La kai lo vekalanga ku pai sa. Ta ngai fale mla fo la kaua. Ka lo fa se ngoi fenga. If I could low one mokan, for the va, pungo mo, povi, e maku arku ya kyo e kang bafidi. But moka fio ega sanga for the eye. I ngamboy malay. Ngamboy ko finga. Boy pa iyo Sāmoa. Fio lo la kama sa vea mo kalonga. Fio maku ya mangwai fua. Fio alo ko fingari po laum kangkang irmang. Fio luau sori. La amat forasa. Umbap sua. Fio bai mo apol ku ya anga ki poai favaonga. Ya fio lo fio ngale lo eli. Su lo ko lo fa kamba lo ku nga ko kene. Ol makuan fa kumbasanga. Ala kai lo vanganga. Dem bai kimu. Kaya upo ya kio ku Sāmoa. Par ko makausi. Sawa mala rumah malo sir ku malo. Fa kulo wak. Fa kulo foi. Kama fa nga ku malo. Ai ko malelem. Ka ko mai ku mau. Ya malo se fu malo ka poi. Ka poi mai. Lu ku malo es ke foi aku. Ya fa ya foi. Vamos moi mais ka poi. Ya la fai se leore. Ko wa. Ya finka fode. Kala fa ka ko pe lu mabea. Lu ba ko fongo da ku. Lo fionga le fongo vekalai. E ma kwa le. Ka ni foi ka bulanga mai su mbalu moka.
Ke mako o manga ka ngo fa lele ne. Venga sui pandemia. De ko po se di lor moka. Na ka foi fa fo anga Sāmoa. Ia la ngo on miskao ngo venga fa vai kai. Ia ke mako o manga. Sa ngore. O se pandemia ma, fai masuan malo. Fai mai senga foi da inga, fa ngongo. Ya le fa bo se ko lai mai. Ya. O mako foi miska. Ora mbaka ise kadion mkanga ruenga. La o fenga fong fekalai. Ulanga ngal ruenga fa bai kaimi. Ka usala nga mai ere. Sio mamalu sanga ngafa. Wese mbalu fasala ngalua. Balau di lua. Sio mbalu balau di koru. Angwa mai lua. Ya ka kai lo ko ngai. Ron balu pa. Ole mea fia fa mo ki ngola u fionga fong fekalai. Esa ka uare. Kasi foi sa ngwa sui. O ia manga ko fenga malo ka ofi de por kalambe. Ngasa ngwa mangingo lava de fionga kai. Sunga lau de maria ko ai nga. Fedo ai ngam kuskala. E de ese fa boy fenga malo. E ka ofi por kalambe. A me ko ngola vai ale ko ngal vai le. Manga ko fenga malo la fenga fong fekalai. Kuranga ko ngola va ngai. Por fango yo soy fua, o alun fanga ora ku. Ora vai on fanga malo. Ambai go fa ku kuanga. Vai on mok. Ka penga ngi fuanga mangi. Fanga fa vai. Ya awala ngai rumbal por kalambe. O seria mbale lua se fulu, e kor se fulu ka sanga kingo maliu. E kulou. O alun fanga. Kalunga baka ngai por kalambe. Ora vai no fenga malo. La ko ke keu. Kisi vai no fenga fa vai. Ya. E fo ia fa fica uli ngai. Le ka sanga kwai le paiam. Por moka. Soi maru foi ngala ngal mga. Ya mai ko fa ku kwang. Ambai ko fa ku kwang no fenga malo. Ya la ka penga ngisi kulanga. Ora ngau fenga malo. Ya feo la fa ngau ngai. Ia kungu makinga ia kungu. Ngau ngare ia e vai mamau. Ia o sekali aku ngani. Wala wekele de. Wanga ngala ngambai kulanga rea. Ya. Ora vai ngai de. Chirisen. Kaka ka fam fafo. O fino el fon tlai. Ia, Maria Fenola o fionga le minstalo, e fa una vea ma le fionga le tai le ko mai. Che fa malo a tul minstai. E sa un longa tato tam fanau. O di fafo e. Sa ili mai ai se man bia mo lato ainga. E ale vanga lea na tu pea to si to yai on le fing fa vai fo le o la fatui e tuoi e fono fa vai o mai ai tanga to fa tua e o fafo al mela e le a fo o tu le mai Ua leo toi mo mia e isi company sa avatua tatu tam whanau. Ona e tuatu i tua. Ona nofo leo le fon whawai ma ave iei tangata e le o e le aise lato poto masani. Ngā ruenga ia ona le tulanga lea Sasa wai, e iai vaenga, tuai e talo sanga atu e talo sanga mai. E iai le pasene o tangata fou, e iai pasene fo o tangata tuai. E te ruai lau o avatu neu o tangata fou uma, o atu a tangata tele mo kampania. O lato le toe
mo mia I tātou tamwhana au oloa au mai I au fiti ma au tonga e ma au solmona ana o whainga whawai fau lea na whatau tatu na ana patatia tu taftafa o le Minsta e toi sila ia ia awane I mesia tātou ia kampania lango mai ia tātou sanga watu. Malo sa no lo fionga de tai le tuanga ia le fa fonga malo fionga Minsta o lo tu lai mai la fionga suipan mia tu atu le no lo fiong ya fa atalo foi le fa fonga ya me se foi lo fionga fon telai malo pare men le tai ma tu fa tu lo wat ya ina wa tatu William me le nei tai fo atonu fa mo winele le tulanga iai au se tula ia tu lo fionga ile fonftalai ya ono se me fi fa mal mala malaitit le tulanga ile fenga fa vai fo ile o iai tele ai se tulanga le swinga al fenga fa vai ai na uile ile fon fa vai ina ele puipuinga ali tu malo ma fioanga ma ainga tulanga nei me se foi nga lu fa ta sele malo mai tu malo pe aona sa no sole te sanga tu na nga luenga ai tu malo manu me se ya mi o tau problema tulanga fa pena ya le sa si sile fenga malo tala fenga ia o no ui mai ya ile tato wa fon fa vai le foi usar no ile hitu le eu tu mana fa au fa tinong ai na ia fo ia te lo fa fita uli pena ia so i fo ma e pe fa pena tulanga ia discipline alum fa na ia fo ia tunu ia o si lo fo ia ile tulanga au fa vai ina ia le lita pena pe fa pena atu au fa mawina le nga fa lot fa ftai malo fa ftai lo fionga suipan mia ia o le foi wa mai fa fionga von telai ia e toi fa popo tua si va le nga o le swinga le fa lave a o lo in fatino e ale tatu te loa te lea me tupu mai il fatinonga le mesiri on la tau le wa vatu fa tuanga le foi fa fo mai ele sui pale mia to ti tiro pe ia ia malo sa no lo fionga ile tai le tuanga ia le foi wa ia se to tu dai malo fionga ile sui pale le nganga le nai le wa sa no fatinunga il fatinunga tuaia pa wa le o wi mel fon fa vai ia pe ono agency saia le sa no ile fionga ile tai le tuanga o le puipuinga ia mo le ngai le lumana ia ngai sa mai agent sa ngai sa utua ia o le puipuinga le na a le tulanga masan fatino foi training tulanga masan te pena ia lom fandau ia ina ia le fatino le ngate ngaluenga ia fatu mo winal fa maun ai siliai tau le leo si tatu tunu lo fe ngol fo talai le tuna abu fa mo winal tulanga fatino ngala fe ia fa malo sa no lo fionga le tai le tuanga i fa pe foi lo fionga ile sui pale mia ia la ia mo pa le fo fa fonga mai lo fionga le Minsta ia e po wai le fo i va nga la to la o nanga ma nga fa lo tu mai lo fionga le Minsta fa wa sa no ia ba fa lo fionga le o fe kalai ia kai foi le fionga kai ku ngai le ku la lu ia la fo mai ku fa ku kuang ia ngo mai pele ile vai ngo kuris e ma ko ke la va o fingalo so imbar ia perso ia fale arupo vai bango kolu o la lua vai singango lua ali pa ku pai lalo nga mo akas e pe me fale aka para kas o ke la va o banga ko so imbalo fale le ala ba wala ngai mbakaanga
ia makulanga I whai roilo. Ia, ka kia maia. E mea ko wakukuanga. Pau lava se e kumbalo whare arupo. Ia ka ewa se mbalu. E kulanga le canopy walk. Ia kala fia fia. Laua ia ka penganga al makanga wenga. Ia koe lava se gia al konkalaki. Ia whakaunginga le whamboimboe ia leile. Se o suenga mba. Ia kulanga e whaingola wenga. Ia ka ua foi ele. Ia ngar se mbalu whare ka mua le. Papse ia. Ia o ke mingei o loe. La tenda ngar wenga. Ia kongo e. E wonge baru masinga u whakingo le. Whamboimboe penga. Ngā umbea la ufeonga sui mbalu. Ia, uba foi ngā kanu ngore, kura siri. Po koi ngā alu mbasi singa, koi ngā pasi kala kupi. Ango basi ya kala kupi, walu le asi singa le, kanga luenga. Paso poria umba sawa ima, mongongo umba poru. Ia kuranga lo ke mga oi, ia, kaka ngā imba I mga upunge. Ia ngā whai edes pufuanga, whenga malo, wongi makaanga e, ia ngā mokako. Ia pe makaanga ngā o, o ngu kai kasi ya ngā hai. Ia mengaku, ia la fombai go vaku kuanga. Ia la o koele pasolonga mkanga ruenga. Ia kulanga bisingisi. Ia wa baka upedi. No so mbalu pala ulua. O ka ua le kulanga le priority list. Ia mole famangingo. Ia ronga le elese priority list le mkanga ruenga. Ngale reserve list. Mole restricted. Ya, olo maru puya pea le va ngol kanga wenga. Lo fenga sum maru. Lo ya lava ya pisingisi bisho mo la ku. Ya, ele mfainga ave. Ila ko mai fafo. Ya kulanga foren ka ua le. Le fayo le segi pisingisi. O me fai poponga. Ya fa malu lua ku lau. Wenga sum ba. Lo kanga wenga. Lo siksengi. E fai ele. Le skala kulanga le ia kulanga la vale ile lo official le immigration I kulanga le ka ua foile ele mga awai le finga mga mako ia fa malu ko ele se kulanga le kanga ruanga o malo sile kulanga le fionga se mbalu fa ko ia ke mako le o fiomba ia nga fa ngo kwali ai ia le fionga le siu kai kai mar kai kai on ko ngai ya la nga ba le ba nga le CBI ya por si sengi le free investment ya pen ka wale le fe nga siu kai kai o le viu ya o mago foi ya ele o mar pe pa lumbale le lau wale mi ska mar ka bengek ya nga bo le sikali mau kingo ya kai kai mingai ya pen ka wa ya rai viu le kulanga le famo boy ya ra por kula fongo sa kan faye ngai ku or moka ya ta ke mbayam la fombai le fa kuang ya se ubar viu ya nga koe wa wa skala le kulanga ya nga paule ta bunga ngai pe ngo sun balu yo ngari tarai pe mo sa no fa mo ia mo fa sa ina te me lo fionga ile minsta lo sa no o lo ia fa la ve mai pa lo li lua tu lai mai fa la ve mai pa lo li lua sa no Te lo fionga mole. Fong ftelai mole ava no. Te sa no anga mani no lo fionga ni minsta. Ia peo fa ftai foi mole tali nei vai nga sa langa. E ole tu ala lo sa to tu lo fionga ni minsta ia ole ua. E nei vai nga ia peo nanga ia sa no. Tu langa le ole restricted list. E se ava no e mafai e ona fala wi lo le lisi le a mo le si le fia tatu watunu. Tangata la utili awai patata inga ola tate no foi sa vai tate le lo tono le lisilia ele ma fai se saina tu lo on fai se va fangota ia ala wa ia tangata mai fa fo ia fai el pisini si fa pea ia o tulanga la nai mana ia pea fa sala lau fa lau i tele mo le si la fia ele atunu o a pisini si matina ele anga va ai ia ila to ia wata o foreigners potanga mai fa fo o tulanga le ile lai sene o le pisinisi si seni pe on sa no la o fionga o le tatalo ma le tau le mauna vatu le nei foi tu malo pe ma fai ona
toe sila ia la fua e le stala i moni fa maoni o le sitiseni e le stala i pisinisi ai ua fa nga o se aikia fo ile e nisi tulou le upu malngana vaiane le mamalu le motole tunu e fa nga le sitiseni le tamaita i Sāmoa pe sa ota ua fa le pisinisi ai sila fo e sila fia umal moto le tele o la to nei mai fa o le tele o la to tupe e te ula vai tonu o la to fale tupe o pisinisi e se contribute le economy tama ainga o le tunu ai ma na ye pe ato e sila i fo tau fitu na ia ta iala le stala tai pio le stala inga o le laisenge o le lika i le lika port ia mana o mia le fa ma o nianga mai matai o le nu mai si va e ngai tuai e lango ina ai ia ma lo sir tarsanga ia e foto ama faile ona isu laisene fa tau le va ma losi ai pe ona isi va e nga fa pe na e tau tala i tuale e vere tau fa fainga tala i titile le fainga o afo yo o va e nga ia mo ila toni e wa polling ia o tua inu itua wala ititi le ava noa mo tatou tangata itua inu itua e faia ia la tua tina ia e ona o vaenga ia e ta ua tulanga o tina e ma pisinisi e alu fo ilalo tau so ifuanga ia e tatou te va ai mamau fo i mo le silua sfulu toru sfulu tau sanga o lumana malanga ngai tumu fa lalo fa ftai Ma lo fa ftai ia lo fa fonga mai lo fionga de minstale te tu sa fo fa u la ve pa lo lua tu la me lo fionga de minstale fa wa sa no Ya, baptai le. Tau feo ngale fo pitarai. Ya ko se soan bai ole. Ya ko sun ban. Ya, la famba wina le. Tu lalo. Ya mala chango in foi le tanga wenga. Baptai se soan mai. Ya, se mana tu la feo ngale fo pitarai la. Wa tu yema na onga nei tu malo fa malu watu la. Wenga su per mbia. Ya. Eu na sa ndo ala feo ngale aso nela. E mo yan mista. Ya. Le aso lava yaso. Ya or fai pula fo tu malo. Le tang sale. E tu malo nei. Baptai ya le. E lo feo mai le feo ngale. So yo lo tfang. Fenga malo tausi. Tona ya tu nei. Baptai wa mata le tan ngalu nei no fenga. E ulava na mata o le aso palota ya me siri wa mata ya to la to la fionga le bola o fionga le bingska ya lo ko siri per ma ko ngu fa mo mo kan ngaru le pe fa wa ngar wenga pe de ai no bola o fionga bingska ya fa kai wa maka ya lo fionga bole sui pa mbia miska ngwen ke ole wala le fenga ya ke ma ko penga le se sengo le wala le mo le wala ya wa le wala fa le siu le wala fa skoka le wala le bonga so ka ya ile le wala le kusif ya mala fa la ba le ya le sa la fo wa maka ambaka le fengo miska ka wai e ka lo nge kum le nge ngu la fengo le miska ya pe mo fainga fa kingo mo fa umo dengar wenga fa mbole kar sanga kwai pe foi la wala si ngo ko ngai wa makaria foi ya koya nga umba ya kar sanga kwai la ufenga le miska pe pole miska o tu fo malo ingo ya sama awale pe nga kalwai tanga la kula si singa fa ma ayor ngi ku malo kalwai le se fango fa ye bele sa ko ku wai le fa mo boy ai a ko sila le wo de se fa mai den buang ya ngale fa mai o fa le ya mengem ko kwa ya ko sanga ngange ku maro ya ko ngefa ka wila ba nge ku maro sanga lu o nga ko le ku le mo ya ko sanga ko ko la u yo ngol miska ya ke ma ku o mo manga o nge ku maro lo fe ngole ko ve kalai ya lo foi va fkaile le ku malo ya lo foi le fenga paloka ya se ku malo oi le ka fa ka va ko pa manga ia va fkaile ko pule
Wafkai ko mga iya. Yo lo nga se leo ngefa ka va mo ko le ku. Ese la marca fue ngapalo ka sa fai. O mo ko lau. Bea ke fai apa ku lai mai. Le ru ku malo. O bea umba ngo ko lo ing. Ya kapo ai mai. Kapo ai mai la fa ka umba la. Bora já vai ficar isso comigo. O bico foi ngapa loka. Bico malie ko ngai ma fen. Ma ro va ficar kai ko ngal lue. Pero po le langi ko ngal lue ma ko lo fa ngi ngak. Va ficar foi ngai wainga. E wainga ko ngai. Peo sa enga. Enga sa kia lingo. Abo fai langi fo lango sa enga ya no penga ya lua e bona fianga sa enga fa salaf ya ke ma ko alo ka ko poi mai ya war fa mo boyan ko kam fanga e bo se wa ngai mrie e nga bo sama bola va mo kala ngai rupo ma lo ka poi va kai fa e so wa inga vai loa pe nga sakai ko le fio fai langi le po lango lo fio marsao e va kai ko ngamba wal ka lo fa mang wi mai ni yo da so fa mo boy ya pangale wo kuan malo lo fio ya pa kai mo ko lo ka ko poi mai e wa inga fenga to ai ngai folanga fio ngar sao la fio ngar kapungu la sunga fa se seu mo fa kua e vo ngo fo swafa mo pa ia ka ngai folanga e fen wa fkai mo ka poinga se wai ngai pungo mo fio fa nga mo ka longa ye su ki nga ko ya ko rimba ya maka ko inga pungo mo ifen ya pa kai ko ma kumbai kai fa ya kai bol ka poinga ya yo ke kong ba fili yo lo fe marsa i ulawanga mabo foi maior king pa kai o fiong sabea ai a do rofa ki bainga vai mang wi ai fai fa vai ngo fo swafa fio le loi faka vai ra kwa inga kong ma fili ya maro ka po va kai bombe uma le fanga lu fo dai ngo so fanga yo ke dialo mo nga inga yo inga ko sura lu mari ko yo kra inga lu ko am nga kwala ya va kai mo fa po inga ya ra inga so kama inga sa suka ya la ususta malo ka po ele fanga lu inga ya kam fanga wa rungu Piko nga faso ba fkai le. Sungal ba fengai nga ya waita. Pasta waita fata. Ba fkai ya ngo fokalo. Kai lo ko poi mai. Ba fkai so kama pale nga nga lo pende mar falkang. Fatu fa tang. So ka se pele. E ba ka sai fen. Ya ba fkai ko fa ya. Ko vinga fa da kusi. Ya oke mako ka penganga le le ngi fa mo moy nga ba ka mo la bot versa ba fkai ko mga ku ka sala ka fa ka wa ya fa ko de ko sa bo kasi lo feo ngal kai fongo lo wa lo feo ngal panbia
Ia mo lo farkua. Maka ko ai nga ko. Inga wo vesi fanga. Fa bo bo fanga malo. Nga kasi ya mga ko ngi ku malo. Ele o ese mo paki. Ongolea. Kai ka inga la u feonga kai ka. Ka penga va finga ko anga la va fa mo moi. Pa malo va kai. Lo sunga la u den mare ko. Va kai lo fa kama. Va kai lo fa e fo ngi ku malo. Fifilia fo fa ka wa. Ya be miskar ka pinga. Ele ska mai fa e. Va kai lo ma ku mai. Ka lo le ko malo si mo poko mai. Ya. Ka wa venga pele. O finga pe ku mai la u fiong. Ya me se la ulang umbale ko vang. Ya ku ngombao ya malo la. Lo su fa malamba ma. Va ai mai so song mai. Ya wa si mang wiot pa ki be se Sāmoa wao. Lo fiong vo vekalai. Ya. Va kai so ko lua. Sweet Leilani. Lo ke lua. E ke lo mga awa ngi kofi. Va kai lo mga ku mai. So mga iyo so mga. Ara ke lua. E ke le mga awa kofi ngi. Ai, va kai. Kai lo lang kai lo fa ku. Ya wa mang wi e fa mo boy. Se fa ngau. Ka fa ya fe melang. Ya Timoteo pamina ipo. Ya le ya mbia. Ya so fa right ya Timofimba. Talani, Melanie. Ya malole ka po. Va kai ko va no kinga, kai ko ngosai. Ele fa ngofia bon ngar wen ke lo kembe lo sai mrai. Ya va kai ko lo ko kalo mo ko lo fa. Ya fa de ka ko bisingis. Nganga ko makamai. Ai. Pamulia ya so kai so kinga. Tau le so no marifa. Mai mau e. Bangai ngofo mai ke mo mau. Ai u ye le. Ya. Wa onga mo kimbainga. Ye wa mangu ye fai ba. Kai bo le fengal pa mbia ko fia u. U bisa kuris. Bo umba lo so kinga ko inga lo bisa kuris. Mkanga rwenga. Ye le fanga lo inga fo ya. Ngai uso. Ye ku va finge. Be voi uso ma. Ko ange so ko lua. Ye ro ai ka malele mai fa fo ma. Ka ko pai mai. Va kai ko lofa. La le ka ko ngora ngai kele uso ngor ko inga. Ngai u ka ya o. Ka u ba ko. Pa wa le. Ya, va kai. Kai ko mga ko mai kai mo se lenge la fo mai. So soangi fa mo boy lo fe ngor fo vekalai. Ya. Va kai mo le ngor ngai ku malo. Ya mang wir fo uso le ku se fo. Ua whamalo whaftai sau noa lau whionga minsta. Ia e mātau watu fōi le fōua e pa ia o le tū malo. Ia whamalo whaftai, whamalo tā pena tu solitari mālamalama mai. Ia e tu sai fōi o ni vaenga nā ngā ia i whina ngalo le mota. Whamanuia le tua le tō whinga ua tu nātu lau whionga. Ia e mai tau watu le no fōa o lo fa peona fa solo mai le lai tu o le mauta ia le tali le malo ia fionga i minsta ia o la tu atu le vano le fionga le minsta o mtanga luenga wa onga manga no ia tu lai mai la fionga tali foi tau nisi vaenga na la nga e fina ngalo le mauta tu saltana fa tau o le tupi sau no ia wa vano le mauta Fa talo fa atu la fionga le fonga fetalai. Fa ftai mo le vanoa. Tulau lau fionga le li palmia le la auli le mali toa. E tal tono le fata si mai lunga o tupenga te whailangi. E tapu tapu a ia. Tau mawhainga sui palmia.
Kapeneta ma le palemene o Samoa. Te talo pea I lau taliu mai whanua ma le manuia I le nā masina. A fia lau fionga le sui palemia, Minista o le Kapeneta, Minista Langolango, tai o le tua ngai, le sao whaapito whaapea sui ma malu umo le nei paia inga lona sfulvalu o palemene o Samoa. Tulo ia le fio le ao le malo le tuia ana. Tui ma le lifano, va le toa, so lau vi le lua ma le masiofo. Tulo le afio, o sui al fono sui tofia, ma o tō masiofo. Tulo le fio o le whaamsino sili, whaapea li I matamaitai o le whaamsinonga. A fio fo'i lau fionga al prestene, a fio li'i matamaitai o le whaamsinonga o whanua masuafa. A fio whaululunga mtanga alwenga, a whaapeta tai o whaalaputonga tuma oti o le malo. Malo ngā lue, malo le tautua. I le tau whamanatu atu, o tau e wha tau nuina ma tau aveina, fōwhanga le malo. Sa tātou no nofo mai le nātalanga mo le lima le male awha tausanga, I tau mai ia uni o le tausanga nei. O leo wa te ilangi tātou whetu tai matangi, wa mai a foi anu moli la palapa o malo, e pe ona tai mua iai lau a fionga le whonga whetalai. I ala il tātou whaaporo ma le whaasani I le nei tai ao. Ia o le vi inga I le tua I le whaititia. O wā ua lima taita ina mai le soi fua lau li leia soi umo le palemene o Samoa. I pue o manu ai le o pue o mala I le nei tai ao fou. E mua na o whaatulo watu le pa ia ma le maurunga o le nei maota I ona tūlanga whaalupe. O te whaatulo watu fo'i I lau whaafonga tapua I mai Samoa, I so se tafa le lololangi. O le pa ia lava le ia tua mua mapule. Tama a inga matama I usonga tua mua mapule. I tu au mala tawa a inga le tai ma le wa au fono ti. Ai a le whaafonga tapua I mai o tātou uswa tua oi a tutuile ma manua. Na pa ia lava lea au wale whaleanga fulu. Sua ma le vai whanua fo mai tūlangi I tu au mala tawa sa ole ma sele au mua. Whaapele lau niu na sai lua. Whaatuia le motu to le whale ula ma tama le manua tele. Ia le whangaluina fo I le tapua inga whata whaitaulanga I fia. O tau whaiva whaatala le lei, whaanono manu, ma whaautu tangi I le langi, ia manuia whaiva le palemene. Hopa ia ma malu Samoa, I le toi o iai se leo a wa toa sao tupu, Yo maota tapua I mau lawa whetalai. Ta alolo ia. O na o mai leo is whamatalanga I lau tumalo pele, ia ana lofino me la lua, fasto uta. A wā o pito nuu, ia mata ili, sali oa a vano ma sātui. Le awhawhio le ainga sātuala le ainga whaalangilangi. Sūle tau whio sa ai o no, le to'o le aava. A whio le ainga sa le au pepe, le to'o le manino. Susu lau susunga sua, le maopua na whanua. A whio le tapa au whaasasina ia to le forma le ta uso. A la le tai le wha le fitu ma le tuua. Ma le whetalainga le ngō matua ia tau a vea. Ma upu ia te oe whasto. E moli atu le whawhitai le mamalu o lo I tumalo pele, tupu mai tina ma te maitai, sa au ma tausi, I le malosi le nuu le au manga, ma le tupulanga te la vau. Whawhitai le whaaiaea, whawhitai le lofa, whawhitai mo le whaatutuanga.
Whātautuanga lea ua mawai e le nei whātau waa le awa noa au auna ma tautua tuai le tū mālo. O le tautua fo i lea atunuu e ala atu i le tuwhinga mai le tua mo le wha le leia o au onga o alo ma whanau al tatou atunuu. O le no fua o le tū mālo o ma whai ai o na wha awau lau tautua i le tū mālo ma le atunuu mai tausanga i tele. E whaaftai atu fo i lau komiti ngā lue, o lau au whai ngā luenga, o wōma e masani, o a inga i whasto uta, whaapea Sāmoa, mātunu i whafo. Whaaftai le ngā lue, whaaftai le lofa, whaaftai le talo. Ma le lango sua mai, o tau lau lo tātou wha moe moe. Vi ia le tua. Ia tapua i maia, ina ia sao mauli, le launga wha tau pōpo, le wha manaia, la o tau sui whai pule. O launga fo ile nei wha minisita, e tali atuai i whesili o tu mai e sui mamalo le parlemene. Lau fionga le whonga whitalai. A batu le wha malo le wha fohino le tatou fono. I le whaingo whio tiute a meise o le wha tonu whalawina o tau lumanga o le tatou fontanga. Malo le on sai, malo le wha toa. Au o tō manatu i lau tu whinga wha minstau a onga manga nuu. Na o manatu ai leo tau sanga manau nau ta inga a mātua ia manuia tau mawhai ngā whanau. O lo o ao hina i Sāmoa nei, mātunu i whafo. O le tatalo a mātua ia manuia tau mawhai ngā whanau. I latoa a onga au wale tapua inga a inga, ma le tapua inga la tunu. O le wha moe moe, ia tūla i maini tae au se tele. Ia wha pēnā o na mawai se ai, o le atunu mo a tae au ma le lumanai. Wa o onga, ma le tatou anga nuu lau fionga le whonga whitalai. O se awara lau papa le so so ai le taimi ua tuanai, le taimi le nei, a tatou mo onga, mo le lumanai manuia. O se vainga tau lai, a le tatou matanga luenga o a onga, e fōlinga wha tau waa, ai a noa manea nea, nā nea. O se a onga e tū mati e ma ato o toa e mawhai ai e so se tama whanau a Sāmoa, o na wha ilo ma ta pue o na ngā waa, ma tā leni wha le nganga, wha le anga nuu, wha le mawhau, ma le wha le tino, ina ia wha tonu whalawai ana wha i unga mo seo langa manuia. E wha pe whea na au siele nei wa ainga tau lai. E au sia pe a tātou wha amalo siele whai tau tusi, a mata mai tu tonu o a inga, wa senga a mata ma le tūlanga loa. Wha le leia o ino whanau, e whai a o ngai tino u, a tāle nia i o lātou tu whinga. Ia lava le wha tupeina o onga wha awau o whai a onga. Wha amauti noa le whai ngō fia na mauawa noa tu tusa, e wha onga ai so se tamai titi, e au noa ma se wha ai tu au i lona nuu, o le tamao a inga o lona a inga. Equity of access to education. Whaola ola tātou ngana Sāmoa malanga nui tu tonu a o onga. Wa mauna ia to mai manga waa whaatena kolosi. Ma whai ai o na ngalu lua i whale whai ngā wenga ma se lalo langi e wha moe moe i awala tau atina e wha anei ona pō. Lau fionga le whong whetalai. O nisi nei o vaenga o le awe iai lau wha mua mua. Wha whaingo fie ma launga te sia. Wha lau tele ina awa noa, mo a o onga a mata mo whana witi, ma wha le lea o maa onga inu i tua ina ia aua na i ngalo se tamai titi. Tu mati e ma tala whea ngai, ia solo le leisi la pasi o a onga, ma mana onga tau wati ae o la tunuu.
E au fiaia o onga wha matata ese, wha pisinisi, wha pea wha sainisi ma le tuni kolosi. Lango mo whaia onga. Si itia le tūlanga whaia onga e ala ia o onga wha wau, ma wha le leia me whai ngā luenga, ma tutongi o whaia onga. Whainga wha paanga, wha amaro sia le ngā lue whelango mai o mātua, e ka le sia le au whai pisinisi, wha laputu putonga mai atunu utua oi, ma malo lo fisosoani mai la tina aina o Samoa. Tūlanga lavatia, whausia whalea onga ma poloka lame, whalea o onga, ma whai ona lavatia ai, ni wha lave whale nā tura, wha ma ioti po nisi tūlanga onga, e ona tūla ai whafo se imai e a whiai le lalangi. Lau whionga le whonga whitalai, o la li liu, se tala i le talo tupe. O le se lengi o tu mai le mtanga alwenga o a onga manga nuu mo le nei tau sanga whale tupe. E mātou te talia ma le whawhitai. Ona o lea e mātou te iloa le ngā luenga whita ma le mai a ea na tau mawha iai la whionga le minsta o tupe ma lana matanga luenga e lufi wha le lei le tamao a inga o lo tātou atunuu. E tele ni mata upu mani talu sanga na la ngā mai e sui mamalu le maota. O lea la o la tō lau watu le lisi, o wha mawina mani wha matalanga. Internet in schools, o le wha Samoa, mo mōli atu le lalulangi I whale a onga. Au whionga le whonga whitalai, se tasa nea mata upu na la ngā e sui mamalu. Mo le sila fia, sa pasia e le palemene le balu se lau balsu wafe tā la, le talo tupe, luas fulu lusu wha, luas fulu lima. Wei nei la tapenanga o maea. Wa uma na tu whatasia fōwhanga mo le tauwhonga, gender, au fia le terms of reference ma technical specifications, mo a onga e balu se fulu, mo le nei tausanga wha le tupe. O whaatino fōwhanga puipuinga mo le whaonga ino interneti tono a onga. O la whaatino a onga mo whaia onga, mo le wawa ai le leo le neiplo kalame, first level of support and maintenance. O la tā pena foi se paketi mo le isi tausanga whale tupe, mo le whawa wino le neiplo keti, mo le isi vau se fulu a onga. O la whaale ia masi itia le ngā lue whapaanga ma isi mtanga alwenga al malo. Ina I whaatu mawina le waaia le lei o whisota inga ma onga. E au na whailo le mamalo le palemene, I lava no whanga, o lo iai tātou wa onga I le whaasopoli ai, I au au nana whaatene kolosi, o no vaengo le atunu o lo maunga, ma mamao mai no whanga o lo iai le infrastructure le interneti. Le lava whaia onga, lau whionga le whonga whitalai, o le isi neim tā upuna la ngai nisi sui. O le lava whaia onga ngā lue ia onga. E leo se lui tau fau. Te le tau sanga o la ngā le neim tā upuna nei. Whaamanato tu fōi, te le atu nutua o ye New Zealand, e le lava fōi la tu whaia onga. O mafu anga o whaamawai ai, pe o le 5% e whaia onga I tausanga uma. Ona o ia, wau sange a inga, whaamanu e ina I le quota, ma ngā luenga whaawaitaini. O isi o whaamanu e ina I kolisi whaawhaife au. Wale tō tele, wā ngā I atu e ati ae, atu whatu a inga tausi. Mo tausanga e tolu o le lua afe, lua sfulua I le lusfu wha. E lua se lau ma le wha nau na wha au ma te ke rifa ia onga mai Universitea o Samoa. 51% o I lato na maua lato te ke ri o le Bachelor Education Primary. Ai o lo tam whai pēr e sa ili ni au wala I si ti ai le whai no mela lea.
o whaia o ngā whao mai universite. O le iele fōwhanga le mālo e si i tia le tausanga li tae o le i le ono sfulima. Ina ia mawhai ana whao wau pēr le tau tua le tō tele o whaia o ngā e fia ngā lulu e pēr. O le hafoi o le atalusanga le mālo Amerika e si i lunga le whainu mela o whaia o ngā pisikoa e fsoswani mai la tena a ina o Sāmoa. Talusanga mō whalea o ngā fōu. Lau fionga le whangawhitalai. Iei talusanga mō whalea o ngā fōu. Ia ua māio yo le lei mata whai o le mtanga alwenga wha pēr komiti o aonga. Ngā lue wha atasi le pule aonga le komiti o aonga me mtanga alwenga pēna o iai pēgi ona iai tono school agreements. E sa ili ni atunu e avi iai talusanga mo le wha tupeina. O le mata whai o i foia le komiti o le sa ili ma wha mautu se whanua e whausi ai le whalea o ngā fōu. Ma wha mautu uma tāpenanga mo mia. O le isi tu tāua lau fionga o komiti o aonga e tāpenina tusi tālosanga e awe i tātou donors. Sa ili fso swani mosa se leni a wale whaktu peina o nenga luenga. Pei ona iai le malo saina, Amerika, Japani, le tele ina whaktu peina tātou ati nae tāua ia. O le whataita inga le leila o fionga, e tolu whale au ngā fōu o whaktu pel malo saina, e au whiaia pia primary, le pea primary, wa St. Teresa Primary School. O mai a whai ona sai nia le whainganga ma le malo Amerika mo le whaktu peina o le whale au ngā fōu, mo le awhio anga o saina ma tua mua. O mai a whai ona sai nia le whainganga ma le malo Amerika, mo le whatu peina o whale le tāua se i tulo, mo le a onga tūlanga lua mangiangi. O le nei ngā luenga wa matalia mai fōfua mai ai le masina fōu. Mo le tātou kolisi mo ala taua i se sifo. O le taimi nei o lo tālia le sai nia o le whaingainga ma le malo, o le whatu peina mai Amerika o le nei kolisi fōu mo sa vai. O le nei fōi fsoswani, o le anga wa i aile whausi e ina o le whale a onga mo St. Paul si tāwha ingata. Tāwhasanga mo le whaale leia o whale a onga. Lau a fionga le whonga whitalai, e le nā tia nisi o whina ngalo o sui mamalu, a wāla tō whale a onga i whia whaale leia. Ai au whoi o na whailo atu, lo i aile pasene o le whatapu lao o lo i lalo o le vaenga le tupele e abatu, one government grant, o ngā luenga whaale leia laiti, minor maintenance, pe a mo o mia, mo le whaale leia o whale a onga. Mo a onga taitasi, e 5% le maintenance mo a onga. Se whata i ta inga, a whai e lua se lau tolsu wafe le se leni le e batu ia onga le tausanga mai le malo. E whaatanga na wha o ngā le lua su tolu wafe, mo le wha le lei o whale a onga. O leo te fuafua te tau na mawhai na tuu i lunga le pasene lea pe a talo sanga mai pule a onga ma komiti o a onga. Appraisals ma increments. Sa ta ua fo inisio fina ngalo le nei mata upu. Ai o lo wha wawai ngā luenga la tātou pisa si ma le mata ngā luenga. Na ia whata otu le lei mai, ma io ala fua mo taui ma wha manuyanga mo sosi tangata. Whai ngā luenga i le mai ai o iloilonga o la tau ngā luenga wha tino tau sangata i tasi. Po performance appraisals. Kon karate a pule a onga, tau fionga al whonga whitalai, o wha mawina whina ngalo sui mamalu, e ala le nei mata upu. O le a whai, i ai se sa li linga, masu isu enga mta ngā luenga, ngā lue whaatase malpisa si, ina ia sila sila toa le nei mata upu. Ia whaata auto lei, ma wha mayu yo ala fua e ma whai, na fitu nai tau sanga wha kon karate, o whai a onga se tu langa tala whengai. Security in schools. Lau fionga al whonga whitalai, o le tasi ne mata upu, al komitio a onga, a Parents Teachers Association, PTA,
E wha mauti noa e iai ni leo whanua i le pāo ma le pō. E mauti noa ai le saonga le mū ma le malu pui puia o a seta a onga taitasi. O le whātaita inga o le polisi a le fifi ma Sāmoa College. Whapela onga tūlanga lua a pia primary. Mai si lava onga tūtaulanga. O lo iai la tū security sport leo pō. Ma o se whātaita inga le lei e ao o na whaatino e isi a onga umo le atunu. Pe amana o mia. E ma whai fōi na sosoani iai whono whauwhau tua a onga, a le soi fua maloloina, ma e wha malu fo iai whono a lii ma whai pule o i tū malo taitasi. Tutongi e whai a onga o a onga a mata. Manatu an mata opu muli le neila o fionga sala nga i nisi sui. Lo iai wha. Mo le whasao ina le taimi o lau fionga le minsta, o lo iai whau la vea mai a sa whatalua tu mai lau o fionga le. Sui sa whatalua. Sao no? Ua malia le whaalongo i le lau saa le fionga le minsta whaafutai. O na leo a whea le mea ni tāsangaina. Na o se whaupopo na i titi lava iai. O te manantu tele i saonga le mua tamaitia onga i taimi o a onga. Ina imwhaina iaini security tono lo toa onga. Ona wa iei whaalave tupu mai talua ia. Me ne whala au whasaina. Pau lea lau fiong. An whaapopo atu. E wale ngata na o ni leo pō. Ai tonu. O lo toa wa onga i taimi o a onga. Ia ni leo po security. A wala wale saonga le mua tatu whanaku. Ia ole tau whaiatu le lau whionga mista. Aftai. Malo sao no sui malu. Ia o... Ia, mo le whasao ina lau le taimi lau whionga le mista. O lo tūlai mai le whau la vea mai a whale atatasi. Tūlai mai a sao no. Te le fia whala lave le sa matango fia le whionga i le mista wa o ngai whawhitai lau whionga le whawhitalai mo le avanoa langa le sa ta uai lau la unga i le nganga whawhitai whale a onga i lua le pea primary school. Mana whale a onga le a St. Teresa. E lau soswani atu fwoi lele ono o mānei ai o whale a onga. Ai wā piapi e le eini malai ta aro. A pe eo whaatasi le whaatau ai no whale a onga. Ma le ei o se ono malai ta aro. A le sa tau whaafso ta i atu lau tarusanga e le tasi te si ma le varu miliona le poloketi. A whai o le vaenga le o poloketi o le tutoe mai le sino fo eima. Ai ma whai o na whaase e mai e fsoswani whale a onga. I malai ta aro. A wai le se whaafita au li mea tau whanua. Peon sila fia le sa il whanua le ngā tai vaitoloa. Sa whao ngā fo il mālo fo le la fo ia il lapis. Pei tai ane na mai alo na wasui no whanga ia ngā i ave il lapis. Ia e le se ngā rue ngā mālo no toi whai e wha le ia ili ano wha. Ai manatua le a whai e tu sai ma le whina ngalo ai wha ato o toa le matango fio i ngā rue. Ma whai o nao wha atu le nā whanua e. Te loa e lava e tastesi ma le valu miliona na a wha pefo i ele o whina ngalo na mālo. Ia lewa matua tu tawhitafu alo o whionga minsta. O le fisoso adi atu. Wa ei whaafi tau ni tau whanua. Ai mōre nei a inga malinu. O te loa la e il whanua. Ina ia wha ato toa ele matango whio whale au. O lau tula e tule mar whaloa. Ia ngale. Au whionga le whongwhitalai. Ia se tu atu. Whasau inga le taimi o le whionga le minsta. Ia on sai me lava se tu atu la lava noa ia whale atalua le tula imai. So so whale atatas. Whawhitai tele tu lava i le whionga le minsta. E se ma le mātango fie ma le mānei o le forsanga. Ia ai se sila fwoi lau whionga. Peo no tarusanga inga. Ngā le tolua o ngā tūranga lua i tono whale atalua. Wha se lau le au wha inga o tamaiti a onga i le a onga tūranga lua e tasi. E ono awhi tamaiti te tau o nā o onga o lo i te tono o le mātou i tū mālo. Tu mailo i whanua. O mtoa le ea masa whanua. O leo tanua tu whare onga wa yusu lau whionga. Ona, o le atoe whaafo i sia le whanua o tāpau sā. O lo whai e lea onga tūnanga luan mālo. O le eise whanua i wa yusu. Ona, o tua atu o wa yusu. O lo i e malai ta alo le mālo. O
o luma mai ia nai te silafia leo lo iai le o ngā sami leo lo iai te min nei o le anganga le sa abatu e ise fisosoani e le malo i se whanua i tua atu o le mea o lo whai i a onga ia se isi itia iai ia le whale a onga leo vai usu ina ia te le se a whanua e mawhai o na whai le a onga lea o te teune sao o ngā luenga i ar komiti o a onga ma komiti anu ai ale ai la se whanua e le iloa la komiti po fia o le anga ia nga i pau le fisosoani na fisosoani le malo e whai o na au mai e peo le anganga lea lau fionga ai mo le atu le whaftai tele ia mo le whaamanga fwoi o mata upu ia ma le anganga whaaloa lo whaftai ia se tulai mai lau fionga le sui palmia o lo tulai mai al taile ya minsta ya me se foi fionga sui mamalu le tulanga iai o le sirfiel nei mautole tulanga iai tato wa onga tulanga iai fale onga ma le telo isi vaenga lo to atu ile ya i komiti onga finga fa vaena le sa wai le sa to ai lo fa sutasi lo fa sulua ama tailona va tu le OGG le government grant fatino ai a onga petai o tupu tele ai fa fitauli a sila fo i o lai fale onga ya mo le te nga fatia i se community ia po se komiti a onga ona to fa se fale onga o le a o fa o malo mai so son lo knowing ala le o sa no le fionga minsta la to i lo fe fa vai o le tele a onga na tai tolu se fulu te lima se fulu tapun te la onga te lima se fulu lai ti fona le ma le lua se la ile a to fa ya onga no lo fu fa ya onga ile lua se fulu lima fa ya onga ia tamati il fa ya onga tas to ala ya ma to ia i tolu a onga na te tolu fa ya onga ona ile a to se valu se fulu tamati fing fa vai na sa wai to sanga tel le la o to titulu ia i to fituna ina ia mfa to tu fa tasi fa ina isi a onga ia la titifo ale lua se laupe siliatu ia pe tulanga le na o le ina i tau fofo ina i fa fitau e ala fo ina i se leni mal fa soa ia e tau fo ona te titilo ona o le fa mo moenga le o le lumana o to walo mata to fanau ia pe tulanga le na ia le ai anga me ma lo fenga fa vai lo to to au nau sui mo le manuia tali fina ngalo ia il mota mana ngang fa lot ma lo whaftai lo fionga ni sta e ono le o tatu o mai il taimi malolonga masani il taiao o te vai dupe nari saunuanga lo fionga ni sta wa onga manga no la mwhai on wha wau lau saunuanga pe atali umari tatu malolonga o te whasisilatu whatatia SNA tau unumanga funa o whai tula fono o lana malolonga masani il taiao Salofuna pe te tali tonu pe ata sola imaunga Moso sili le manongi ta utino mailo ta ofi mausalilo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu ye o vai no tama tofa
sili sili le sasala I tu e fa o Samoana e fa ato sina yo anganga ya te o e sumalete ine tau sala la ula fala wa avea talua yo e sungale mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe sia mea e tafea la upua tau no folene I tau ai so se e sili le la lele ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la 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 ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua lo uatunu Samoa wa elane la lele oe inu ole vasa o te mita mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunauia e mauale poto sili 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 awane ia oa ona ono ulu aia sili sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai inane I sili au tupeloti ute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia faile a mao sei tau fi mau laua nganu ia faile a mao la ei o e tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunauia e mauale poto sili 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 awane ia oa ona ono ulu aia sili sili no loto lo uatunu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga I le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai I le lalo langi o pua puanga
Samoa, o e tupuna mai o te ole. Ina nei e fia faa Europa. E nau nau ia e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu. A ia sili sili no no to. Lo uatunu Samoa wa elalele. Lalele oe inu ole vasa. O te mita mita inu e se poso se mea. Ona ono ingoa ole Samoa. Ua avea ta ua e ona le whanua. Po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia. Oi tupuna mai o te ole. Ina nei e fia faa Europa. E nau nau ia e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu. A ia sili sili no no to. Tupulanga o Samoa o te ole. Ole ai ina nei sili au tupelo tiute. Pe e te alu inu umama o poso o se mea. Mana tua e taua o tamatua. O laua mi o lelei, ia whailea ma o sei. Tau fi maula wanganu, ia whailea ma o la ei. O e tupula ngai o te ole. Ina nei e fia faa Europa. E nau nau ia e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu. A ia sili sili no no to. No uatunu Samoa ia tau tuana. Le tau o lau tapua inga i le ainga. O Yesu o le ala upumo ni maleola. E
sili sili no no to. Lo uatunu Sāmoa wa elalele lalele oi inu ole vasa o te mita mita inu e se poso se mea ona Ingoa ole Sāmoa Ua avea ua e ona le whanua Po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia Oi tupulangai o te ole Sili, awane ia oa ona ono unu, aia sili sili no no to. Tupulanga o Sāmoa, o te ole, ole ai, ina nei sili au tupelo tiute. Te alu inu umama o poso o se mea Mana tua e taua o tamatua O laua mi o lelei Ia whaile a mao sei Tau fi mauna wanganu Ia whaile a maula ei O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu Aia sili sili no no to No uatunu Sāmoa ia tau tuana Le tau o lau tapua inga I le ainga O Yesu o le ala upumo ni maleona E te maluai I le lalolangi o pua puanga Whaamua mua le atua I o wala mamea uma Awa o le whaawai leo si o tamalo o Sāmoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu Aia sili sili no no to Lo uatunu Sāmoa wa elalele Lalele oi inu ole vasa
sili sili no loto Tupulanga o Samoa o te ole Ole ai ina nei sili au tupelo tiute Pe ete alu inu mama o poso o se mea Mana tua eta ua o tamatua O laua mi o lelei Ia whailea ma o sei Tau fi mauna wanganu Ia whailea ma o la ei O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 Awane ia oa ona ono unu Aia sili sili no loto No uatunu Samoa Ia tau tuana Le tau o lau tapua inga i le ainga O Yesu o le ala upumo ni maleola E te maluai i le lalolangi o puapuanga Whaamua le atua I o wala mamea uma Awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 Awane ia oa ona ono unu A ia sili sili no loto Lo uatunu Samoa e wa e la lelei o e inu o le masa O te mita mita inu e se poso se mea Ona o lo ingoa o le Samoa Ua avea ta ua e ona le whanua Po o tau sitia le ngota ua po o tau sono ia O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa E nau nau ia e maua le poto sili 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 Awane ia oa ona ono unu A ia sili sili no loto Tupulanga o Samoa o te ole Ole ai ina nei sili au tupelo tiute Pe ete alu inu mama o poso o se mea
lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mao la ei o e tupu langai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu aia sili sili no no to no uatu nu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalo langi o pua puanga Whaamua mua le atua I o wala ma mea uma Awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa O e tupu langai o te ole Ina nei e fia wha Europa e nau nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu a ia sili sili no no to Lo uatu nu Samoa e wa e la lelei o e inu o le vasa o te mita mita inu e se poso se mea ona ingoa o le Samoa ua avea ta ua e ona le whanua po o tau sitia le ingoa ta ua po o tau sonoia o e tupu langai o te ole Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga O ai e le poe wana upu e se ina dia o e Mana o iai le loto ai vai vai lo utino e Mana o iai le loto ai vai vai lo utino e Uma mai o aso ai le umalo uma salo salo Olo alo alo e te le tau tala i le sao Olo alo alo e te le tau tala i le sao Se a e le pona wala i ona liua le alofa
Fai mai wai musia ita o le fui fui vine e ona. Fai mai wai musia ita o le fui fui vine e ona. Sa wia tao, ta eva ne yo. Beta te no fo. Ile malie o si o loto awane I eto e ma salo funa pete tali tonu pe ata so sola I maunga o ai ele tama wana upu esela utau sala Vai vai le tino mama lingi ayo uloi mata. Vai vai le tino mama lingi ayo uloi mata. Aoi ole langi wa fega solo ai matangi. Wale ai o se ua eto ulu ile nu una mati. Wale ai o se ua eto ulu ile nu una mati. Sa wia tao, ta eva ne yo. Beta te no fo. Ile malie o si o loto awane I eto e ma salo funa pete tali tonu pe ata so sola I mauma sa wia tao ta eva ne yo te no fo ile malie o si o loto awane I eto e ma salo funa pete tali tonu pe ata so sola I maunga Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga O ai ele poe wana upu e se ina dia oe Mana o iai le loto ai vai lo utino e Mana o iai le loto ai vai lo utino e Uma mai o aso ai le umalo uma salo Olo alo e te le tala I le sao Olo alo e te le tala I le sao Se a ele pona wala iona liua le alofa Fai mai wai musia ita o le fui vine e ona Fai mai wai musia ita o le fui vine e ona Sa wia tao Ta eva ne yo Beta te no fo Ile malie o si o loto Awane I eto e ma salo funa
te tali tonu pe ata sosola I maunga. O ai ele tama wana upu e se la utau sala. Wabai vai le tino mamalingi ai o uloi mata. Wabai vai le tino mamalingi ai o uloi mata. Aoe o le langi wa whenga solo ai I matangi. Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati. Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati. Sausawi tao, tae vai vane yo. Peta te nonofo, I le malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Pete tali tonu pe ata sosola I maunga. Sausawi tao, tae vai vane yo. Peta te nonofo, I le malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Pete tali tonu pe ata sosola I maunga. Fauli mai o maunga pe a whaafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga. O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga. O ai e le poe wana upu e se ina dia oe. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Uma mai o aso ai le umalo uma salo. Olo alo e te le tala I le sao. Olo alo e te le tala I le sao. Se a e le pona wala I ona liua le alofa. Mai wai musia ita o le fui dine e ona. O te whasisi latu ato e amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. O te tāpala o whionga sui pāle mia mo le lafu. Aftai, lau whionga le whonga whitalai. O le atu le ngā whaftai lau whionga. Whai lau tusima le pai o lau fisa. Mo ngā senga foi. O le nei tai au, o le ua mai am pale ua olta li ngā sua, pa i o le pāle mene ma le tātou mauta, e o nei ai, e fuil manatua, mo le whasili ngā malos, wha ua wai, tātou ngā ruenga, malo whaftai, i e le atua i ana me alofa, ma le soifua tau tua. O whion whamtalai e le tui tau whailo, wha ngā salonga, tātou ngā luenga, ma le whaamoe le soe e te tau ai, o na pasiel tala le tupe, i aso le neiva yaso. Lala lea o lo utulai, ma le whaalo alo e whaatua i le lafo e whapea. I e whaatatia ese,
tula fono tu mau tolu tasi pui tolu lua pui tasi mo le suia o tatou i tula fono mo le fono le nei e whapea le a whau pea tatou tau almanga se ia ulia le tula e tasi i lea o uli ono whatatia ese lea o le mo se malo longa tatou toi tau au fiai i le tula e lua i lea o uli wha wawai se ia ulia le tula e iwa i lea fiafia na nei o tatou tolu po ai le la folea lau whionga le whangfutalai Whalua le whionga le Mr. Mtanga luenga o tā longa ma alanga oar fia whapea foi le whionga le Mr. Whatoanga mwhainga whaiva Siri, pora wha maunia le lafo e whina ngarai sau no mali ioe au ese le le ai ua manu malo le ioe le a whanga solo tatonga luenga tusa le lafo wha maunia e whatatia ese tau unbanga mo le malolonga lo sau no le whionga le Mr. wa onga manga nuu ai o lo tula i mai wha ula vea le whionga le teitai o le tua ngai ma lia lava lau whionga le Mr. wa onga sa itu atu mua le avano le whionga le teitai o le tua ngai tula i mai lau whionga le teitai o le tua ngai e lo whionga le whangfutalai malo atu i le whionga le Minister e kusai o lan fōsanga e luana e mta upu fi tau tala i ai tau tele le tulanga le o le tau mwhai tu whatasia o ngā laiti ina ia lava i tamaiti i se a o ngā whalea o ngā ina ia moa po le lua se lau whaletau lea mo le whawhitauri whengai mta tau e le tūlanga o whaiaonga. O le whengwhawhaile o le tu whatasia. La mata mai ina ua uma i le ofa. La mata mai lele tamu whai tu whatasi i a aonga laiti ma le aonga mua na taponi le tūlanga le laititi. O le aonga sa whata. Taile ai ona ua oifo ia to tele yuta o tule mai ia le whionga fo ia pule la meko a pule la meko le fo isa fa i tonu le kapeteta ia mai o se swinga tau tele lea ona ua tele falea onga ua malepe taluai ofa la malepe fo i male falea onga le pa falea onga fanga le fatasi ai mavavau te mila lea na whau e lo fo i mawhala onga o lo tufanga na fatula i mai lole o le whainga whawai lea o le ala tau te arwai e le tulanga lea o le aitinoa i whaia onga mesili o le ala fo ina lea sa mato whautua inai a le fo apo mai e le saunaa ngā le whionga i le Minister to tilo il tulanga o le tua o tausanga litaya ma lima ma se tulanga le tele lea o le vanga na lua lo whionga i whangtalai o le tulanga lea ta ua el Minister e le tauwhonga mo la tauia e a fia e le tu foi leo of sota inga a te vavave mo aonga o le fautuanga i ia sisilo te toa i tau whonga nei mai le foi ona vave fai i tau whonga ai mai se la tu tonu lo iai le tomai ala ona ta ua le belea ona iai nisi na la tu whatinoina le vaenga lea ke lea whale kongu a kulai me iai. I nā fwoi tau whonga sa whai i no fo inga whatua au mātu nei. Ia nā se whautuanga mo whatinonga ngā luenga a whale tonu. E a whia umai aka ko kumalo. Lano winga lai le o se mea whai whapito le tūlanga o whautua tuai. Ai mōli le leo a o ngā tātu whanau. Ia, sei tūrawa lea wangoa lau whionga le sui pāre mia. Ia, e le ngangai e au na tutulai atu e.
e ma tu fose tu langa o to ai ia ona ele pe on sit fia ia tu me sa tu langa fai fa vai tu sa ta ti ai so vede sa no ai le tau fonga sa fa tino ai ia ele pa inga taluai lo fe on fon talai ua fa ma wina le tu langa o le pai ti tio fa ia onga me se fa la onga ma o le nganga le na tonu le fai fa vai to i loilo o le tasi le nei mata upu e o mai le temi le nei manuo o mai le fionga ile te le ai tu malo manu mafia ang o lo te talo e vai fai al fala onga ia le ia manuo manuo fa fonga mai e o fai fa vai fo le na tau fai tia nei e consolidate tatu wa onga io però non so non le fiong le tei le tuanga ia o futiana o alu fa fitau di fo nei ai pitai non o tengo il malo te pena ia fainga fa vai le lei mo nei le male lumanai sa no foi le fiong ai le tei il malo le tulanga o le tuanga tei le tuanga tulanga tau fonga ia il pale mai o le fainga malo fa tu le tu Sāmoa tas e fa fitau ai mai sia ele ia se internet ia onga le sa te fai se fo tal fengai si te mi va le la ma fuai ona fa te atu le val se la wa fa ti no le internet mai o lo ia isi awala e fai ona fa ngaina te mi tal fengai ia pe a mata ona fa le tonu isi awala mo si fia tolu awala fai ona fa ngai tulanga o tatu satellite tulanga o tatou cables ia mai se foi tulanga o tatou wifi e fai on fa ngaina ina ia o ia le connectivity i tatou onga ia male so sonetu le taden malo langa falor malo faftai lo fionga i le sui palmia ia o le ama watu na fo ia o popo wao fenga fa vai ia o le mai mata watu o le utula i mai le sui o Wai monga wha lau whionga. Wai sangano wha mon mori ia tulai mai. Tai tere lau whionga mo le awanoa. Le i fuisianga ngai ngai. Wai monga wha tulai mai. Tano wha alele lau whionga le minsta me se foi tali mai i ta upusala ngai suisfono. No le sa fea le nei tu malo le matou whala onga fau le ma lifa le pia primary fa tai tere lo sa no lau whionga o le ua a matawhanga solo ia so ta inga fa teknolosi ia le i talaina lo ia le masina fou e taluai lo fiona o leu sau no marino le fiona sui pale mia le toi le longo whainga wha vai ia manatu ao o le tele o aonga tulanga lua ma korisi ia sa wha vai tu malo i tua mo le anganga ina ia fifio matala au ia ia luma whanau i tu malo i tua e peita iane o mai tauina pel fa tu mulia ole ma to a onga le malifa la fiong se sisilane fenga fa vale o no le o le fala unha fou lo nei yo tapula aole o le tolsu lima na le tolsu valu ya tamitia onga potuaonga ina i mafainga fatia el faya onga ona o yo na oina ya lum fanau a faila o le a fatu mawina pel fatu mulia o le mato wa onga le mari fala o fiong ia tal tono foi o fenga ta foi le sunga i faya onga ona tau mafai e a tauina ya lum fanau ia le mafai an tu o le lofi mai o matua e fia o mai o la to walo i mari ia le ngangana na in fa vai ia isi tatu wa onga tulanga lua ia tuai tu malo mafia onga tua na yo anga i pe alum fanau le tu malo tatu onga yo mai on fa vai ai pe fafta yo le mbau le sau noanga o fionga sui pale mio le la to i lo fenga fa vai ia ai na to fa manato tu lo fionga ile i le fenga fa vai le mato la mo le mari fa fafta i mla no malo fafta i sui fafta i foro finanga ia o la ma wa tu no fo ia le to mati o fenga fa vai pe fon sau no le fionga sui pale mio ia fio anga e to la iti ya lo fa na ia ma se vai nga vo le lo tu iti ai ma la fa nga luenga ai a o mai fo tala fa ta ia pia ia o to tele alo ma fa na
ia wa vea foi malu tau na ngaluenga lea o le wi o lea ia o le ma wa to lo o ma wa mai la fionga le mista fa afitau ia la fa tu lo fionga le mista le fo ia fa afitau tu mai lo fionga le mista ia se on sai ma lo fionga le mista lo ia le fa ula vea mai ile sui lo fa ula vea fa mole fa sale le anga todo tu la mai sauna pa tai moro no fa sa ina le o le sauna nga matongo fia le fionga le mista e sa o ta uai i la ulaunga tulanga leo le school connectivity mana ia tire nae wa mai tau atu le la tu fa marsia pau tulanga le tauna tu atu te o tafo la fionga le mista onai tu tonu ai oi ia o tulanga lua ia e pena tasi tai lua te tol computer le lo iai pe vai la o fionga tulanga foi le fa statu fo fa vai wa mata tatu se mar paperwork mo ve yo api me fa pena e fa amaro sia tu na fo le ia ve statu fo fuanga ia e meio o iPad mo fa pena wa mai amaya o ngata mo te minei o malo si le teknologi ta ua tele tulanga le o le saulta mai titi o literate e tulanga fa nga computer mo tulanga pena lo fionga ina ia fa fa ngofie e foi sa ta ua sa no nga se taso sui malu e tulanga i pepa nei i le tele o lo iai o mo luma technology no inga le nga te tono le tatu smartphone ya le nga ia titua wa a fa pe mai a mai ia onga arfana o mai tulanga lua Saudi University e wa so ma sani fa nga o le modern technology lo le temi mo fa lo fionga le insta fa fa malo fa tai sa no le sui mamalu ia o le foi fa ma o sa no le sui winga i vai ngai mo school connectivity ia mesel tulanga fo le ia le internet e so ta ingai taimine ia o fainga fa vai lava ai la foto la fionga mi sta e fa o ma sa no la fionga fo fetalai ia o le ma watu le foi tu la mai le a sui o vai mau ngatoru ia se tu la mai sa no ia fa staila vai la fionga fo fetalai mo le avanoa fa talo fa tu la fionga mai se ia le sui mamalu mo le palmene nei tai au e le anganga le ma totele se ua ia le saunoanga matango fia le fionga le minsta ia langa o le fa fon tapua mai se mato tu malo vai nga tonu ia salanga se mato tautalanga o le i tuta wa o onga la o fionga le manino o saunoa manino fo le minsta o fainga fa vai le o ia mai se mo talo sanga o ni fale a onga po ani polo ke titele o le wa tu watu i tua pe o fa ma tu watu i tua e nafa ma komiti a onga ss po a onga te tasi ai o le fo o te tu la i mai le fionga sui pale mia ma sau no mai o vaenga ia le wala a nga ia tu ele malo e fe so soani ia onga e tau fite na ila sa ufa alongo ila nga fa alo ia vaenga ia po le mea o le tiutel malo le la nga ia tu ta pena talo sanga ia mo le fausia ina ni fale a onga po le mea le la tu pe komiti ia pe o le fisili le ma nga fa alo ia malo fafta ia sei tu atu pele a no ele fionga sui pale mia te mi sa no le fionga after le fionga fo te lai te mi sa no le fionga ele mi sta ia una ne a faita o se tu na mape tu sol tu langa iai o le melo to to ile te mi le nei o le mata fa yo il malo o le totongi fa ya o ma matu o chi pai fa vai na le vente o tu mai ai ai o te pena inga o le fala onga me fa pena malai me na le ala fiang ai ai tar sanga mai malo so soni el malo mai la tu na pa na su tu la fa pena o ina la ni na la tu ile so soni el malo mai le al mai lim tanga lu nga yo i pe fa pena pe ta e mai ta wina tu ti tu fu ya nu uma fala onga ia ele o foi population o isinu ia ele le tulanga te tau ona iai fala onga ia ila fa automati mo se fala onga me sai nu itua ia le foi sa no le tulanga fo le na wa iebo wa mai kwetanga ia wa mata ni fai titia ia la fa o fa tanga mata mai ti nu itu e pe o tulanga le na pe ven sa no ele so io vai mai maunga lo na fa
ia ele tūlanga whaatumulia o se rātou a onga. O le nganga tonu leo le tong whain malo le miliona. Decentralize tātou atunu. Ta pena mātina e tua. Maise, ia, e moni ngā luenga whaopopo. Maise foi la whanau a onga. So soani ai le tūlanga. Le ngate whaatumulia. Ia, o taulanga maise foi tātou awala, ma le paipa, ma le tūlanga whapena. So soani ai. Le foi usau noa le tūlanga o le tātou school connectivity. Ia, whapena la wala mea no ta inga. E ia onga e lua mana ia, e la onga tasi le nei o le tū malo. O Palauli, numele tolu. O numele tolu, Wailoa, Whaala, ma Waito Muli, tasi ala onga. E lua computer lab. E donate mai uma, tama whanau e whafo. E ta i lua ta i tolu vasenga, ile level e tasi. E nganga lea tau tu mwhai ai. Ia, in a decentralized, ia tātou ngā luenga whaatino le malo. Ai o pongi whaatasi i tū malo, ngā lue whaatasi. Ina ia manuia whanau. Sisila fo le competitive learning sa tātou iai. Ia wale ai, ia lewai tau, tasit whai a onga. Ia ai lua vasenga. Ia usi a onga, uona le tolu, ia whai a onga. Ia pole nganga lea te tau mwhai ai, te puti a tātou wao. Ia le si a mato a whionga i tua. Lo tu whaatasi malesi nu. Ia lua se lau fast food tamaiti, ia lei waru whai a onga, lei mea peitai. O lo vina, ia e whaise la tu wao. Ono ne ia meo palota. Ia meo palota. E lea e te talo tuai. Ia, o whainga whaavai, tā penanga le lei. Ia awali lumanai manuia. Tātou tangata, malangang whaaloalu. Malo sao no lau whionga i le sui palmia, ia manatu lea ua whionga vai ngā uo ia sao no. Whaaloalu, tau tala ma le avala o whionga ona i le imanino le. Ia le vaenga sa ofisiringia whaamolmole. O le tūlanga le whaamatu atu i le komiti la tau te tāpenaina talo sanga mo ni polo ke te tele, mo whale aonga. Po o lea fe soani le matanga luenga. I le whaatumuina o tarsanga ia, pe o le vaenga lea ona o lea na o sa valia la o tu malola o whionga le whongwhetalai. Mai o le whaailoa mai anisi o pule aonga. E le o iaise a ngā waa ia la tu e whaatumuina ai, ia pe patarsanga ona o le whatua mai atu na tāpunia tarsanga na awala atu le malo o whaatasi, i le vaiaso o tuana i lau whionga. E se furu fitu i tu lau o le pepa whaatumu. Mai whapena fo i le tali mai al tō tele o isi am pasara o whionga watu nuu ena tō lau mai. E whai asi na tele o le tāpenanga mo le tarsanga ina o ni whale aonga. Ia o le tarsanga na ia manino i lau whionga man whaaloa. Ia, se on sai me lava se e mo lau mo le whau i lavea. Ia, e te ui mua mai le no fōna talatu leo le avano, langa leo e sau no sao ai o le vaenga le na. A le vaenga le na e sau no i le la whaamanino atu le vaenga na le whionga le sui palemia. Mo le solonga leo o tau manga le tato whono ma le ngā whalo. Tu mai lau whionga le sui palemia. Aftai lau whionga le. Ia, le e se nau te inga e whtari. Ia o le nganga. E le en manino. Ia whamiri atu pēr leo atu se tati. Le nganga maulalo. O lo tala noi le Aotearoa. Le Aotearoa o te mili nei. Ia pia whapenal vai vaenga o lo iai ma tawhaioi. Malo. Ma komiti ia mafioanga. Pei tai ono titilo o tamu whai titilo sa Aotearoa. Ina ia ta Aotearoa tonu ututuila, whateita inga, malo na i tatu. O lo centralize la tu waonga. E tasi le primary school ia pe lua foi ale tu malo. Ai whai uma ele malo whale aonga, mea uma lon whatinonga. Ia whapena foi ia la tu korisi, tasi korisi ale tu malo. Va penale tulanga. Aja, a sila i se leni u faalu e las luas futo sang. Ya o. Ai o le maintenance mal tulanga le wae. Tonga. A to tu tilo na ile si luas futo sanga e fa wa wa fa vaile. Le mau tu pe tatu tangata. Tu fa popole avenga i lungo le. O lungo le. O le tulanga ia ile so i fanga i tua. Mai se le uti o fasoa le nei vai tau o le winga le o lunga fai vai pe o le alanga te tau te tilo malo
au mai grant me me au mai tako tona so ani e tatu wao ai organize le ma lol fo si no fala onga mal tulanga o le nganga pe ande te le sa no ngal mota tatu asset management tatu infrastructure le tatu famasinonga le fale lo yai tatu fal mai ia fale o malo e o ai tulanga uma e o ai te lo fale o lo fale ton lo winga le vai la tele da on titilo le mele wa fa solo nungal tau ta ia fa si ai fa ia tau foi mana ia tatu nu ma fianga le te talo atu le ia e manino lo tu sila ia me sele tau fa ia fianga mi sta ngang fa lon Whaftai sau noa lau whionga sui pānemia, ia e fisosani atu fo i sui mamalu le tātou maota e tu sa i fo i le vaenga tonu leo o ia le sau noa ngā le whionga minsta, ia le fo fisosani le whionga i sui pānemia. Salo fina ngalo umai e whaalia e afonge e tāngatasi umau le whainga o whainga whaavai. Ia a e whaafonga toa lau whionga sui mamalu sa e la ngā vaenga ia o le wala ngā e lisi o sui a whaipule. Ia o le tali umana mo o rua po o tō umaa, ai mo fa sa ina o le taimi le tūlanga na ia le o fola manino mai le fionga minsta o le ola to ia te te unga pe no to fa fonga for Italia le minsta ia le vaenga le o le one government grants le sa ia lan sa no nga fa pe lu se lautos furuaf fa ina fa nga se vaenga pe lu furto lu af so so ania mo fa le a onga ia ele se fa le a onga la se lu furto lu af o le apa tu le o le malo tūlanga le so so ania le malo e su e ni atato pa anga tonus fa tino ina talo sanga a fioanga a ia mautu fanua ma vaenga o mafapena pe o le nganga le malo ta pena lo tu vai ta pena le tu vai malo sai tu mai lo fionga le sui parmia salo si me titi le sa le application a pe o mele le a va pelo langa lu malo fatino tu langa le no nga lu nga tato ma lo fiso nga o a onga e tai o lo sa o tato e o i tonus o no le mata fa yo o lo i tato nu ma fia ai va pelo tulanga la ai len malo a seta umane no vengo tarsang e ui me lo fiso on tato wanga fa tasi le pelo lo telenga na le sa tam feto ia pelo nganga la ale sa tali na la tele ia fa tino nga luenga yo fa pena mlangang fa lol Whaftai to e whamanino mai lo whionga sui palemia la tua tula mano lo whionga ni minsta fa wa lo saunang Whawhitalai, mo le whawhitai le whionga sui palemia, mo le fisosani fo i whaamalama nisi o whaavai o fo nei o le whainga o application nei mo aonga fo. Ai a whapea lava mo kua le mawhai lava e le komitio a onga whaatumu le form lea. Io lai whaanongolongo mai le mtanga luenga, whaanganga e mtanga luenga i tala no iai fo fisosani fo le whaatumu ingo le form. Al mea la toia la lava ia i whaavai e māio i o le lei lava o le ngā luenga ngā komiti a onga e whai. Ia e la le si te lea whautuanga, ia leo whaamau uma lava mtanga luenga whautuanga ia. E la le si talosanga whauleu tu mai nei mai whale ata tasi. Mo se whanua e whai eile a onga, ia ai pese i la o komiti lava a onga e masani e whai atu langa le su o le whanua. Ia o lea e tau te ilo oma lava e sao e tauna i se si a onga i tonu nā i vaiusu. Ia ai se i tati e mai se i talo no iai. O whela e mo le whanua la lea e talo sanga mai ai i lau whionga, whalata lua. Whaftai. Ia, o le mta upu muli lau whionga whenga whetalai o tongi whai a onga a mata. O lo iel whioswani al marlo e tawala atu le one government grant. Mo tongi whai a onga ia, e ono supasene o le one government grant e tongi ai e whai a onga a mata. Au leo iel whanga al marlo e tongi whai a onga a mata. Ma o fofuanga tā ua ma le lei mo le lumanai. O lea la o le angalu i aile mtanga alwenga, a onga pisa si ma mtanga alwenga o tupe, mo le whaatala noa ina, ma le fuafua ina o le nei tau mawhainga, e me whai ai o ne tino mai tu tono le 5 tausanga. Lau whionga al whanga whetalai,
Le nā le tali o fasili na tu mai. Ma fautuanga fo i tu mai o fa mamau uma e le tanga luenga. Ai o te fia fa manatu atu. O ao o ngai leo se mtafa yoi na o le tanga luenga. Po le minsta. Ko se fai ngā mālo. Le ai am mtafa yoi a tātou uma. Te tau tino atu e iai lo nau ta inga e ngā lue fatasi ma sui fai pule na ia mauti noa walava tā pena. Ma o au ina lei alo o whanau a Sāmoa o a tai au. A pangalea e le mawhai o na whaamilia ina uma mana onga. O wai te tau o na lufi le le te mao a inga o le atunu. E le ngata o le se lengi. Ai o le whaasoso ina o whaiaonga pe o na whitalai iai le saunoa iai le fionga sui palemia. Lau fionga le whonga whitalai whaapesui me malo al kapineta o le palemeno Samoa. O le nasa tau mo whainga mtanga al wenga o onga manga nuu. O te taofi o whaamilia ina whina ngalo. O sui sala ngā nei mta o puelai i se tali atu. O le opomoni e le fausia Roma i se aso e tasi. Neo fionga le whonga whitalai se me fia mala mai. Ia, se on sai mai lava lo fionga le minsta o lo i whau I la vea le sui teitai o le tuangai. Tulai mai la o fionga le sui teitai o le tuangai. Ia, whaftai la o fionga, whaatalo whatufo I lo fionga ni tai au. Te li o tātou fontanga. E whamalo fo I sau noanga le fionga le minsta. Malo lava I le folo ina mai o whainga whaavae ma tau mwhainga mo le anga I luma ma vaenga lo fi wha leia tātou mtanga ruenga ia po I tātou education sector. Ia le wala o alau sau noanga I fuwhanga la amata no whatino. Ia o whainga whaavae o whainga whaavae le lei. Are me tāua. O le mawhai ona whatino. Ma whatino I se tūlanga sili ona le lei. Mo le au tau ino alam whanau o tātou tunu. Ia le wa o lo sau noanga e whatino ngā fuwhanga mo le tātou school connectivity. Ia vanse lau vanse fulu afe. Ia le ho I sa whai la ho I tau sanga whatupe o tōna. Ia le walo o whaka solo tūlanga na. Ia e lo semta upu fo I fo nei. Wa lewa na mata mai fo lapa e inga. Tele tupe wa alwai. Ia tau sia I lona whatinonga. Ia tūla I mai stūlanga leima o ngai. Leo tau ino tātou whanau a onga. Ia le wau o lau sau noanga I tūlanga o le awhatino ia le sitanga o. Se ino le retirement age tūlanga ni tai. Se ono sai mai lava lo fionga sanga. Se ono sai mai lava lo fionga su te tai o le tuangai o. Fuanga mai fosa. O lo ia le whau la vea le fionga le sui palemi se tūlai mai lo fionga. Ma dia lo fionga. O le whau I la vea le o te tūla ia. Ia e la whau I la vea, mai whau I la vea. Ia ono o tali ale malo le tula ia tu malo wa matantal maria lo fionga sei tu le mai le fionga sui palmi ia familia tu le la mo o lo tling ala no matu tom fai ia ono lo na e fa fonga nga Sāmoan I tai sein I tam fai sa no o lo la sile te pena fai fa vai oni foi meu fai fa vai ia wi I le le ona tu le le mai tu ai le fatinoina la nganga le nai nei fa pe mai o le la amata na lu fai fa le ai o le foi sila ina ia mai o manino le feonga ele sui te ka ele tuangai e o le tulanga foi nei mo tu la fono fai fa vai e te no communicate fai fa le te pena o ina ia manino ma le ele sa no ngai winga ele tato school connectivity ma se le ni na ia e o le polenga le o to le vai tau e vai tau o lo tato o wal se la wal su afe e o le tau on internet mo a onga pe tai o le telenga e o lo tato ICI company e o mai fatino e o le tulanga le sai ai o le private sector pe tai fa mo mal private sector ia il malo il telo me ia uti fut fa so al malo e il sa no al private sector le ale al Vodafone na bayane pa ia il choco manino nino ele o lava tu pe va tu il malo so sonia
Lo winga le no no el malo. E te pena ana ia a seta. E fa nga la tele. Ia e tato tunu mai se so ni o nanga wa onga fal mai leo fui mu. Ia mai la to mai se futi mo so ni ai. Terminei lo tato fa moia ia il private sector providing lato infrastructure. Mo tato me la lea ia la nganga le nala o fiong. La nga sa u ia ilum tanga luenga le so teng. Ia sa telefon la tulang la ngala pa ingo to la ngang fa lol Malo faftai te whamaru lua tula o fionga le sui teitai o le tuangai. Ono le te le isa unua tonu ai le vaenga le iei whamaumonga. E le mwhaifo la ono toi tu atu se avano le o fionga le sui teitai o le tuangai le vaenga le o onga le tūlanga lea. Ne iau toi tu atu se avano. O toi te tala le avano e te sauno ai whaatau ilo avano le tala. Tupea ua uma mai a tatou ngaru a... O fionga le fonga talai. O le la o atu iei la ofisini. Wa fisili le no tula i sa tula i mo me opili ta me tia o ala sa fionga le sui te tai la wo to le fa ma opili fo ta me tia o nga isa o nga ta o pitau ya o nga langa le fa ma watu tele isa no ya au te tala nei le avano o fa lua la uno avano e winga le tala tu pe va nga le e fa ma lua to le fionga sui te tai o le tuanga e tu sai o tatu tu la fono tau te alu ale ala fu e fa tino i tatu nga luenga le nganga fa lo no fionga e si lai fa mo nga tatu fon sa uta ua o nga fua ta me tia o nga amata tau i de kolisi le la e te amata lo fo sanga i tu langa fa vai e o mai la i me le wo tonu mai ala tau talanga ya lo fa o la ve mai de su ya maria la lo fina ngalo a fa pe le maria lo fina ngalo lo se o solifono le me na o le e fa ya tu fa sanga no fo Tato fai foi tato tato tu la fontu ma o le o mana ia fanga solonga tato ele ma fai no to tu atu se avano se sui ele sa no se mata upu o le i fa mo ngar tato fono la nga o to tu atu lo le avano le fon ftalai o lua la u avano te sa no tato tala tu ai fa ftai o le utali manino atu le fionga sui pale mia I se sui sa nga isa o nga I le minstawa o nga tulanga le mele mali mai lo fionga le sui tai le tuanga o fa nga tai na la usau no fa tau nga le minstawa o nga mal tanga luenga o tu mai lo fionga le minstafa o lo usau no la fionga le fon fetala e mo sava no ia se me vi fa sa o po le se me te fi sa no ia o se ta bu fi fa malama la ia se sa no mai la sa nga ia fa tai la fionga le fon fetala ni ta fa hole tatou sunga fon wa taira o fionga le minstawa onga le o ma tau atu sa apena le silsile to ai ele tulanga fo sa o la mai e tu sai fo e matotongi o tatou fa ya onga mata fa tai mo le tali mai ele mai tau atu e o le nawa ai le fo fanga le tanga luenga e ma lo fionga ina ia sila to ai le vaenga le taluai e pe no tau o le tau sang fa o mo na fa tu la no o le lima le tau sang ai la mai tau talu ona pasi e tono pal mene le tu la fono e te tau ai ona u fale le fa tau sang ai tono ang fa ta a lona fa vitau o le tongi o fa ya e le nga fatia la tato mtanga luenga mal malo ona fai se fuafuanga e to tongi ai ia matu ia fai a onga o lo fa penana o tawina le fata usanga ia i to tono le payroll le ofisa o anga pol mtanga luenga o anga ale ala umai tau ato le fa e tali manino e le tulanga e o le afa penana na sila ia i to tono le nei lima tau sanga e te talo malanganga ma o lalo la wafeonga i le minstawa onga talu ai ele ma fai ona tau fi ai la o ino tamaiti o mal temile ai o la se sila am tanga luenga mala o fionga ina ia ma fai ona fa vave tulo ia se tulanga ma fai ona fai inai fai a onga lo tawina la le fata sanga le anga ia wale lima tau sanga ia mo le primary school e malanga fa lo la o fionga fon fitala Paftai sa no su malu ia la tu le vano lo fionga min stafa wa sa no
Alfonga Fitalai, aftai mo le fasili wutu mai. Ia o lo o whaarulongo mai mtanga alwenga, o lo o whamawina, o lo o ngā lue fo i mtanga alwenga, o wa se mea fo i na mātou fuafua atu iai i le whaailoa, a mea i tutongi a whaia o ngā mata. Ia o se mea o la mātou sao niuni atu iai mtapenga atu iai, ai tatia mai lau whinangalo se i a foi. Se uma mātou suenga mai li longa ma tapenanga, en longa mai lau parliament, po a whea matai. Ia, lau whionga whangwhitalai, o se upu wha malu si au i tupulanga ma whanau a onga. O tau o le whatu e wha amea mua iai ati nae o le tātou atu nuu. O waile ngata o tau taitai lumanai, a o tau o taitai il te minei. Ia pūleo tau i o lau loto ma aua te whiungo fie. You have to have commitment and perseverance, for you have purpose for your family and purpose for the country. E whaalango lo wola o auina i lo tino uma lo tō anga i whai au mea onga. O la mtanga luenga o la angalu lue, ma le le whaalongolongo ti ngā e te poe, ma whaolaola a o tō miti. Wha maaia o tō tāleni, ma whaalau tele awa noa mo o tō. Lau whionga whonga whetalai, o le mai aso fōu, o la alo atu i alamtanga luenga whai a onga ma whai suenga. O le whaafo ino suenga mo a onga tūlanga lua. Moli atu, la o whaamnuianga, a wā suenga alo ma whanau uma a Sāmoa ai mai se ai, tāpenanga kolisi maululunga, le wha i unga o Novema. Ia manuia tāpenanga o alamtanga luenga, o manuia tele le tua o wā tāpenanga al whanau, o tōma mana. Ia o whaiu le launga i le toi tali watu i le tapua inga lo i tū mālo, a na lofi, numela lua. Fasto uta o la o tō pule lea. E toi muli atu la o whaftai mo le whātou tuanga o tu mai. O lea o la a unga lue mālosi, e whātau nuu la napatau na wholaina atu i le tū mālo. O lea la maua tātou tasi tesi ma le 8 miliona. Whaapopo i ei ma tupe tu toe, na mauaile o le tupe i le la ititi ma ilalo ma le lua tesi ma le tasi miliona. E wha o ngā whaalelei, o le whaalelei a tili le tu malo, ma le tama o ainga, ai le o atu i le iaiu lai o tau sanga fōu. O a onga uma le whanau, ai meise mo a onga UST, e tu tongi mai le se leni lea. Ia whai se tātou plan po se tātou ta iala, o le isi 5 il se fulu tausanga, e lufi le iai le tupe, le mai le malo. Ma o le neita iala, e whausia le tu malo atoa, e le na o le fono whaavai. O le fo i eilo wha moe, mātou se ngā lulue whaatasi, ma whai pule o i tu malo a ana lofi, tasi, tolu ma le wha. Ina i mawhai ona fōfō mamaoni whale te tele po infrastructure, taungatā ma te tele, e benefiti umai le luafe whase lau o le population po tangata o whasto uta, o le se fulu ono afe o tangata o ana lofi. O le se leni ato mo i tu malo e whawa ana e 8 miliona le tausanga, te lele na se leni. Ia, e tele nisi whaamnuianga mo a ana le ainga, whai tū mālo, tolu mingstar whaamasinonga, mingstar o aonga, mingstar o Filta inga ma tenkolosi. Ia, ma le tamaitai sui whonga whetalai. O le tele o tausanga o tu ina mai, le taimi o tātou whaailoa, o telo talusanga o tu ina mai le taimi o tātou whaailoa, manisi o tamā li ima tina na sāwalia la o kliniki i le pisi, i asu tō nai.
ia ma lo ofisa fo'i. O lea la ua iai le manatu o le atau mawhai e whaatino i totona 5 tausaga ia nei talasanga. Talasanga nei watu mai ia tōwhia le leila au whainga alwenga al whona whaavae ia maua le whaamaoni ma le ami o tonu. Whaalelei awala ngā lue a meise le awala lea i au tafa le falsa e whakasa. Ma awala ngā lue alu latu i sa tui se i le pale. Whaaleleia vai tau mafa. Whai se fofo mo le vai lepa le i mata ili ili. Whai tali ngalu i tua le whalefono ma le aonga le whakasa. Le stala le fono whaavae i ngā luenga whaavai taimi. Mai mana o mia fo ele tu malo ni whanua ngā lue. O le fo iwa mai e ona mawha asoa ma le sui whaipule ua tuana i nei le sunga ia ai ono tile. E moli atu la whaftai le swafa mo ngā luenga le uma wa whaatau nu. Ma o le au lango fo i ngā luenga wa uma na fuafua ai lei whaatau nu ina i le nā paia inga. O tātou ngā luenga mo le manuia o le tu malo e whaawau e whai whaatasi. E moli atu la o whawhitai uso na mātou tau wā, tō wha ia ape leo lumuenga, le sunga ia ai ono tile mai ono mea pelo. Ia, o uma le whilinga le tu malo, tātou ngā lue whaatasi, mo le manuia whasto uta Sāmoa. Ia whaamanuia le tua le ao le malo le malo, ia fua loa lo soi fua. Ia mamao ni ao ngā solo le sui le fono sui tōwhia. Ia mamao le langi le au fionga le fonga whitalai. Whaafoisia le soi fua manuia le fionga le li pāle mia. Maua le soi fua, ma le langi mamao le sui pāle mia, ma minstar, o le kāpeneta whaapea minstar lango lango. Soi fua la le lei, le taitau le tuangai, sui taitai, le sao whaapito, ma le lai tua le mota. Lo whangia le usu ngā fono, ma malu al palemene. Manu ia le tapua inga si o tu malo, whaifa manu mai langi, a walo o tau whaiva whai pēr, e ala il whai tatalo mo la o tau au auna. Ma le langi il tapua inga i a inga o Sāmoa, i fue la lafo mani to'o ngau sia, i tu la toa o le usonga tu mua mpule. Manuia le wha no manu, a le a inga sa le vi. I iai le file mua le tua le palemene o Sāmoa. Soi fua. Ua whamalo whitalai, o whamalo saunoa i lawa fionga i le Minsta, whamalo tā pena, e tu sa i fo i o lau saunoanga matango o fie, i au whafonga le maota i nisi vaenga sa langa, i ei finangalo le maota, e tu sa o le matanga luenga o a onga manga nu, whawhitai tā pena. Ia o mata watu o sau pele whasolonga i le lai tu o le maota i le mamadu o le kapeneta, ia o le avanone watu inatu mo le fionga le Minsta le matanga luenga o soifua maloloina. Ia o lo taimi nei manuia le saunoanga e tari fwai tau ai fo inisi vaenga sa whaadia i ei finangalo le maota e tu sa o le talo le tupe. Maranganga whalo alo. Whaftai atu i lawa fionga i le whongwhitalai. Mo le awa noa fo i wa tui na mai le nei fo i usu ngā whono. A lo whatantali fo i mwhafonga Sāmoa ia te nane fo i sio i tu malo. Ngā ngai maunga mua. Pata mea sa malai ulu. Maunga masale aula. Tali tonu e tele aso e le lawaso. Tele foita e ao e le lauta e ao. O le au whaase e lilia ia i papa lau le lei whai mai na whaalava ai le amoa. O tua o i mamana leo le tufunga ma le aula. Whai mai na whanga tua ai o la ua i la mutu. O wā le tā ulu whau. A e tainane tapu ele whai mai na iai le puna tele.
e lala masuai le lafeagaiga le tamaitaʻi o lupelele. O lele ua tafaata o malama e pei o le tala i faletogō se i paia pualoa na saasaa ai le tamaitaʻi o le taupou lava o lenei nuu. Auā ua tali leleia le faletufuga o malo ae ua gase lava le faletufuga o taua. O le vesili pe aiseā o le tala a lea ua faausugafa paia o le atua. Ua momoli tini o le langi e lau afioga i le fofoga fetalai. Lea ua maeʻa ona fusifusi lapalapa o malo. Momoli la ia o la au i fogaʻa. Fai lea maviiga tau molimoli, tau masuasua, auā le atua silisili ese. O lele ua tapulilino sasa o le tupua. O le tupua ua o lea ua malae tau ave tia fau. O tua o le pea mawaitangutu e fio ai le afionga ia faumuina. O ia lava o le tupufia. Fio ai usoli alala ta iai ila ua no fuasa. A o le mamalu fo ilea i le tau waitu whapea le sau whainga mātua. Whai mai o le malae o le tanga tia e whauwhau ai tia o le tau tianga. A le malae foi o le whautuna tangi a Samoa. O lele ua tapu vai tasi ai to uli o Samoa e 5 ma le tasi. Se isa ili mafua aua se manuia o Samoa nei taeao malua. Tulauna ia le fio ai o lau afionga i le fufonga fetalai o le maota. Whamalo le pale, whamalo fai o le whaiva. Ai tainane fo i le fionga i le sui fonga fetalai o le maota. Se ei mai ai i le fionga i le tamaitai o afa masanga. Ma eu le matalasi o neito finga. Tulauna le fio ai o le fionga i le lipa le mia. Whamalo le taliau, whamalo le tofi, whamalo le tatalo. Whawhetai fo i o loo fio mai i la ua o afionga i sui pale mia. Ona po toe lupe ia e tainane lau afionga muripola. Tulauna afio ai o afionga i minsta, ai tainane fo i minista lango lango. Tulauna lau wafionga i le taitai o le ituangai. Ma eu le matalasi, amu ia i mātou o tātou nuti mea whatasi i le nei fo i paia inga se fulu ma le valu. Tulauna lau wafionga i le sui taitai o le ituangai. Tulauna lau afionga i le sao whapito, ia ai tainane le pa ia lasi lasi o sui o le pale mene o Samoa. Tulauna lau afionga i le whailau tusi, a wā le whenga iai ma le pale mene, ia ai tainane le mamalu o le matanga luenga, fono ma tula fono a Samoa. Tulauna au tau afionga i pule sili o matanga luenga taitasi, ai tainane fo i whaululunga o so se whala potuputonga tu maoti, whapea fo i pisinisi taitasi. A tonu sa o tau au matangi i tulu inga e whao le lalolangi. Ia wā se tau mawhatanga mo Samoa. A leo wa lau se saa o tau whaiva. Wa mapue ai ngā luenga mamana i tu tonu o le pale mene. I so se matanga luenga. Ono lo tau titi. Wa momoli mai e titi ai i mātou taito tasi. Wa mātou pale ai, wa mātou ofu, wa mātou la ei. Wha malo le ono sai, wha malo le tauivi, wha malo le tautua mo Samoa. So launa lau afionga e le amalu le malo, tainane foi lau masiofo. Wha pe foi tau afionga iao, sui iao le fono, o le sui tofia,
ai tainane au tou masiofo. Tulona la wafionga il whaamasino sili, whaapea fo il plestene o whaamasinonga whanua masuafa. Ai tainane a fionga i so o sa whaamasino o ngalue ai tutonu il matanga luenga, whaapea fo i la wafionga il whaatun sili, ma lau matanga luenga mamalu. O te whaatulo atu fo i le tapua inga mamana Sāmoa. Tama mo lātou ainga mo lātou tama, le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga le tai ma le waa o whonu ti. Le tapua inga fo i, ale malo tu tuila mamanua, i le fioai o laua fionga, i le kovana sili, whapea fo i le lutena kovana, le pelestene o le maota maualunga, ai tainane fo i laua fionga le whongfitalai, ma whai pule uma o le maota. Tal tonu pa ia o Samoa, pa ia o Samoa e mai malai tele le whali ni usao le tui manua se pa ia fili ma pule tuu na tau wilo ai manu o malo. Ana whapele o se whaamtalanga, e le whaangaloina tai ma whaululunga e ka le sia kerishan uma le atu Samoa, o le tapua inga fo i tu atu o Samoa i atu nu e mamau. Ai tainane whawhea ngai ngā taulangi so se whata lo tau whaiva o le ngā lulue nei whakerisia no ina lo tātou atunu whaamamau atu i mala e o mai. Whaamalo ma whawhetai le te talo. A veia le nei awanoa o te whawhetai atu ai i loo i tu malo ngā ngai maunga numera tasi. Mai lava i whale tongo se i pa ia le tupua i vai tutu. Tulauna lau fionga lau ano malau ainga sa lau ano. Ai tainane fo i le toa fia o li i maae. Ai pola pui pui le tula fale li i ma le mamalu le fale a ana. Tulauna le malae ua tauta ua ia Samoa ono le papai mai ai o le tua. Ia wā le tūlanga tau tamau a inga whaaleanganga. E fio ai laua fionga tuala malou whaale se fulua, sala malou whaale walu, ia ai tainane pola pui pui lo ua lua to lua o te vanga ma vai whaale, ia whapea le mamalu sa le muli anga o le whaale upolu o tō whinga. Si onu o sa le aula, tulauna pua loa e fio ai laua fionga, tau tai o le fue, whai mai o le tama na viso tai ai a inga sa tuala ma le inga sa pesta. Tulauna tau longo mai e fio ai laua fionga muangu tia o e lava o le mauputasi laua fionga pule ai. Tulauna aso sa e fio ai laua fionga to ia i vao o e o le maupu. Ia whapea foi sa mau e fio ai masu ai laua fionga tau ili. Ia e mai se le tupua i vai tutu e taanga tasi mai le atua walo vai na tutu mai le langi. Ia e tainane lo tu malo tausi o le matua te pola pui pui a wale tau vana no foai malo tato i tu malo. E le whangaloina ia le fionga i le sao li i a tuala. Whamalo whai o le whaiva lau whatamali anga le awa e mamori mai le awa noa ina i o tau aveina ma tau soa le ngā luenga sa e amataina i le lua afe lua se fulu maletasi. A e tainane foi o tātou soa tau lau fionga lau ano ia whapena foi lau a fionga lau fitalainga tua whe talai te vanga. Whaptai atu foi i lau a fionga le tapua inga a le sui o le sui tai fono o le whakasā i lau sunga le toe ina pa le mia tau ilili whamalo whai o le whaiva. Sa e malele o nei tu uai lea o le lau elele ia a wā o fuafuanga tau ave le vasa loloa. Toe taliu le uto whafua loa lo soifua. Whamalo le tapua i lau a fionga patele ia whapea foi, whapea ngai ngā taulangi ese o sio i tu malo. Ia lau sunga le whapea ngai ngā penai a koro,
whapea le whale tua ia langi. O si mātou komiti whafoe I lau whetalainga se woti alo whipō ia whapea fo'i lau whetalainga vai whale tau anuu sa o tau mai o tau taimi ia ele ngātai lea o lau tau mai tātou te nuti mea whātasi ia manuia la tātou wha moe moe ia e maise lau whetalainga alo whipō osi sa e ngalue puno wa I ele se taui I to tonu o pia nei o lea lava sa tu matila o ngaluenga na whai. Ona whapea leo se mātou whamtalanga lau a whionga le taitai whono, lau a whionga le whonga whetalai. O le a mata atu se mātou tala o le nei matanga luenga o le soifua malolo ina. Na matuafa te ia au ina ua maua le lipoti na tu ina mai, whai mai e 80% o I lātou e mali liwi Sāmoa e mafua mai ono wha mai le pipisi. E mafua mai lea ona o tau mafa ia po le soifua I tutonu o ainga, the lifestyle. E mafua na wha no nolo o mafau lau whionga I le whonga whetalai. Awa e fōlinga mai e whaingo fie na tineia ia ngase ngase. Ona foi e mafua atu I lau ai tulou, ma lau ai, ma lau mukuka ma le tātou mukuka, le mafua anga o le mari liu o tele o tangata. E le mafua mai le kalesia, e le mafua mai le whale mai, e le mafua mai le maota le nei, e mafua mai lava I loo whata mala lau a whionga le whongwhitalai. Aisea, ono inale amatanga o mea e a mata mai lava le tau mafo le vai, tau mafa le esi, tau mafa le popo, mea na whapena, ona whai titi ai leo wha mai le pipisi. A wafo, tātou te tau sa ili I se fofo, ai o loo tali tonunga, tātou sa ili e pui pui. Pui pui, whawhita uli. Ina nei a vea le nāma o sia a vea, ma wha mai pisi mo I tātou. Ma au te tali tonu whapena la wa whionga I le whonga whetalai. A o mai e mafua ia te a wafoi e le te tau ono u whatali se isau se fo mai e vaai lo u vai. E te tau no o vaai lava au I lo u mai po le ale mafua anga. Ona whapea I leo se whamtalanga. Wo o mai ni fisili se tele mani whautuanga le lei mai le pa ia ma le mamalu o le whono usu a Sāmoa ia e mai se to o taitasi o le tātou pāle mene. Mai le lei lo whaamtala ina atu mau tutu ua maea na tapena ai e whainga malo se I mawai atu ma o loo whaauau e le whainga malo le nei. O le whale mai lalo manu pe ona iai nisi o fasili mo lou si la fia lau a whionga le whongwhatalai ma le mamalu o le pāle mene ua maea na talaina ia te sema luas fumat wha ia le whale mai le na whaateleina whaatasi ai maa pitanga a wafo mai I to tonu o le malai. O se fianga le nā a wasanga lulue I la tou na mua e tapena lo mātou o mai. Ua mai a fo I le whale mai o pautasi o na tatalaina ia te sema luas fumat wha ia le whaateleina o le whale mai whaatasi fo I maa pitanga o fo mai I to tonu lava o pautasi. O le whale mai I sa taua ia mo I la tau na launga ina le vaenga o se tala fia le nā tau mai tawina ua tala le tele ina o le whale mai whapea fo ia pitanga a fo mai I to tonu o sa taua. Le ngātai lea sa iai se sui o le tātou whono le nei sa ia whapea mai ua mafua ona le whataunu ina le whale mai o lona I tumalo ona ua vale tu lima fuafuanga tau ave ale matanga luenga. Ele leina o whapea atu o lo ia te auni I meli mai a I lātou e ono whanua na mafua ina le whataunu ina le whale mai o lo I tumalo ina nei meane e tau le pua malafo mai wha mole fili tutoa au saunoanga ai le I whai au waisese ia saunoanga. O te tau manino atu lau a whionga
fonga fetalai ia o lo ia foi nisi o far mai malia fenor finangalo la ofionga de minsta o lo ia fa ila vesa tu la imaile suyo falla time samtau sai la o se me fa sa po se me fa mamla ia le sa no ia ngai le o ta ua lo matou tu malo le fionga de minsta ia le mai tau atu e o le matou tu malo le ngai mai sa no le ai le aba tua se fa se a ile le fa tino ino le fa le mai o le matou tu malo le fa se ana batu pato a longo mai au to tasi le vai aso fa le palota a le tunga lugal na sa batu ua loa tau sanga o tau le fa le mai o nei tu malo o le fo mai o na la tu le se singa minsta mare paton sidi saya ya sama na tua va veona pe so tai mai pe a faiwa ya se fa le tonu le fanua ai pe o mele sa tu ngadoi yo ne pe e folinga mai e se mafua angana pato a longo mai le fai pule ya male tu malo a to tasil va ya so le fanga palot pe o le fa se sa tu inatu ya le mato te talo nei tu malo ya lewa tu lai mai lo fionga le minsta ya se ya lo fanele fa le mai o nei tu malo wa tau sangao wa uma na pasia nei palmene ya e o mai termine le fatino ina male anga fa lo malo fa ftai ya o le wa ma wa tu no fo le finangalo le fionga le suyo a fare la time sa matau ia o le tulanga fu le sa tar sanga ina le si foi fa nga malo ia le wa fato a to se fu male iwa ia so le fionga mista ia to angalo fionga ta ona to ina mai le fionga mista ia le tali o lo finanga fa o ma sa no angalo fionga mista fa tai lo fionga le fo talai fa tai fo ile a fionga le fai pule e le lava na fa e tete la fonga la fionga ona ia fa monga o le asa sfulu tolo iuni lufulu lima te ail se fulu le tai au. Tau au ina ai ele mtanga luenga le imeli mai le ona le fanua. Ai au le ifai le fanua le alaua fionga. Wa uma na so le pule i tutonu o le tumalo. O ai la se o le fale mai so i fua malolo ina pe o le afioanga ma le tumalo. Le mea le na. Nei me ane no fai atu au le tau le pua balafo mai fili toto ai upu e ave ai lau whamtalanga ina nei me ane mo lia i tātou le tai o o le tala ia ina le fausia ina le whare mai e whai tu malo i lunga o mātou whanua ia malia whenua le finangalo la fionga le minsta ia se toi tu lai mai lava le suyo whala taim samtau te fisosoani atu le mai tau atu tau tō tā mai le fionga il minsta sila il minsta le proses sa fanga solo il fatinonga fa mai fa tu malo o le na ofo ina tu le fanua ile matanga luenga e fa ela la tonga luenga ma fa ile lease agreement ba le ana le fanua e le o mai no mai la le tu malo ma le nu le tu langa wo ye le lease negotiations le sa fianga ile matanga luenga ma le ana le fanua o lo no fo pong sa le tu malo o mena le va tu ai sa ma tu alalo ile tu ai ona fa ilo ma ia ta ia la fa tali so tu malo a le wa sa ta ona fa ilo tu lo ile ana le fanua wa le mana o fa ngalo le fanua ala tele si fanua le tu malo ia pe o mena e fa ma lu to ile wa fionga minsta le wa ma wa tu le fina ngalo la wa fionga sui mama ta fa lo fina ngalo to ta mai ia ai silsila ne de fa mai ne tu malo ma le nganga fa lo ole ma wa tu sa ole fina ngalo le sui ia ona ile o tu la e mai le sa ave ma fa u lunga le mtanga luenga ia ia le o tu la e mai le fionga le minsta pe fo no fa ia ia ole u wa ipa inga ne le fionga minsta mata wa to le tu la e mai lo fionga sui pale me tu la e mai lo fionga sui pale ia le ai salo le ulo manino le motai sa no nga le fionga minsta a me se fo ile tu lango iai ile
Nei lima vai aso taluna mātou. A matal whainga malo. Tai ono, tai fitu, tai walu, tai iwa. Ia ngase awe fafu. I le whaingo whien ngā luenga o whengai ma le whionga mitsta. Le ia se aso o misila o whionga le whonga talai. Le fwil sau noanga le mota i le lawa ia so i le no te inga. A o nina tātou te tālo mo i whalma. Lima sutasi tu malo. Lima sutasi whalma. E o foia i tātou nuua. A whioanga te itasi pe amal tōru se lau ono sfuru. A whioanga. A te tālo mo foio tātou a whioanga i le awala ngā lue. I le tau sanga ma le tau sanga. Fitu se lau lua se furu. Pea te lua awala ngā lue le whioanga. I lenga whatia le tātou malo. O le ala lea e tā ua ai le tūlanga lo tau mwhai atu. I ai le tātou asset management. I ma tūlanga whai insinia tino i tātou ngā langa. Ai sea, ina ni tali pēle pol kiki o le pālota ma tūlanga whapena pēo na saua i tau sanga i tele. Ai lenga whatia le lumana i nei whanau. Sa i eitwale mai i le whianga o le whionga i le tūmalo. Ia i sa whaila le whalmai i se mātou tūmalo i sa whata i whausama. Io e whaftai o lo tūmaut whalmai i pūtasi me sa iai. Malalo man. Sa i whaile le medical center sa i sa napu. O le to iai wa ave whalmai uta. Medical center sa i loto whanga. O le to iai. Me lea e sa ana aputi mai nāsu. I le asset management le tam whai atu. Antonu e le tu talo le whionga mitsta. Ala winga lea. I uma vai na fasu to sanga. Tātou wanga i luma i te pena le mana i manuia o le amatanga fau. Ia wā se Sāmoan manuia na ngang whalwal. Whaftai sau noe lo whionga i le sui pāmia. Ia e eisi isi mea la o whionga i le sui mamaru o leo a sosani atu la whionga sui pāmia. E leise a nganga e whanga i tutu i le sau noanga le whionga i minsta ia po le whionga fo i sui pāmia. Alanga leo sau noa le whionga i sui pāmia e lima sfultasi tu malo o tau whasoa soa. A o lea sau whaari manino. O le whare mai o nei tu malo. Whionga leo manino le. E lua paia inga wa umana pāsia ai. Whionga pe musea. E le te tau lao na toi alu le whasolonga le lima sfultasi tu malo. Sei on sai mai lava la o whionga sui mamaru sei toi tu atu le whionga sui pāmia. Sau no mai la o whionga sui pāmia. Te musua e tala. E manino i o la so vai na vat. Sau no angal mota. Angal mota. I sa vean palmia. Whaloalo sau no. I le nauna lau tele. I le sila whawhai pule. E alofa ia Samoa. Oe. Si atu nu lai titi to a tolu piliona. Levan tau asa mai le lua te si malfia piliona lona GDP. Le ua o le tolu piliona. Aisa, wha le atua. Wha le alofa. Lua ai lau tele i tangata uma. Na i lor palota. Le winga le tata fia toi. O le nauna lau tele o le saunanga. A toi utei o le mota. Whionga le palmia. Whionga te tairo tua ngai. O le sa avea ma. Palmia pa inga ta luai. Oe, o i lantou. Ia, toi utei o le mota. Sa ai filo le tau whatuino le tātou malo. E o malnei te tātou, le amatanga fau. Oe, tātou ngalu lue. Tātou ngalu. Tu ia la unga le palota. Ia la unga le palota. E whapena atu e le o whaiato se si tu angala usau noa le whangal tutui. E o langanga le nā e te talo atu ai. E tele tā leni le atua utu. Fo ina ia i tātou. Whao ngai le alofa. Whao ngai le alofa. Ia so matu vai tau mwhai le alau whionga. So soine tuai. Ia manuia le tātou whono. Whaftai sau noa lo whionga sui pāmia. Salo le mawatu e le nofoa. O le afia le saunoanga le whionga sui mamalu whala taim sa matau. Ono umana whai e le whai unga se tasi o whainga malo tuona i atu nei. O le ala e saunoa ma e le sui. Ia ai malia i alo fina ngalo o le ofiso soani atu na nofoa.
ua whaamau ia tuar minsta malana sa mala sa iei le napa ia inga. Ai tu mai lu whaatutuanga le minsta fo le ua iei. E alo vatasi lu tato wa. Ia i fore manatu lau fionga le minsta ia se ia malea vaenga langa o lea fo ie finau le fionga le sui fai puli. Ta maore i tu malo. Ia ono le tali na toi na atu le whainga malo o tuana iatu. Ia alo fionga le fai puli ia ala fo mai le whaatutuanga le fionga le minsta pe ono fai atu. Lele ia to se fast food waso tauna se e mai. Mele nga whalole tu mai lau fionga le minsta fa wau saunoa. Fionga fo fitalai. Nā tia whaleo le nganga whawhitai. O mea tōnua rea sa tau mwhai tuan ni tu malo. Ai whawhitai. Whamanuia le tua le fionga le minsta. Whawhitai mo lo fionga le mamlama. Ia whaua saunoa nga lo fionga le minsta su fu malo loi. Whawhitai lau fionga le whongfitalai. Ia au fōina i tele le ulunga i lau fionga le whaipule. Ia sa o le lei lava o la awa i ai le paketi a wale wha moe. Pa o lea ia sa ili lei mai sta whanua le lei. Ia o na tāu si whia ngainga le whātau nuu le wha moe. Whātai. Sa iai nisi o sui na whetalai ia pēsa unoa fōi. E winga i le tātou whale mai i tua sivi a wale whātilea ina. Lau whionga le whongfitalai. Ua mai a mai fōi e ala i tau mawhainga a tātou whainga mālo wa tuana i atu nei. Ona iai le lua sipulu eka, o lea wha moe tino ai le whale mai mō sala whai, i le lau mua i sale lolonga. Ona e awhe ngō fie, e le ngata i le tu sa lenga palauli, ma wha solo atu ai, au le tu o tane fo asau, se i o lava i si ua whanua. Ia ma o loo iai le fuafuanga i peuna watu foi i le anavatau. E wha moe o le paia inga le nei, e ono fai ai le tātou whale mai telelea i sa la whai i sa le lolonga. Lona winga a whai e whatau nuu lea, ona whai titi ai lea o ngā luenga e whatino, a wale whale le ia o le whale mai tua sivi, ia wā fo i lo tātou motu tele i sa la whai. Le ngatai lea, na fesili nisi o sui mamalu o le tātou pāle mene, ona ua wha i titia tupe sa tuu ina ia mawhai ona wha ngāio ina ai ia tātou tui pui ma tū langa wha pena. Mo le sila fia ele maota lau a fionga i le fonga whetalai. Ona ua iai fesuia inga na ta pena ina le pisa si ma ua wha ese ina ai. Fionga le whetalai sa ngoma nei tu malo pea tu sai malo fingal. Ia malia fengola o finangalo le minsta o lo ia fa la ve mai suisiu mo sai tu lai mai suisiu. Se me finanga, se me fi fa sa o po se me fi fa mama. Se vai ngai fia fa mamla fa fa kile la. Ia sa no ia. La va no me la fionga le fonftalai o nei tu malo. Talinga fia longo foi le saunga le fionga le minista. I vaenga tā ua fole atina enga le tātou malo whawhtai le pol whasoa la ua fionga. E taluai ona la se ese ma vaenga tūlanga o vaenga o whalmai. Fionga le minsta le soifua maloloinga sa fea sa mātou tala le tārsanga e tuina atu. O ngā sa anga iaku ia le whainga malo ua tuana. Se asia singa o le awhatu se whalmai se o mātou tu malo si umu. Ia, nana ta oto atu lava i au tawhala o fionga le minista, mātou te le ngau tā. Ai mātou te whaalalo fo i tūlanga whaatatitia le tātou whainga mālo lo ta oto nei. Ia, ona sa ngai atu lea si singa. Ia, o le ala lea sa mātou tutuli matai ai vaenga lea. Whio i ai le whinangalo le whainga mālo, a whape whaawau le vaenga pe ona i ai. Ia talia maleanganga whaftai, e ta oto atu iau tawhala wa fionga le minister soifua maloroing, whaftai lau fionga le whongaftalai mo so mātou wa noa. Malo sa uno le sui, o si umu, ia o lea lawa wha mawina sa e tau sanga fo i whale mai mo si umu. Ia wā sanga fo i maritali le anu atu le sui o sa matau mo whale la tai, tātou talo ma tātou mori tau sanga i le tua le fina ngalo le minister, tūlai mai lau fionga le minister wha Ia, se tulai mai lava le sui o whasa le anga numero tolu. Ia, e po se manatu e. O
O e se O me le fi sa fa ta sa o tulanga le fil mai le tu sivi. se me fi fa sa po se me fi fa mamla mai lo La le sa o tano ia tulanga o tulo ia moenga lo papena ona ye ngasi va tai lo ma watu le fuanga ma wata tu malo tulanga o le foi o tatu fa mai fo le la fai salonga e foringa mo sala fai ato pa o le tau le ma o le nei tu malo la fionga min sta o le fa mai e wa te le investment da tatu malo lo e to sivi a pe fa tino ia e motule e fa mai le sala fai salonga asfin na lo fionga mon malo ia operate pel tatu fa mai na to sivi e nga ro mo fu nan wenga smart tu malo ai vai nel history ato fa mai le tu ale le ia mal puingal matonu sa fotura fai mal matonu fo su fangor fa mai le ia wani lusinga wenga na tanga tolo ia fai salolonga fai to sivi tatu fai va pena lo ave se mai fono sabs non o talo foi na lo fionga de sui pan mi mal tatu malo ia fai pena fai pe officer o e ke tai fo ele need mo le officer vamos tonga to sivi ai fai pele main salon apena fo mai le to sivi o te le tu pe tatu malo walwai ai tu mau pe au ni ave sia moto ai fa wa pe me le nga fa ro fa stai ia faftai lo fionga de sui mamalu a fasale le anga todo ia le o le nga faftai ia le we sau no ia le tausi o me to tino tato malo a faftai tu atu la lo fionga sui pan mi o lo tu la mai lo fionga le fonftai Wala na no atu lo fionga to e se fia fa mala sei ono sai malanga lo fionga ile sui tai tai o le o yor tai tai o le tuanga sei sau no lo fionga sui pan mi ia pe le nganga le na le pose di lo le to a lima vai aso le fionga ile a le fu fanga me fa vai ma la ngai lu mana ya to no lo to mai fa tuang fa ma wina fo ile le nganga le au mai o le nganga le ma no to inga ia ina ya tina sa la fa pa wa le nei ia ne le fa ti no fa nga malo fa pele ma to le taliat ai tatu sile le lo telenga ia ma le tulanga ia ma to tatu so ta i sten langan farol malo faftai lo fionga sui pan mi ia lo mai ta wato lo tu le mai lo fionga le tai tai lo tu ngai se me fia fa mamla malo fionga pe fia pasa me si fa mamla mai malo tu fo ile sananga le fionga le minsta e lei se sale le o mal malama le tulanga ole ai tele le fai sale longa ole ai tele ono peia o pia il lumana e le ole afengo fiela pe ono saunole ia le minsta al tulanga le moleanga il lumana ole ai le sale longa ole to ainga le sa vai atoa mal fai malanga mai nei al to ainga fo ele fale atu la no winga la ele te mi e tupu ai sale longa pe o pia le tele la no winga la te tauna ia uma sale longa ia i to ainga tau tu uma tato malo fale mai fale onga mole tunu atoa il fai malanga tu mal fai malanga mai le la foi la la fa vale ai le pe ona a matafofo mai tau sanga e a fei sala vol tol e a mai uma ia i tau tua a o fale la lai oi tai pe fale mai i tu sivi e fai an fa o pe e a wa te le se le ni la soson mai ai el malo ya pan em fai an fa o pe ma tu ti ai foi ia ngase e mai i sale longa o le tulanga tonu le la e le o se ai na fau e afengo fie a le ai fau o le to ainga atoa leo o le tatu atunu ato mo le atu i sa vai ia male o mai fo sa vai i upolu nei ana si
whamaramaga. Malo whaftai, lau whionga i le taitai o le tuangai, ia, lau whionga le sui pālemia. Tulai mai. O le ufa mawina le tala whasorpito o le tūlanga o le atina e o sawa. E on sa ngoe le whionga le taitai o le tuangai. Ia pe pawale tūlanga i hai. Ia e pale mai whainga malo al whatua tua i le tua Sāmoa. I se so on ma ke kim kong kalaki la po. No singi me whapena. E me se foi ia e tai lima eka no ave. I si whala tongan mano. Le whatatianga se tātou town planning tala whengai. E chi waile mele e sau noela na whionga. Peo la nganga le na. Ia o lo wha mai o io le lei. Ina ia ta otu le lei la matang. Au whaingi tāng tue whaile nei ia no uma na whatawina atu whanua. Ia pelisi na atu fo ia. Pero tūlanga le na. Au le au te lenga peo na iai. Ia sau noa. Ia e tā ua le. To sivi. Ia pita il te mineu to sivi o le operation tele. Lona winga. Maintain the operation. E ta whalai titifu. Ia ono lea pena se kolu. Pese se fulu kilomita e se mai le si. Whare mai la po. Ia o mena. Tatu tala noi pa mai. Alufa mawina. La whatino iai. Na nganga whanalo. Manuia le. Fondo. Tūnai mai rau whionga i le minst. Ia e se sine. Leanga sao iai saunanga. E a whe valu se lau fixul ma le lua. Ia eka ia na tō mai e sale longa. E whai ei le aitele lea. 5 miliona le tupen ave. E walu. Wa tele le afo i le fe ese sea i o taufi. Le lanto e fa fo i le afe fase lau. Ia eka, e taufi na fase lau eka. Le la e wa ke le ma lava ma koe. I le lava e mbole ai tele i sale longa. Le la uta o tuol mele na iai le saulanga. Na pa iai i. A e afe valu se lau fitulua. E kolmalianga le na sale longa. Fa pe foi mal pale mia o le sale longa. La fai il fuofa o lewa fausia le ai tele lea o lewa ma wa sale longa o le toi so soniatu la faftai ia ono le matanga luenga o leo lo tari foi tau mai vaenga na langa le mat o le matanga luenga o le soifua maloloina ne te ua toso i tua le tatum tau ia a vaenga umana sao no ila o fionga le teitai le tuangai ia e se foi le minsta e o fuanga fanua ma fanua al melea o le finangalo ai o le minsta a fata se foi masui fondo e fa penale fo watu i se fale mai mo sale longa ale foi ma o tu sortari mai le fionga le sui palmia ono e fela ta i sale longa mo to sifi ai ni o tato o e tal ela lo fionga le fonftala fa mal mod ela ona o to e fa mamla mal melea ono sa noanga le minsta nalan fail mele i o le fengofie ela ko tu ato le ato Maria mai lo fanga ia o le wa ma wa cake by o fale i o le wa ma wa tu le vaenga le alanga o sa noanga la o fiong e foringa mai wo ai ele ma fanua ma fuanga fanua e se la minsta le vaenga na al minsta ia lo tari o le minsta o le soifua maloloina o le melea ia se o tu fo le nava i taimi pea o le taimi tari ai pea fa pe ia si o le ke kongo kwa melenga nga sa no elminsta e a fengo fie ele le nganga la fa ibe i ma ia lo finangalo ona o le upu a fengo fie a le wo fa matala tua e la titil taimi na e sa no le a fengo fie a tele taimi na e sa no ai le tele o e ka male vaenga na o ia le finangalo la o fionga male a fioanga o le mele fa malu lua tu le vaenga lea ono le minsta io fale mai o le minsta so i fu maloloina ai malia fengolo finangalo ese me io langa ese le ke malama ia malia ke malama a fa mangole lenga o le project atoa le ke malama malia lo finangalo la tawa no sori fono ai mala o fionga tele o fa no i mai fon talai o le fo e ma watu o fongo fetalai le fa amalu lau tele o lo finangalo ina ia peisa le longa o pia le la va 12 so sano no fo o le minsta o lo tulai o le minsta so i fu malolo ina ilano la lo le portfolio
ai malia lo fina ngalo le vaenga le wesa no langa le wesa no fala wetel ia e le taimi nei italia le mta upu le wesa no ia e fo inta o fionga sa fia ka upu le la la fia o ma ka upu ia malia lo fionga le tai o le tuangai malia lo fionga tai le tuangai le lava mai ta watu le a fatanga ta matu watu le tato ngaruenga a wa mata watu fo long nau ta se upo le atu no e le fai va fa suru se tau tai mata pala o le lava fatanga ta matu watu le fai ngol tato ngaruenga a le vo mata watu pe ona fa fonga ele tari mai fa no le afionga le mistar se fo maloloina le o te mai tau lo fina ngalo e afengo fie alanga wo la sa wanga I vaenga yo ele ma fanua e se la ministai o le vaenga le na tun mai la o fionga le sui pare mia ia pele nganga le na la o fionga da tele yo le no fall from stalai awata la ngona le lo fat na le lo fat to mane to le pa inga unga yo fa inga va ale to load motor oi load motor ele no for Sāmoa o le no for le fong fitalai o le fai lunga le o tem kalas fai lunga tu pito le o tem kalas o le leo o tangata nuu Sāmoa ai fai mai o le moto Sāmoa e ta ui te whaaloalo malanga nuu le whamataina mai e tātou tu amo matua tātou te wholau ai Yala le ala o whengol te lai mātou tutu la ea tu e o le alawa e saule so sofa lea tu lou nei e whawhafonga mai lea tu nuu I lo lātou leo tu lou a leo mātou te tāno atu ma le nganga whāloalo au ngani atu au mai sawa noa I tupulanga fau mai sawa noa au mai sawa noa au mau Sāmoa ma le tupulanga fau o mātou tai lima se fulu mo le tupu o atu a leono se fulu o iei foi tangata uho le fio mai le palemene ai sa whainga nei o le talo lea la whapewhea ea le numanai o Sāmoa ia na ona matu whapena atu mo le atu ai malui puenga lou fina ngalo ia awale whatau tainga o le tātou waso fono le nei talo la valea I le atua o le pese ai masani ai o tu amo tātou matua le ala mai le tae au o a una uta oto a moe file mu lango e tama le atua lo tu soifua ma lo tātou wola le o tātou wala whai mai apo e le atua o tātou tau ma whainga o mia nea se whono lau whiunga le whunga te lai Maro whaftai sa uno lau whiunga supa le whawhetai watu rawa ia e se si me fia sa uno iai le vaisi ngano lua ia o lea lava lau wa whiunga whawhetalai na singa vaenga lai titia e fia whamarmalama le saunanga matango fia le whiunga le minista pe mo se avanoa lau whiunga ia sa uno ia molo avano whaftai lau whiunga whawhetalai ia e leisa nganga so poutu a saunoa ia le whiunga le minista a o le polenga nei te ua le mamao le tia ia ai le vaenga ua fea le minista sa whapenao na watu el tarsanga le nei tu malo ia o se vaenga fia whamarmalama lau a whiunga le whawhetalai tau tala fa to le manino ia to for file mula o fionga le minista ia ona fa tai o lewe e fa ilo mai le tulanga o fufanga le malo sa to la mai le pa inga sfurfit ai ona o fa manino atu le fionga ele I fa tele ino le matu fa mai sa ia va nga lua fa le lua sa fatino ia o le si fale o fo mai
o lesi fale e le mawhai ona tawhia i mai. Ai pei o nā whea i se tālo sanga lau whionga. Ia o tonu o lau taimi nei. Ia anga tonu i fwoi ni o mātou langona i lau whionga. Ia ona o le mātou whare mai. Na o le lua o po potu e tawhia i mai. Ai wha moena i le potu. Longa winga. Na o le valua mai i mwhen tawhia. O le tu maloe a mata mai lava i siu a sabe pa ia matia i tu au. E te lele matu i tu malo. Ia peo le alanga e toe tatalo toe lau whionga. Ia e mo mia a whainei e watu se mai tinga ina. Wha mai pese tu lou. Longa winga le mwhen tawhia isi mai tinga ina le. I potu ia. Peo le mena lenga ngai a tuai se talsanga lau whionga fung fetalai. E tau ana toi fifa malmalma i manino e la whionga lo tulai mai nei. Ia ole se papa e tuna malenga nga whaalo. Alo whaftai ma lewa noa. Whamalo sa no le sui sa whau la vea le sui o vaisingano. Lo tuatu lewa no e lo whionga le minsta whau olo sa una. Whaftai lau whionga i le whongwhatalai. Ana se noa e toa te isi mai le tu langi lea. Se manu o te o tu lava ia i lato uma. Ia. Na mua sau noa na mula ulu sali leota. Malia whenoa lava lau whionga le minsta. O no le mai ta watu lava loi. O lo iai whau la vea ma le sui e whale a lupo se tūlai mai lava. La na lean sa unua fo i le vaenga leo lau mtanga luenga. Tūlai mai le sui e whale a lupo. Taima lewa noa lau whionga whangwhetalai. Ka pena fo i lau whionga le Minister o tanga luenga malosi. Ona ua u piama atu i le sui mamalu sauno nei. Ono o ma vaenga lava leo la tunu sa tuina atu se tu alalo le nei usunga fono la whionga le Minsta pe a fase fina ngalo fia mana o mia se isi fo mai tai to lua male lo ia il temi nei o le lo eta ua matango fia lava fa aftai mo fale ia pitanga pe na eta ua ai pe ni sa novo ile sui mamalu motopoa le mana o mia lava se isi fo la potu o wale ia o la tau fata o tolia le isi mai mafo angala o whionga ma ta ue o lau sau noanga fa tele ina o le to tele o e whano tu low ona o wha mai le pipisi e moni a sa o le lava sau noanga e o le mata o lalafanga tu low pe o me fo ina sa vato e fo ise tu o lalo pe le ono fai lava se clinic ona sa yai lava fal mai fai tu malo la ititi ane i all mato no e le anga au wala e fa si ngata ia tina mata mama to tua ia ai afia lava to tele i fa mai nei le pipisi as a fa pele fai ona fai se medical clinic ai pe fai fo no mai i tua ia nei to mai tai fo mai e asi mai i te mama tina mata tua o le isi i tu alalo sa tu inato el mato le nei sui la whionga le Minsta o le lava leo le whaatoto ngai na o le lava leo ni whala au o lo iai tele lava na o le Panadol ai eisi whala au mana o mia la fo el mato tu lo lava tu whala au tau ngungu whala au ia ave se ina ile ti ngā tino na o mia lava i le falmai le i satawa ia fisosoani fo ia wā ia ngaruenga whaale soifua maloloina whaaloalo lava whaftai ma lava noa Malo whaftai ia e manatu i finangalo uma o whaalia e ngai mtanga luenga le whionga le Minsta ia olo o solo lava nga i le soifua maloloina le vaenga le o whale mai ma fo mai ia ai malia whenua le finangalo ona iai fo le si tiu te tau ave o Minsta tu so fa la tonga tau i fa ra fa fo se i ma fa vai tau fatunga ai mana ia ona se isa no pele Minsta nga i le vaenga tonu ale i fale mai ma fo mai a mai ia ona tuatu lo le awai le lope o lau fa uila ve la sa mo mortali o le Minsta mo le fa fai ngo fia ina o le tatu nga luenga ai atu watu taitasi o to fina ngalo taitasi o manatu fonga fitalai o to so tatu nga luenga wai le lope afa uma mai lava le finangalo le Minsta i le vaenga tonu le te finangalo i wa tali fo i lau mtau fa i titi ai lo tatu taimi adu taluai wa tatu tonu mai le taimi malo lo le tatu fonatanga le nea uli
Ia o le amfai ona whaawau saunoanga pe ataliu mai ni malolonga la wafionga ni minsta. O te whasisilatu whatatia se nei tau namanga le whono au whai tula whono mo le tato malolonga le auri toi tau au fia le tula e lua i le auri. Wale ai o se ua e to ulu i le nuna mati. Wale ai o se ua e to ulu i le nuna mati. Sauia tao, tae vai vane yo. E ta te nonofo, ile malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Pe te tali tonu pe ata so sola I maunga. Sauia tao, tae vai vane yo. Pe ta te nonofo, ile malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Pe te tali tonu pe ata so sola I maunga. Fauli mai o mauma pe a whaafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga. O loto le tutu sa wala I ona le maua se unga. O ai e le poe wana upu e se ina dia o e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Uma mai o aso ai le umalo salo. Olo alo e te le tala I le sao. Olo alo e te le tala I le sao. Se a e le pona wala I ona liua le alofa. Fai mai wai musi a ita o le fui nine e ona. Fai mai wai musi a ita o le fui nine e ona. Sauia tao, tae vai vane yo. Pe ta te nonofo, ile malie o si o loto. Awane I e toi ma, salo funa. Pe te tali tonu pe ata so sola I maunga. O ai e le tama wana upu e se la utau sala. Vai le tino mama lingi ai o loi mata. Vai le tino mama lingi ai o loi mata. Ao o le langi wa whenga solo ai I matangi. Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati. Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati.
Sawia tao, tai vai vane yo. Peta teno nofo, ile malie o sio loto. Awane I eto ema, salo funa. Pete tali tonu pe ata so sola imauma. Sawia tao, tai vai vane yo. Peta teno nofo, ile malie o sio loto. Awane I eto ema, salo funa. Pete tali tonu pe ata so sola imauma. Fauli mai o maua pe a faafua o ni timuma. O loto le tutu sawala yona le maua sei. Tango nei vai yaso I lo tātua tunu. Ai usi mai il whaafonga ai se whaapopongo tala whau mai Sāmoa. O se tasi o por kalame mai New Zealand na whaatala noa ina le whionga le pārmia, le lauri le mali e tōmpo la te wau fosishment. Na whaali ai so na whina loe whaatatau I le mata upo, o le se 4 miliona lo tau vai e le tumano sa whata. Sau no le pārmia, e lena o le tumano sa whata loa a fia I le mangote o le wa ale mana wanui, ai o loa a fia toi foi masi umu ma le whanga, pe a tawhianga I ai le au. Whai loe la uli na vesota I mai sui pāre mea to lua I Sāmoa, e whionga munipola na rosa ale mō rio, toi lupe po munuku on semo, e nei e wha mautu le leile so tanga o a whioanga male malo, ona o le malo Sāmoa e whesa ngai male malo New Zealand I tūlanga whaavao malo, moni tawi whaawau lea ngai le lumanai, pe o le sila fio le vai aso o tuanai, na wheiloa I ele tu malo a tō sa whata, ma au tasi mai o la asavalia le lātou komiti wa mai o na filifili le malo, e na ia wheiloa I mawhai lofo I eia lātou tāpenanga wa ta oto, e au fiai fo I male lātou tu stupe wa leva na iai, e whaase e anelo I ai le se 4 miliona tā la, e whaia muli nisi whiutana inga le tu malo, mo le vai no le se leni. O le tae o nei le tu laiva o le awha alawi loa alo ia I loa, I e tamai tai tau sala tau vai to o se furma le lua, le o le asa ili mai e se tau sala mo le atunuu whapea fo I le tau vanga mo le Pasifika. Mai o le polkalame o le awha tu teia le valfale Sāmoa, o tangata tā whawhau mai mo mai Sāmoa I e pia, mai o ta oto fo I le polkalame o le aso valu o le masina fou, e whatau nui nei le tau vanga tau sala. O le polkalame o le so a mai o na whia le whaalawi lo o tau sala e se funma le lua, o na ngai e tulo leo I lanto I no whanga o tāpina I nei whaamautu wai, au whanga solo vai ngai se ese o le tau whanga. O tau sala e to se funma le lua e au fia I lanto nei. Miss Samoa USA, Amaryllis Savannah Moana Manuma. Miss Illy's Clothing Boutique, Blessing Jane Langaali Schuster. Miss Paradise Finance, Feangai Mali'i Soti Mapu. Miss Falea Lily District, Julia Liulangi Leuta. Miss Samoa Queensland, Larona Janelle Tivoli. Miss Mapumaya, Marusiana Olivia Kelsey Sititi. Miss Oriana Siva Academy, Painu Ulasi Barge Leao Pepe. Miss Samoa New Zealand, Paulina Aveese Tapuai Soti. Miss Samoa New South Wales, Priscilla Tato. Miss Julie's Biscuits, Siainil Fido. Miss Lavash Couture,
Sina Molin Fatawu. Miss Vaisala Hotel, TRS Sylvia Vai. Ma le fale televisi le TV tasi, o lo lato umia ia, e whaasala lawina i le tauwanga tusala o le nei tausanga. Na toi wa ai e lunga le ala tele o taulanga i pia, ma so se wa e ngole atunu. Le wha li o le mitamitanga ma le fia fianga e wha aftai e tuai le atunu. E na wa manu malo ai le au le atunu le toa Sāmoa i le lata alonga ma le au atonga le poana po. E le taulanga ato i pia sa tau mawhai e tuai malu le malo e pui pui e le saonga le mo. E le ngata le solo le tele o ta vale na awa yatu. Ai o le mamalo le atunu mai mo mamata mata, au tau le la ngona ini leo tala noanga i le fe eio pua ta vale, o musika ma le fe eio tangata, e whaadi ailo lato fia fia tele. Peita i alo iai fo inisio whaafita au lo tau mawhai malo le malo ina ia tau fia, e na wapoloka inisio tupulanga le ala tele, ma poloka i malfewa i ta vale afi, ai fia lato fia fianga ma ta oto ma nofo i lunga le awala, le foi na tula i mai ai nisi o whaafita au li na ua a fia nesi wa pala lasi ese ma nisi o ta vale wa tumu e iei piki apu ma loli, mai na wha lia se tasi o malu le malo i telefou le po po, e ma nia le fia ai ua ova atu mai le tūlanga ma o atu ai le tūlanga i lamati ai le soifua, mai pe a wha pe wha a wawe pea, e ono o atu lava ina maliwa i se tasi. Mai walau sila fia o ma aina mai ai le ta alonga le pōna pō. Tō sa moe tōru se fulma le whā, ma ai ono na mau e uso mai tonga. Ai mai ta alonga lava, i le whai unga le vaiaso ua le manuia uma ta alonga e tolu a le au tamai ta i le soka, sa tau wahai ta alonga whaavao maa loa le lolangi, e na wawhai ina mai le awa wharani, ka nata ma Nigeria. Le wato e fo i manuia mai i le awa tama i ta isi o tātou tino, a le awa ofisa ma tama i ta alo. Ai o loo tu maulava le anganga wha ngā i tia, mo se teimi mua tal whasoro pito o ta alonga soka, mai le vaenga o tama i tai, wa au sie se ta amile sango le ipo laulangi, e pe ona au waia tu iei i le tausanga nei. O talafobia, whamanuia tele le tue fuafonga amatol nei aso, Fasoifoia. Savali pea iluma, savali pea iluma, eifo vanua e mauna, a ole taunu unga ole ola, o ala batinga, a wala balet fa avai vai, savali pea iluma, o Yesu alata mai, a onisi o taimi, e angi malu mai ai le tonga, mataua i manatu, pe o se peni na wa e mawa, o ilo usoe, savali mai ai lo fa atua awa ono onu manai, o le tau i le amai le atua. Fa amalosi, ma tau i le fa amoe moe, o le maota i le lami, ua sauri a le amoe. Taula i le vaai, awala male fuli tua mai. Wa o Yesu, no tato matai le awala tamai. Savali pea iluma, savali pea iluma.
tunu Samoa wa elanele la lele oi inu ole masa o te mita mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua veata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupuna mai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu a ia sili sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina nei sili au tupeloti ute pe e te alu inu mama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile ma o sei tau fi mauna wanganu ia whaile ma o la ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu aia sili sili no loto no uatunu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga whaamuamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia faa Europa e naunauia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona ono unu a ia sili sili no loto lo uatunu Samoa wa elanele la lele oi inu ole masa o te mita mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa
taua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o e tupuna mai o te ole ina ne I e fia wha e Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia o na o no a ia sili sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ole ai ina nei sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mauna ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona o loulu ai a sili sili no loto no uatu nu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga I le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleona e te maluai I le lalo langi o pua puanga Whaamua mua le atua I o wala ma mea uma Awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Europa e nau ia e maua le poto sili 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 awane ia oa ona o loulu a ia sili sili no loto Lo uatunu Samoa e wa e la lelei o e inu o le vasa o te mita mita inu e se poso se mea o na o lo ingoa o le Samoa ua avea taua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o e tupulangai o te ole ina nei e
wale poto sili, sili sili, awane ia oa ona ono unu, aia sili sili no loto. Tupulanga o Samoa, o te ole, ole ai, ina ne isili au tupelo tiute. Pe e te alu inu umama o poso o se mea. Mana tua e taua o tamatua. O laua mi o lelei, ia whaile a mao sei. Tau fi mauna wanganu, ia whaile a mao la ei. O e tupulangai, o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu, aia sili sili no loto. No uatunu Samoa, ia tau tuana. Le tau o lau tapua inga i le ainga. O Yesu o le ala upumo ni maleola. E te maluai i le lalolangi o puapuanga. Whaamua le atua, i o wala mamea uma. Awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa. O e tupulangai o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu, a ia sili sili no loto. Lo uatunu Samoa e wa e la lelei. La lelei o e inu o le masa. O te mita mita inu e se poso se mea. Ona ingoa o le Samoa. Ua avea taua, e ona le whanua. Po o tau sitia le ingoa taua, po o tau sonoia. O e tupulangai, o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia oa ona ono unu, a ia sili sili no loto. Tupulanga o Samoa, o te ole. Ole ai, ina ne isili au tupelo tiute.
taua o ta matua. O laua mi o lelei, ia whainea mao sei. Ta o fi mau laua nganu, ia whainea mao la ei. O e tupu langai, o te ole. Ina nei e fia wha Europa. E nau nau ia, e maua le poto sili, sili sili. Awane ia awa ona ono ulu, aia sili sili no noto. No uatunu Samoa, ia tau tuana. Le tau o lau tapua inga i le ainga. Moso oi sili sili le manongi, tau tino mai lo tau fi. Mau salilo fa amaoni, tu mau pea se io o ile oti. Ta la la la, ta la la la, afio oe ai aluita. Tu Yehova ino tama, tofa ina soifua. Nanga alif sili sili le sasala, i tu e fa o Samoana. E fa ato sina yo anganga, ya te o e sunga le te ine tau sala. La ula fala wa avea, talua yo e sunga le mana mea. Pe a fai ua elekea, tu ai pe a sia mea e ta fea. La upua tau no fone nei tau ai so se e sili ne la lelei. Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu. Ta la la la, ta la la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. Ta la la la, ta la la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ilo tava, tofa ina soifua. Moso oi sili sili le manongi, ta utino mai lo ta ofi. Mau salilo fa amaoni, tu mau pea se io o ile oti. Ta la la la, ta la la la, a fio oe ai aluita. Tu Yehova ino tava, tofa ina soifua. Nanga alif sili sili le sasala, i tu e fa o Samoana. E fa ato sina yo anganga, ya te o e sunga le te ine tau sala. La ula fala wa avea, talua yo e sunga le mana mea. Pe a fai ua elekea, tu ai pe a sia mea e ta fea. Than what Tonga did. Obviously, great win
What's the feeling like among the boys? The feeling's unbelievable. Everyone's full of energy, and for such a long match to be able to be full of energy now is pretty cool. I thought we started really well. We probably missed the jump last week, we thought, in the game against New Zealand, and it was something that we talked about through the week about being better at the start of the game, but not only being better in terms of our physicality, but just also our control with the ball and our choices at the start of the game. And I thought that we were good with the ball in terms of how we chose to play, but also where we finished our sets. And Test match footy's pretty simple: stick it down in the corner, play territory and possession, and get your game started that way, and we'll see where we go from there. Junior, it seemed the shades of the 2022 World Cup. It was like winding the clock back a bit. Just watching you guys, the way you played, did it feel like that out there? To be fair, 2022 World Cup's separate to what it is now. We knew it was going to be a building platform over the last couple of years, and to get to where we were today, I think it came off the back of our performance last week. We knew we needed to be better in certain key areas, and I thought we adjusted and adapted well to what we had to improve on. And like BG said, we didn't want to miss the start at this game, but I thought a crucial moment there was during the period of the rain and the hailstorm. I think it was down to how do we stay composed, and where do we go from there. And I thought Romy was a big driving factor in that, and nailing our role and what we had to do when we got out there. So how much this means to you, Junior, from the very start right to the end, when you kept playing, in something to your ankle as well. I mean, your form today was just sensational. What's driving you right now, because you seem to have got a real second wind in this competition, seems to be. Yeah, I think it just comes down to the passion about wearing the jersey. There's passion over pain. It's like that, BG. That's what. That's what BG. Yeah, quoted us on. That was one thing. It's the passion over pain. That pretty much sums it up. What do you make of the fans who stayed after the Lightning wait period and waited 90 minutes for you to come back out? What do you say to all those fans? Jerome? Yeah, it just goes to show, it wasn't only Samoan fans, it was Tonga as well, so a lot of credit to the fans, to the people. Just goes to show how much we mean to our people in our community, and that's where the passion comes from seeing Samoans / Tongans all around the world running their parades. We get so much motivation from all of that, so we just want to say thank you for the support. And I think everyone just speaks about growing the game. We need more of Samoa versus Tonga, so yeah. BG, I know that you will be of the belief that this is not about you, it's about Samoa and Samoans, but how does it personally feel to have your first win as head coach for the Toa Samoa? It feels great, but I think you're right. It's not about me, it's about the boys. It's about us being connected as a group, and we've worked really hard for a period of 3 years to build our group and our staff and our players, and build the connection between us so that we can put moments like this into place. Tonight wasn't a one-off for us. It was, we started the game well. We've been working hard on that for 3 years. We were physical when we needed to be. We played smart when we needed to be. It's not about me as the coach. It's about the group and the leadership within the group. We've got some brilliant leaders within our group that have been able to, grow this jersey and this space really well. And I'm just a happy bystander, being able to be here and be part of it. On that, probably want to jump in there, and I don't think this guy gets enough credit for what he does behind the scenes. This guy, I think he's got a bit of a school teacher background, so I promise you, he's 24/7 on his laptop doing video, credence, all of that. I know his win rate's not the best, but this has been coming for a long time, and I just want to give a lot of props to the coach. Ronnie, you're in another final. It's been 3 years and you hadn't won a game until now, but you're in another final. How much will you have learnt from playing in that World Cup final?
Like June said, it's a different game. Australia's not here, so we don't know who we're up against at the moment. But I think the most important thing for us to do right now is to celebrate with our team and our families. We got a week off, so it's a while away, and then we'll get back into camp and regroup. What would it mean to you, to the team and the nation, though, to win a piece of silverware? I think any win's a great achievement, but it's a while away. So. What can you say about the performance of Junior tonight, and also Nano? You obviously set him up with that kick. You caught it like he was a slips fielder for Australia in the slips, scores. Australia or Samoa? Just It was in Samoa for the slips. And tell us a bit about those two guys. Junior, like you're saying, it's passion over pay, and Nano. Pain, not pay. Yeah, I'll start off with June's. Massive congratulations to him and his family, most capped Samoan of all time. So I think if we did need any more motivation, it was coming from that. And what he is, he's an icon back in Samoa for the next generation, for younger kids, for myself also. But his performance today just put it to show what that jersey means to him. I think he did cop a bit of an injury there early on in the game, but I think he could have pushed out 80 easily, even with that break we had. So big testament to him. And Jeremiah Nanai, that's just what he does, bro. You see that week to week, how he goes after kicks, and when we come into international tests, we need to use our strengths, and that's definitely one of ours. Thank you. Thank you all. Yeah, sure. Congratulations on today's game. For many across Samoa, Tonga, the Pacific, there's so many families that watch, in the villages around the TV. Do you have a special message for young Pacific young people watching the game today? Yeah, we just want to say on behalf of Source Samoa, we appreciate all the love and support. We see you. Trust me, we definitely see you. Social media allows us to see all the parades that have been happening around the world in terms of Samoa, New Zealand, America, back home in Australia. The atmosphere and the passion that comes, being able to play in front of your people, it's really hard to find, and I think we've got to give credit to everyone who, despite the result, whether it's a win or a loss, our people turn up. So big love to everyone. Just make sure when we do parade, we parade safely and look out for all our kids. I appreciate you all, and we definitely see you. How did it feel with all the misses filling the stadium while you guys were playing? I was trying not to cry. It was getting emotional. But I think you have to find that balance, like staying calm, staying present in the moment, but also drawing energy from that when you need. And I think that's the difference between just an NRL game and even Origin. It's your blood. That's what it's about, man. So one of my favourite games I've ever played in, I think. And to second that, I think a lot of people didn't go to church today, so I was like turning up the mass today, so it was good to see everyone out there. And that probably shows why we don't play on the Sunday with all the rain and hailstorm stopping the game. So. And one quick Jude, your wife is Tongan. How was it with the Sāmoa Tonga game? Yeah. She was wearing a blue jersey today, and the kids were definitely dressed in blue. But I love my Tongan side. My in-laws, they always show love, whether I may be playing on the opposite end, but they support Tonga and they support me. So it's big love to them, and it's probably not possible without the work that she does behind the scenes. So I've got to give a lot of credit to her. Talofa lava e le nei vaenga o telefon mai le si ufonga o le lau mua. E iai se a whamalo si o lo anga i mai i lunga e o New Zealand, mai o no la matia ai fuafuanga mo le nei aso malo lo, ona ele ngata ina malo lo si matangi, ai wha pefo i ona au mai ai ti munga mamafa,
ato ai mo le kiona mo nisi vaenga o New Zealand i le so. Ona po le sa amata wha amamaluina ai le ofisa o le tau, le med service, i alapata inga mo tangi malolosi mo winga lolo wa le tau mo motu uma e lua o le tunu mai o whautua i nai tangata uma, ina ia whae tete pe a amata ona toe foi mo tali watu i o lātou a inga mai malo longa sa whenga iai le whae unga umi o le vai aso mo le aso malo lo le nei o le leiba. Na whae loa mai le med service, e iai se vaenga lau tele o winga wha le tonu mo le lolo wā le tau mai le vasata se mane ua ngai mai nei i New Zealand i le so, ai wha pe nā fo i mo le aso lua tae ao. Mai o le mafuanga leo le maula wata inga ua whaia pe i ona wha mamaluina nei, ona e wha solo ina wha te tele ai i a winga lolo wā o le tau. Ola o iai atunga lunga i le poloko o wala mo fe malanga inga o tawale, a mai se ua tula i mai ia wha le tono le tau i le taimi ua amata ona toe fo iai le to tele o tangata mai malo longa sa whenga iai i tu SS o le tunu. Wha ilo mai fo i e iai nisi vaenga e mai se ale motu i saute o le ama mawha i le kiona e palasi i taimi e a awhiai i le whae pei ona a ngai mai nei. O lo valo ia le ono se atu le nei e wha i le tui sasae o New Zealand i le au auli o le aso a tae ao. O se li poti a le pulenga o wha le velau wha fose i le tu malo Southland na tauai e laki le ai o stasi na maliu i le wha matulanga wha le tonu le tau le ana tai ai le vaenga o le motu i saute le wha i unga o le vai aso a o lumana iai le aso malo lo o le leiba. E whaitau wafe a inga ma pisinisi le vaenga o New Zealand sa motu si ai le lātou e le tise a toa ma whasota inga ma sani mai ua whautua i nai tangata ina ia whaetete a o whenga iai ma ngā ruenga i le tau wha mama ina o wha le tonu ma mea sa wha lenga ina e matangi maralosi a mata mai le sa tofi taluai. O lesto nai sa wha to a ola i le tise le to tele o tangata peitai o lo tele pe isi pitanu o lo motu sia le lātou pawa a o wha ngā solo ngā ruenga i le wha le leia o pou moli na pā u o no matangi marolo si nā fiai a to ai fo i mawaia ele tise sa motu sia i na ua pā u i aila au. Sa wha o ngā ina wa lele le wha wa lele le malo ni sila e awina tuai i lea i tu malo wha pe aile ai o klutha i ani yafi swa u e fe soani i wha le tonu o le lātou pawa. Mai o wha pe fo i na wha ngā solo isi ngā luenga soani mo a inga ma company sa wha leanga ina o lātou whale i ia matangi malo losi. E tasi le mai whau o le misela o wha maa nia mai i le kolisia teine i Wellingtone, le Wellington Girls College. Mai to a whawha ia onga ma le tusa o le ono se fulu o teine a onga ua masalomia le ono feso tai ma le tangata le ua mautinoa na afia i le misela. O i lato uma nei ua uma na whailoa atu ia i le atu langa i le aonga ma ua whautua ina o le a feso tai atu ia i lato le mtanga luenga le seifua maloloina e whaamauni ai pe le tau na whaanofo e sea i lato pe le ai. Whailoa ane le mtanga luenga le seifua maloloina i le aonga i le sa e fa pe ole amtanga le masina le nei sa yai le tonu le aonga le nei te mai tai i se tangata e maua i le misela o le nei tangata e fa pe na yai le tonu le aonga le nei le Wellington Girls College i le asonga fua se fulu tolu o ke topa mai le kuata i le iwa i le tai ao e o atu i le se fulu lua i le au uli a o le i fa maania i le ngase e to abalu isi tangata na mua i whaailoa mai ua maua i le misela i le tonu o New Zealand. Ma tūla i mai aini a tungalunga i le ono pepesi o le nei wha mai i le tonu o le tunu. O isi vaenga o New Zealand sa li potia mai ei mua i a le mai le nei o le misela. E awhi ai au ki lani, whapea e a Taranaki, Nelson, ma Marlborough, whapea i a Tasman, mali tu malo o le Manawatu. Na whautua ina le whalapo tonga le se fo malolo ina le lalolangi le WHO ia le malo o New Zealand e le tau na whaia vave se fufuanga
I le tūlanga wha le tonu o lana pol kalame o tui pui pui o le mai le nei o le misela. O le sa ili linga na whaia le WHO i le tausanga taluai, na iloa ai le pau maua lalo le fua o tangata ua umo na whaia lātou tui pui pui o le nei wha mai le tonu o New Zealand. Na manino ai fo i le li poti le maua lalo la wha inga o tangata Maori wha pēr mo tangata Pasifika ua whaia lātou tui pui pui. Mai na ta ua a whaia le whaia i eise fuafuanga ina si ti ai la whaia lātou nei e maua i le tui pui pui mauti no lava le ono te tele o whaafita auli i le taimi vi pisi ai whala ua i tele i le mise le i tonu o New Zealand. O le luafes fulfitu le na le to e maua ai le nei wha mai i le tonu o New Zealand nei, pe i tai o le luafes furuiwa na to e wa ai le wha mai i le tonu o New Zealand na wha mauina ai le tausanga e to a lua afe la wha i tangata na awhia ai. Ai o le taimi nei e walu la whai o mai o le misela na wha mauina i Manawatu, wha pēr Nelson, Northern, Taranaki, ma Wellingtone, wha pēr fo i Maukilani, mai o iele polenga i leono i Ionisi mai i tua ai leo i loa i le taimi nei. Wha maunga la tamai nei, o i loa ai, fitus fulua pesene o tamai ti Maori le loifo le limatu sanga o umona whai o lātou tui, e whaatusa le i le walu se furuma le lua pasene mo isi tangata uma o le tunu mai e mana o mia la wha ingai o i le iwa se furu 5% ina ia pui pui ai le vi pisi whala wai tele o le misela ma fia ai mo isi tangata. E tu lai le so i luma le whaamsinonga whai tu malo i Dunedin ia se tauru e le tala vaus furu walu tau sanga le matua o whaia iai mo lianga i leo leo i lo na whaia leo ni whaasara launga tau whaamatau e whaasanga i se no whanga o le tāpua inga isa lama i lo tono le lau mua i Wellingtone. O le sa nafi le ana to e te tala aile no whanga tu tonu le nei le tāpua inga isa lama i Wellingtone na tāpu nia le whae unga le vai aso o na whaasara launga tau whaamatau sa whaaponga iai le talawau ua mōli ai nei e leo leo. Na whaafita iai le li sa tini leo leo ia team peers ia i lātou sa fiso sonia atu mō whaamtalanga o mo whaiai o na wawe o na maua ma whaia mōlianga e whaasanga i le nei talawau. Ta ua whai le li leo leo a tonu e iai nisi mōlianga whaapopo e whaia whaasanga i le nei tau le lea. E manatu le pūlenga o le kompani wa lele o le Air New Zealand e te tau i le mālo ona fesoasoani e lango i le tau e whaatino i nai malanga waalele i nuu mai tū malo i tua o le tunuu. Whaaria mai e le pule fau o i nei o le Air New Zealand o le li o Nicol Ravi Shankar e ono tala whea ngaise fesoasoani e le malo i le tau e whaatino i nai malanga waalele a ngai i nuu mai tū malo i tua o New Zealand e mai se o le taimi e whaale tonu ai le tamao ai inga matau le ai nisi e whea malanga ai. O lea manatu o le pule o le Air New Zealand e matua langolangoina e le pule nuu o i nei o le ai o whakatane o Nandoa Tanchos ona o le tūlanga tāu o le nei marai waalele mo le tū malo le Bay of Plenty whaapea maisi nuu i le talawhatai sa sae o le motu i mātū. E pei ona sila fia e tele au nanga na iai ale Air New Zealand a ngai nuu mai tū malo i tua ua le o toe whaahua wina le teimi nei ona o le tau ngata. O Januari o le tausanga le nei, le fo ina whaamuta ai malanga whaatūnanga ina sa iaia le New Zealand i le wā o Invercargill ma le lau mua i Wellingtone ona o whaawhita uli tau i le tamau a inga. I tālonga te nisi whaalewa o mālo e le tūpau ta mai tai ua sao i le final i le numele tasi New Zealand o le tamaita i o Lulu San i le tauwanga te nisi le ai o Kwang Shu i Saina i na ua malo o ie le semi-final le ana ta alo ai ma le tamaita i Amerika i ngoa i a Claire Liu e ono i le ai ma le fitu i le ono whaalua ai le nei ona o atu le tamaita i New Zealand le su ngā fusi o tāronga te nisi whaalewa o malo mai o le final o le tauwanga le nei i Saina e su e fusi ai o ia ma leisi tamaita i Amerika e ngoa i a Anne Lee. O Lulu San o New Zealand tūlanga se lau onus fufa i le whaasalonga o tamaita i te nisi o le lalolangi.
I la kapiliki mo le sa elinga o le Siampini o le Pasifika i le neitau sanga o le ua sauni le toa Samoa i le final i le lua vai aso o lumanai ina ua manu malo i le la ta'alonga ma le mate maatonga i Brisbane ana po. O le ta'alonga le nei si dia i le tula o taofia o na tulanga wha le tonu na ia i le tau ai ina ua toe wha awau e pei o na sila ia i le TV ma mao le malo le toa Samoa e tolu sifurfa ai i le ono a tonga. O le si ta'alonga i so ai o le nei ta'amunsanga e whaia le Eden Park o le a whetau i ai tonga ma le kiwi a New Zealand le ana malo i le toa Samoa i le ta'alonga mua o le au e malo ai o le au le na o le asu e fusi ma le toa Samoa i leisi lua vai aso. E te tau i le au tonga na malo ini ai o le tolus furulima i le au o le kiwi pe a fia maua i a sona vanoa i le final. I ta'alonga ki le kiti whaadawa o malo o le o tasi le malo le au a li i New Zealand le Black Caps i le la series e toru ta'alonga ta i lima sifuru owa i le vā ma le au Engelani le o lo o iei nei le tonu o New Zealand. Lua se lau, lua sifuru toru ai o Engelani na tuli i New Zealand i le la ta'alonga nafi le Bay Oval i maunga nui. Mai na maua le lei ai i lona tolu sifuru mo le fitua ova. O lona lua o ta'alonga le vāo awe lua e whaia le ai o Hamilton i lea so lulu. Ma le tala muli na malo le au ne tipolo le Silver Ferns a New Zealand i le taimane Australia i le la ta'alonga na whaia ana nafi le ai o Hamilton. O ai o le ta'alonga o na sifultasi New Zealand i le lima sifuru mo le lua a Australia. O lona tolua i leo ta'alonga i le vāo au nei lua mo le ipu o le Constellation Cup mo le neitu sanga ai o le malo mo mua lea o le au o New Zealand. O isi ta'alonga mo mua lua o le ta'amu sanga na whaia le i Australia le vāsa taluai na malo umai le taimane a Australia. Whai ungana nao telefau. Auli mai o mauma pe a whaafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga. O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga. O ai e le poe wana upu e se ina dia o e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Mana o iai le loto ai vai lo utino e. Uma mai o aso ai le umalo salo salo. Olo alo e te le tala i le sao. Olo alo e te le tala i le sao. Se a e le pona wala i ona li ua le alofa. Fai mai wai musia ita o le fui vine e ona. Fai mai wai musia ita o le fui vine e ona. Sa wia tao, tae vai ne yo. Beta te no fo. Ile malie o si o loto. Awane i eto e ma salo funa. Pete tali tonu pe ata sola i maunga. O ai ele tama wana upu e se la utau sala. Vai le tino mama lingi ai o loi mata.
vai vai le tino mamalingi ai o uloi mata. Aoe o le langi wa whenga solo ai I matangi. Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati. Wale ai
O te whasisilatu o te amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. Whamalolo on sa il pai o tātou mota. E whatati ese tātou tau manga mo le malolonga. O lo whanga solo saunoanga tali fwai tau o le fionga le minstar so i fua malolo ina im tā upu sala ngai saunoanga sui mamalu. O te tāpā ma le whaaloalo, lau o fionga le minstar mo le whaawa wina o lau saunoanga. Lau o fionga i le whongwhitalai, tainane fo i le malo o le pālemene. Ia, e le whaititia le vinga i le tua o no sao i alo le tautenga. Ia wa fo i le whonga tau mawhana te pena ina, le fionga i le whailautusi, ai tainane fo i le mtanga ruenga malu, whailema whaasilinga malosi, ia matapena i a wai o tātou whaivatausi. I le nei fo i yaso. Whawau leo se whaamtalanga o na mainisi o whaasalavei, a o loo taltal no atu e winga i le tatalo mai a le tātou sui o whaasale anga numera tolu. Mai moni au, lewa e tanoa e tū maupea tua sivi ia ua fo'i le whātāua ina o lana ia au nanga e le ngata mo le tātou pito nuu le siu o le tui sifo o whasale anga ia e whapena fo'i le sosoani atu e tali atu wai fo'i le tu o tane ai o le tūlanga tonu le nā e peona e saunoa iai e tapena pea le tātou whale maitele i sale lulonga le fo'i na sosoani mai iai tō tai o le maota ia e sa o le lei lava le veape na ia whaongaina o le toaina ia tai tutusa le lei lava ma le afe ane ia ai fua lava le matua o le tangata na te whaongaina ia veape tau ave ia uale ngangana ia so whaisoo pele se whaamtalanga ia ona o lea na tūlai mai ia le afionga fo i le sui o le si o salafai i whalea lupo o lele i o atu iai ona mātou te tali atu lava e tusa mawhesili, mawhautuanga na au mai whapena fo'i le sui whaipule o si umu e o atu lava i au toa fionga. Lau fionga le taitai whono na whamawina le whatawina o le sosoani na au mai e tusa i fo'i ma waila au, ma fuala au, o na tasi lea fesili ia po o se fautuanga fo ina tu ina mai ele sui o whaasale anga numera tolu. O stala fia ina ua mai atu i al tātou whono ia sa whataunu ina i fo i o na talia aloa ia le taunu mai o tātou whala au mawaila au na mai lava ele supplier lele whapitoa mai lava ia mawhai ai le tātou wheloa inga matala i matotua ia vai ma whala au i le vaiaso ua solatu nei. Mai pe a whapea tō te toe wala au pe i tō i whale mai whai tū malo tali tonu o laua iai le tele o tātou waila au ma whala au. Ai sa o le lei i la o tō wha sea. O tātou ngaluenga whai whatasi. A salauta o le momo onga i whatonton whalautai. Whapena fo i tai iuta. Ia, o le fiafianga le nā, o na e telelu i tau, o mafua i fo'i o na tuai mai, ia tātou waila au mwhala au, o na iai tūlanga onga. E le ngata ia i la tōlo whawina, ia whala au, whapea fo'i tātou suppliers, ia iai fo'i tūlanga i mō waa, whewai, i le tuai o na taunu mai. Ai mātou te le alo iato le la au lau fionga Wonga fitalai, o le momoonga, ina ia tali mana onga tu pito na i o tātou tangata tu lou. No mai leo se whaamtalanga e pei o na silingia fo'i e le sui o whalea lupo, le tu langa i le whaa mamawhaina o le Pink Toper, o se polokalame e whaa lau ilo atu ai, ina ia wha ititia le ka nesa. Ele o se ngase whaingofie o na fo ia, mai o lo tina na maliu le luafe ma le tasi New Zealand i au kilani i le ka nesa.
Ma o te langona tau langona, a wana tupu ia te au au tala vaulo o tina. E le whaingofia langona o ainga, wa mapu mai tia sā na i o lātou mātua, manisi e pele i o lātou whina ngalo mafutanga, ono re sa wao lea ngase ngase. Au se tala fia o ana nei, lea na mātou tala noa i fo'i, pe o na anga i mai le mātou mtanga luenga, ia whapea fo'i, le fionga le profesa, ia asiata, sa tupaitea, ma ua wha mausali na ai le taunu mai, o se tasi o masini e wha o ngā, e ka nesa o susu tulou mō tātou tamaitai, o le mammogram, ma ua umana wha tupeina, mai leo toi mamao, ai taunu mai, ai wha fitai le tau langa i lawa fionga, awa e au le tau wola, e au le whangota, o e nei o hau tai au, mai le sa iai le matanga luenga, pau lea, a vea ilo whātau waa, mumoli atu ai, ia aso atu ai vai malu i puenga, pe a whai ua whaata mala le mātou tiute. Ona o mai la ia lea, ona le fo i sa sau noa, ia le sui o whale a lupo, e tu sai ma se fo mai, ia wale whaatotonga ina, ona na le toa tasi le fo mai o lo iai le tātou whale mai sa taua le si ua whanua. I oe, o le momo onga le nā o le matanga luenga, ina ia mawhai, o na lava tā oso matapena ina, ia tātou fo mai, matausi soifua, a wao i lātou ia e whaia tonga fitinga, i so o se tasi e maua i se ngase. Pa ngā lea, ia, uti lava le whaasoa le tātou whainga malo, mai wha moe, tātou tutalo i le atua, ina ia lia e malama, ma momoli mai ai se wha mama venga, ma wha tele ina ai fo mai. O le tala fia i lawa fionga i le sui o whale a lupo, ia mai se fo i lawa fionga le whongfitalai, ia ma le mamalu o le maota nei. E lua tātou a onga whapitoa wha fo mai, o le Oceana University Medical School, o UM, ia whaatasi ai ma le tātou whale mai ua ta ua lava, le tātou a onga wha fo mai ua ta ua o le Sāmoa Medical School. O le whiawhianga la, o na ua tele nisi o tā mawhanau o lo atunu, wa o tawina, mai o nisi tausanga e i umai ai le taito sifulu lua, ia mawhisoasoani i le wha moe pei o na iai i tātou. Le ngata i lea, mai tawina o lo iai fo inisi o fo mai, ua tu ina mai o lātou soasoani malanga mai fafo, ina ia tali ina le toa tu ngā o lo iai, ia le whaititia o tātou fo mai. O le aso Barailen te atu nei, mo le stala fia, ia na toa ai whanua, ia le malanga tele fo mai Amerika, ia mawhatau nuina le lātou au nanga, i le asto nai. Mai a pea ma le afe i lātou nā ngai atu iai i mulinuu, mo le vaia o lātou fonga, ia whapea foi, ia o lātou talinga, i matulanga whapea nā. Le ngata i lea, lo iai foi i le tātou atunu ni fo mai saina, e fe sosoani, ina ia whaititia i pea le siotia tātou fo mai. O se tala fia le nā, ia ma tātou talo pea i le tua, o le a whaatele ina, nisi e au ina, tā mawhanau a Samoa, i to tonu lava o tātou universite le nei e lua. Ia le ngata i le iai fo inisi o mawhaina a ngai atu i whafo mo skolasipi i tūlanga whafo mai. Ina ia maua pea le poto whapitoa au wā le tonga fitiina o ngase. Sa talo sanga fo ia le sui lava lea mai le si ua whanua i whale a lupo i le tūlanga o vaila au ia o le nā ua utali atu o se fianga o le la ua whaatotonga ina vaila au whala au ma tō tala noa ma le fo mai i sa paitea ia whapena foi ia le tō fo mai tamo tito kamu ia whapea foi le fo mai i ai sa fotu le tamo Derek ia whapea foi fo mai tō si ia ma laua tō ai tau nuu o la tō vaila au whala au lo whai lava le ngaluenga
ai tātou ngā le lue whātasi. O whionga, o le tūlanga lava lea na nau mai e fōi ia le sui whaipule o ngā ngai maunga numera tasi. Mō se lātou whale mai wa mō mia. O le aso valailen te atu nei na saini ai ia le whiangainga mō leanga luenga tele le a whātau nuina i le whai unga le nei tausanga e le konkalate o le design and builder o lātou lava ia lātou te tusina le ata ma whauina ia lo tau whale mai i laua whionga ia o se whianga le nā tali atu ai ia whaatari pēr ma tātou ngā lue whaatasi i se aso ma se taimi e whaatau nuina ai lea wha moe moe. O le whale mai o le awhioanga po le tu malo o sa whatatasi ia o le ana maua le tala ua talia ma le fia pau o lea ia manaian whaasala lau lor taulisi ia vaai le lei se whanua aua ni aveo se whanua tu maoti nei me ane fo i toi tuai le tau whale mai ai o se whanua tau Sāmoa o iai le pule whaasao ina ia vave na whausia le tau whale mai o lo iai le tupe whau waila o tau whale mai ia ona o mai leo se whamtalanga lau a whionga le whonga o le whono ia o lea sa nau mai lava ia le whionga ia le ilua sa ngātu ka rene sa le ngatasi. O te whaftai i le sui o vaise ngano lua na ia whaamanino o lea wa iai le tātou whale maliu tulou i le siu o sa la whai ma ua whai le nā mo tātou pito nuu a toa e ofo i le tuatane i o le anga i atu ina e whai ngōwhi ai ma le tau o mai whaasale anga pe o mai fo i upolu nei ia whaamalo lava le sa ili ia wala e le ngata e malu ai le tātou i tu malo malu ai fo i le siu o sa la whai ai whaapeo na mau ai ia tonga fitinga whai ngōwhi ia matulanga tau se leni mau ai fo i ngaluenga le tātou pito nuu. O na o mai le i whaasale anga numera tasi tu sa fo i male ia malia whenua whina ngalo lau whionga re i Minster sui fo malo ni olo ia i whau la vea sa lenga lua tulai mai le sui e sauno whaftai kele mo le fulasanga le whionga le Minster ti ngai whia longo le tō malaulawina o mea sa tangisia wa foi ai tu malo ai male whaaloalo lava i lau whionga re i Minster e whai asi vava ma mao sa taua masangone me lea e le whapeo le a whai ai mo le teimi nei pe whai a le whai unga le pai a inga ai e whatau nuu an mana o ngā sāle ngā ma le whaaloalo ia whaftai lau whionga le sui Minster le sui o sālenga lua ia leo whaafonga mai lau whionga le Minster tulai mai lau whionga le Minster e whau au saunoa tatia mai alo whanonga, te loa fo i le umi lava le 5 tausanga. Ia te tātou te talo ina ia awhi ane le whiriwhilinga i lo tātou i tu malo. Nau mai le mana onga tūpito whasale anga numera tasi, mai e moni lava ia le whautuanga na to ina mai e le whionga i le whaipule. O na le tūlanga le umi tele o taimi o lo whaatali na i o tātou mātua o tātou ainga, e ai mai se maitinga ina ia mawhai o na iai se tonga fiti e whātau nuina e tātou whale mai tu sivi ia te loa fo i o le atu ngalunga fo i le nā o whale mai whai tu malo lava ai na ono whapea ne atu ua whātolu na o wasiasi le outpatient i moto tua le ngātau te asiasi ai whailau taimi o te tala noa iai la tau o te tala noa i te maitai tau si soifua tatala no fo i fo mai ia mai o se tulanga te tau no ufa mawhaina atu o noa o le Minster o le soifua malololo ina o le tulanga i le outpatients le i matotua lau whionga i le whonga whetalai ma le mamalu pale mene nei e iai le aso e whai tu lau whaatali e le mai e whaasolo iai ai no wasiasi sa vai e lua whale mai no wasiasi iai o le umino o iai e whaatali ele ngase le ta ua tua le whale mai. Tolu 10 minute lesi bitono. O atu le tato whale mai tu tonu e i tu la na whaatali ai.
O lona winga, oni whaafita uli le maalo fia, peino talo tuai, le wa ia tātou a onga, whaafo mai, o le tātou te talo. Ia to o tele alo ma whanau o lo lalavaoa, e tauna o ina tuai le whaasai nisi, a mata tuai tausanga mua le ia wan, whaasolo atua, ia o atu i le sega spululua, ua maati ati le whaasai nisi, matu leiloa ina ia lato whaia le whaafo mai. O le aonga lea, o le a whaatele ina ai ni tātou fo mai, ona o le onge lea. Pei ona lawa fionga i le whongwhitalai, iei nisi o le maota, si la fia whaisina umino i Australia, mai tasi lea vaenga e o iei la unga luenga, e o fo i whale mai, ona eliei sia tātou tangata Samoa, ma le Pasifika, ina ia nga ia tua i le whale mai. Ia, mai atou tangtanga i fo iai in whale mai e luan na maua i fo i lewa noe sosoani iai o le mea lava le tasi lua i tūla, tolu i tūla e whaatali iai o lona winga o se whaafita uli whaale lalolangi. It is a global issue e te tau o na tātou mai. Mata i tuina, e le na o Samoa, e le na o Salafai, e le na o Matotua, a o Talitonu, whapena fo i nto whamaunia, nisi o whale mai wha i tūma lo i tutonu i le tātou motu nei. Ona o mai leo se whamtalanga laua fionga i le whongwhitalai, i le sili fo i na tu ina mai, e le a fionga i le sui o vai maunga numero tolu, i la pea. Mafuanga mua laua fionga. Ele iai ia se maintenance plan mo lea whale mai. Lua, sa whauina in tangata na malanga mai fafo, i se fesoa soani. Aina iai le nau ta inga, ma umau pe ana iai se project manager a Samoa, e fafo e ina lea vaenga. Ai ui o lea, o te le toe tai tua le tili. O le tali atu ale minister, o le tali fo ilna, ale mtanga luenga laua fionga i vai maunga tolu. I oe, o loo tau so le susu o le whale mai. Ma tau te le alo i ato le la au. Ua sui foi ia nisi o ea malulu. Ua le toi whaia ia le tatu Central Air, a laua whaile split ea e whaingofie o na tali i mana ongo le atunu. Le ngata i lea as a valley ties, ia e leo tele le pa o mai o ties, i lo tangata le tau manuo mai, o le pa o ia. A lo whaianga luenga, a le tātou mtanga luenga. Lefto a liman nai vai aso, o whaatolu na aru mātou asi singa i tonu o le tātou whale mai mto tua. Ta watu i tu langa nā lau a fionga, aisea, o le nau ta inga, o na pei o na whai atu, e au le tau ola au le whangota. O au fo i tupu ai o lo ua inga, tupu fo i a tātou umma. Mai le te taulan tātou whaatamala ai, sa o le lei, ia lau a fionga, le sui mamalu o vai maunga tolu, e ta tau o na whaia se fuafuanga, tope i le whale mai, o na o whapea atu lea. Au mai alo tau whaatua tuanga, o le a ngā lulua iai le tātou whainga malo, ma le wha moe, e le o toi mamau, ai whau sesi tātou whale mai fau, ai tu mau pēr whale mai le la, tātou ngā lulua whaatasi se awala, ina ia whaatau nuu ai lava, ia mitinga tala whea ngai le lei. Mo se fianga, na o atu se tasi o ampasa, mamatana no ili tolu vai aso taluai, ma ua la tau i o eina, la tau te toi whauina, se whale mai tasi la po a tele, i to tonu o sale longa, ia whaatasi ma se tasi o se whale mai, matuale lei tele, i to tonu o le tātou motu nei, ia mao lo whai iai le fuafuanga le malo, i se no fuanga tala whenga i leila o fionga, i le whonga whetalai.
No mai lea I se fesile e tūlanga I poe ai se awa whaititi ai tupe o le output sfumantasi. Lau whionga le whongawhetalai, e le o whaititi a tupe I nā. Na ono tau sila tua iai wa pei wa ese tupe nai whaonga mai le output 11. Ai o la ua sui, ono o whainga ale a pisa sina toi o mai e toi ilo, po whea tonu e ave iai le rehabilitative clinical support. Ma o lea lana mauai, o le atoe tuu atu I lalo, I lesi fo I vaenga, ma o lea wa tuu iai, sa o le toi iai lai lalo o le tatou output lena, tatou no whamtalatu sfurmantasi, a o lea wa iai le output 5, ia ma o lea wa ina, ia nisi o la toi whainga luenga ai, mga lulue iai, ma o lea wa iai tupe whaanganga, mo lea wha moe moe. O lono winga, o se whautuanga na whai iai fo I sesi su enga whapitoa, mga lulue loa le pisa si, male matanga luenga, o na lato fetu na ilea, ina ia lava ta oso ma lava ta pena le whaangaio inga o le tatou whale mai. O lono winga, o lono tau nuu mai lava o tau minister, a nga ia tu loe wha tau nuu mea umaia le tau te fesili mai ai. Ia o le tali atu le nā tusa ma fesili, na fesili ngia ai, mai le tatou sui o vai maunga tolu. Ia whaatasi e le uti o vai la au, mafua la au, wha moe le tatou ngā lue whaatasi, ina ia mawhai o na tali ia toa tu ngā. Ia na ia lui foi ia le tatou whainga malo, ave le wha mua I le siti o tutongi o lau whainga luenga. Ma naia lea whaalai au, ia mao se mea te tauna whai, ia tuu le ia I la tou o lo whaia foi sa ili linga tu maoti e mawhai ai o na tino la lea wha moe. Na fesili e le sui mai si umu, ia whaafitai o na leana e fesili, au lea ufta o mai ia lau fesili, ia lea la avatu stali matango fie mo lau afionga le whaipule. O lau taurusanga, wa uma o na asia, e le afionga le minister, o le soifua malo loina ua a ngai atu. Ma o lea lava iai ia lau taurusanga, e peifo ina tu ina mai e le afionga I le whaipule na iai, ia maolea ua e toe te tau ina mai, I wha maa lori tui, ma naia tele ia itu a inga sui ia whaipule, e le manofo, e su e masa ili a wala e whaingofi ai, o na manuia le tu malo, ma e tōlo pūlou, tu sa ai malau tarusanga, ta tia maila I o lo fina ngalo, talo ane I le atua ia vave o le whatino. O maila ia lea I le Fasal anga numera lua, avel fa mua le soifua malolo ino le atunu, fa fetai o loo manino I lau fa soa, le tūlanga e ao lava na ave ei le fa mua a Samoa. Aisea, a wafo I eleni tau mafa o lo lato ngā lue ai. Eleni ta avale tūlou, o le tangata, a ngase a le leina tong fitinga I maliu, o le ola, o le mea lofa mai le tua, o te au e tusa ma lou fina ngalo. A mai a lou tau au, a vatu lou 5. Tā ngā lue whaatasi, ina ia tini le wha moe, a wā le matanga luenga o le soifua maloloina. O te tau tino atu, I le 5 tau sanga le nei o lo tātou ngā lulue ai, e le mala ese le nai tū. O Samoa, o le I mata o so o se whaipule, ma o teletonu e ave iei le wha mua le parlemene. E ta tau, o na tātou ngā lulue ia manuia le soifua malolo ina o Samoa, aisea. A manuia le soifua malolo ina o Samoa, o na manuia le olona ta mao ainga. A manuia le ta mao ainga o Samoa, o na fetu leni mai leo so se tasi I ma o e mata I tuina, pe o ani tātou whainga whaavai, ua mafu ai na mau popo lo tātou watunu. Ma o te ioe tusa malau whautuanga, ma o lewa te umalu I to tonu o le tātou le tonu fuafuanga whai ale matanga luenga. Ia, o na lewa umana tali atu foi le afionga I whaipule sa matau whalalatai, na ona uasu atu vai ma lui puenga. A maia lo whanonga, ta ngā lulue whaatasi, ina ia lata mai se aso e whaatino ai la tātou ngā luenga whai whaatasi. Ta talo I le tua, maua pēle malosi,
ina ia whaataunuina lo tātou whaamoemoe i se aso vave. Laua fionga a le fonga whatalai, ia e le mawhaino utua i lalo le whautuanga na umai e vaisi ngano numera tasi. Ia ai whaafetai o leana tali lava iai, ia si ona uso fo i o vaisi ngano numera lua, ina i mawhai o na whao ngā ina le whale maliu, o lau whausia i tutonu o sa taua, e le aise mamao, na ona whaafale vea i atu i mai, whelata ia ua malie fo iai, ia le afionga i le whaipule o vaisi ngano numera tasi. Ia o te iloa lau fionga i le fono, e ese le mānai o le luina o mai e le whaipule o vaisi ngano lua. Ina ia iai se waalele e whaingo fiena o mai e tātou ngase mai sa vai. Ina ia lavea ina ili soifua, e mafua, ona e nau foi le afionga i le whaipule. Aua ne iai se tasi o lona i tūmalo, e whano i le ala, ona o le ai o se fo mai, e lata atu iai. Tōlo pūlou, a mea o saona, pau o lea, e iai i vaenga a vei le tātou wha mua, a tele tupe wha tau le helikopter, se mea le lei tele le nā, e le ngata fo i salafai, i le si o salafai, ai wha pēnā fo i alipata, wha pēnā fo i le hatu Sāmoa uma, ai mai se i a tātou motu i manono ma apolima, o le au au nanga te tau na whai, tātou te talo, e leo toi mamao, ai tau lau o le wha moe, awa, o i la tau, o a fionga i whaipule ia, e mai maunia, o lau o iai la tau miti, tu mamao. E le na o na tala noa, ai ai tino o la tau upu. Ia, ma tātou ngā lue whatasi. A whai o se mea manuia ai, le si o whanua, manuia i fōi le mata whanua, mai manuia i fōi, ia le tātou ai nei, whaatai atu i lau a fionga, ia le fōi na e mo mai ni vai la au mwha la au, ia le nā tauna e wala au i lau fō mai, ta mo tito, ia pe o taunu watu atou wha la au. Ia no mai leo se whaamtalanga, whaatai fōi, leana mai le whautuanga, mai le sui o ana a lofi numera lua, i le tūlanga o le whaatotonga ina o le whale mai i whale olo. Lau fionga le whongwhetalai, a iei sesi whale mai e tatau o na matua whaatele, tasi le whale mai. Aisea, whale mai le na whau e Amerika, ma o se whale te le ngata i le te le fo ilo na lau whanua, mai whaafetai wa e langalanga ina, pau o lea, tātou te ngalu lue whaatasi, mo le whaatino ina o ia fuafuanga. O so se mea lava le lei, e te taun tātou au whaatasi iai, e le tauna iai se whaipule e whaasala e se ai. E tau fo in tātou so e ni tupe e whaatino ai, ai se a, whai mai le mau ana numera lua, le whaipule ana numera lua. E lata au mai sa vai waa, e tau mai ina, au mai a ana, e tau mai iai, whapena fo ina lata atu iai. Ia nei e tua masanga, ia ma ana amata, ia se ia o tu lava li meo iai li whale mai. Wha mauina ia lau tālo sanga. Ina i mawhaina ilo toa masilisila iai, i le whainga malo, ina i mawhaina whaatino ina. Wha malo le moe mana tunatu. O mai leo se whamtalanga lau fionga i le whonga whetalai. I le fisili a le fionga i le sui taitai o le itua ngai. Tuasa o lele lava ia lau whaasoa. Ai o te whaafetai, o lea sa tali manino le fionga i le taitai fono, o le komiti whaapā le mene, o le atou le na ilo ina, o le tupe, ia matali atua i le ese senga o output, au mai lesi output, ona fesuia inga na nau mai ai le PSC, e whaingo fie ai, ia ngā luenga whaatino i le aso, ma le aso, o lona winga, e leo iai se tupe o ave sea i au nanga, ai na o le ese o le ingoa lo whaatino ai, ai lo manino i le tala, e tusa ai malea fesili na tu ina mai, e le fionga i le sui mamalu. Lau fionga i le whongwhetalai, ia, ona o maila ia i le pepa muli o le tilo atu iai, ia, i le tūlanga lea o i le masini le whaafenga luenga, ia awa ia le whaalelei o au nanga, le CT scan,
O lea ua mautinoa ia le tūlanga o ia au aunanga. Mai e o lea ua whaamatala mai fo ia i tātou. E le o toi mamao ai tau nu mai ua umana tu umata manga se leni whaatau mai le ACC e whaatau ina mai nei masini. Ma ua uma foi o na saini le malienga ma supplier la tau te au maia masini nei la ua fionga. Umana mātou tala noa, umana saini, ma o lewa avatu, ia le aveai, ina ia whaatau, a mamamoli mai loa, i se taimi vave, taimi wha tope tope, a mawhaina a mai lewa lele o mai, a le mawhai, wa aise a wala e mawhaina o mai ai, nei masini mo le tali ai, o le mana onga, o le ola o Samoa e ta tauna a puti puti e so se tasi, lau fionga, i le fonga whetalai. Mai le alo le malo e tala no atu I mea nei, sa o le leile lato whasoa, o le mea te tau na tātou whaia alo le taimi le nei. Leo wa iai tupe ua whaanganga e whaatau ai, ma o lea ua umana saini, lea ua whaatau, mai o lea la mamori mai ai tātou. Ia lau whionga le whangwhitalai, e te au le awa malimi ngau, o nei le tasi se pūlou e pūlou atuai, pe o na tau si la fia, lo ngalue foi, ba vea ma min star o le ACC, ia, po le whaalapu tonga o taui, whaalapu lave whaafuase. Mai whaafitai ei le whaalapu tonga, lo la tūlai mai. I se awala e whaatupe nai, ia vaenga e mo o mia whaatope tope. Ia, Maria whenua le finangalo le leifoi le whai, ma whai se malo longa lau whionga le minsta, lo i le whaula vea mai sa whata, whamamole, sa whata lua. Ele aise manatu e. Whalave lave au tala tala lau a whionga minsta o. Ma, ua tala leo malia lava le saunoanga o whorsia le bonta. Pau lea o na leo ta ua le whalemai o sa whatas. Whalo alfo le whio mai le whionga te mai tai whaipule. Pei tain whapeo tau sues whanua au a rally le lua awhe ma le iwa. Sa pasi ai le whai o le nei whale mai au a whai au ma whai pule na vai tau. Pei tau lo tula i atu. A whai e tau sues whanua. I ol ma ngaluanga whai tō lua ma le whionga le tamai tai whai pule. O tau tiltilo au. I le tūlanga o le anga tutusa o i tū malo i whale mai. O ne tūla lata ia. I mele il whale mai nei sa whata. I sa vai ale whale mai fau i le whanga. I tau whai ngofia i nanga i mai le i tūleo sa whata mua. A leo o tangi sia si umu. Au i a mantou sa whata lua. O loo whaulala i ai hotels. Whale tani malo. A le ngate lea. O le awala taloto i tiawi. E whai ngofia ai ia whimalanga ina i tūlanga o ngase au ina mai mtotua. Lo winga la fa mtalanga o te nana tu atu o taf. I se tūlanga fu le foi le vai i le va feo ayo. O le mamano le atu. Pe tau tūla lata ia i le mele e ma tu fa mai sam fatas. I le fanga i sa vaia. A o pe mane el vatu o i sa fatalua. Ono ina sa il fa mai fa tu malo. Ele ngate tu la lata le tele o falta malo tu lata le awala le tavi e fai te foi ia ma so ne foi fale mai le tau fatu isi ai mane fatu I sa fatalua o la wo il fanua fale nganu ia pa fina ngalu ia o ngalu nga fai to lua fa so ma le fionga te mai te fai pule so atu me ava mo lo fale e tu sai me le tau. Malo whaftai, ia, sau no mai lo whionga re minsta? O whionga whaftai. O te whaftai atu I le a whionga fo I le sui malu. Tu sai fo I male soso ani mai I le mātou fo I matanga luenga. Ia, maria whenua ar whina ngalo lo whionga re minsta, lo I whaula vea whasale le anga toru. Ma le whaaloa se tūlai mai le sui whasale le anga toru. Hua, taringa whia longo le mongo sala whai, mātanga o whio saunanga re whionga re minsta. Na si wanga le titia le whaal mole la o whionga langa le sa where la unga nei tu malo tu langa fo le tatu whale le ta pena I tau mawhai tonu le tatu
o tanga ngasi to sivi te wangalo lo fionga ki rosinga te mai mea na o mana ma to fie me uma ma lor fa to faranga petalenga sala aula me se lo fionga de minista e tatu frainga le po ya so fu ai ona lena tala ya setembro tau sanga te nei ya ai nai to tonga na a mata no fa ai tatu frainga le pa lor fa stai ma lo fa manatu lo fionga i le sus fono ya o lo ia foi si fa ula ve fa le tolu ya se sai da lo fionga no fa ma lo le fionga minista ngata ko fie fa no si va ngala na la fe tau talang Aotearoa ona leo fa lo atu i lau sau no i masini wa mai ma meo oka mai man mau me fa to ngata to fa ma yo ai vai la au ia ma meo mammogram fo e wa vai malo ale ia o te vai rupeina sau no anga fa le tolu e tu sai fa mau ngai te le sau no anga i le mtanga luenga le so fu maloloina pe tu sai malo finalo ai lo fio ho le ngau tu le la te lenga ho le ia ele ai e tasi ale tai me fa mau ma toi o tai me tu toi le vano tu te sau no fo le tulanga o te lo tato packet o le tato tartu o le tulanga la vanai tu atu yai ne te tala tu fo ia wa ave ma mel alua ia sau no anga fa tala tupi fa malu dua tu le sui la fo atu le fa mai amal sau no anga le stau so i fo maloloina fa tai la fionga sei fonftalai ia fenoa o le atu ala vanoa o le atu vanoa atu al fonftalai ia sei tu atu la vanoa le sui o falla time samtau tai la fionga le fonftalai mo le atu le ngang fafte le fionga minsta awasi mai ngala titi desa ta ua la ngao mo meo fale ui fale le ta ua ia ona tasi le fa fita uli ele ngata le fale mai ia o mai tawina e o foi tato fale ui no fanga fai tele ia o totono foi a inga manu tele ia fa fita uli le sa tatalo atuai ia pesi le sila mtanga luenga fese por kalame nga lue ma komite tina awa lo mon mawina le atunu atoa pau ne le atunu e no nofo tangata mo moe tangata le ina o tato fale ui i public places ai matua fa de tonu atu langa ro yai so i foi awala mai fa mai ia sidil pui ai lo tong fitia o fa mana tu le lo fionga minsta ia manu ia tele ala tu lai mai fa ftai lo fionga ia o lo tu lai mai la fionga sui pan mi sai tu lai mai la lo fionga sui pan ma lia la lo fionga minsta sei tu la no sui pan no se sonia le fionga ile minsta ia ono tali el malo e ala finangalo sui fai pule ta ua finangalo mo sui fai pule o ilanto lava mo le to fa aya a se ta to tunu o le mele sa sa no le me fia o le fale ma in pasie le lua fa le iva ya o fai si o fionga e fitu tau sanga e pe fiona ona fa le nga ina yo na tulang ala se to si le fionga ile na vanga pauale me aso so safata tasi safata lua safata tasi fa se la ma fa la tai ya o le lava fo ma ya tu puvelo si vanga ya ma se awala so tai ai ya ma vai e supply ai pe le winga le tapenanga forward malo tato planning no na te lenga langa alenga te fa mai o awala o le tise ma sua vai service ai ia ona pe tulanga lena ale tatia mai o le la o e fatu fala inga ele ale me se foi le tulanga ole ia le sa no ele sui malu mai i fala te sam tau ia te mana tua so ia langa le foi le me fatu fala inga ka peneta ia so ia sa o fale mai o isia no fanga mana ia matango fie malele ita luana suil feng fa vai ole avatu tu al fa mai msalo na sit fiel tu longa con kalati la tu ngalwenga tu lo la tu e la tu al con kalati ya ame se awe molon sen con kalati
le monitoring la le o te lau whainga luenga I tua I kongalate wa aia I latu kongalate. Ia sea o mai seri pula kongalate wa aia latu au whainga luenga. O lo tātia mai ale monitoring. Ia I le au whainga luenga al malo. I whapena o lisi lea tilo le whainga whae lea. Ina ia mawhai ai ona sitia. Ia le tūlanga o tauto ai aua ilo. Tilo le le ai. Ia ina ia manuia le tātou o nanga malangang whaalalu. Maro whaftai sa ono lau whionga sui parmia. Ia masalo lea ua maua mai lau whionga ministar vaenga lea sa to e whaariari whinangalo le whionga o le sui whaipule o sa mtau mwhale la tai. Ona sa la tule sa unuanga le ngangana lau tele. Ile na olona I tu malo ia a o tātou watunu watoa. Uio lea. Ia la whatu lau whionga le ministar. Lo ma watu le whawila vea mai sa whatarua. La e mole atu lau whaftai tele lau whionga sui parmia. Wai mau tonu maale anganga. Ona tilo foi lele. I sa vai ale u fail mai fo. Anga mai fal sela. Anga I mtautu ia. Sala mumum sana. Mlei tu o safata lu o safata muamua. Ai mana ia o safata lu se tulang. Anga mai si Anga I manto. Fai ti tiele wo le tunga lunga le. Faftai tele o maliela o falongolongo. Fa manga la fiona supan mia faftai. Ia maro sa no ole atu le no le fiona minister fa mai a mai ai lau sa no anga. O fiona le fon vetalai. Pe mo se va no fa mon. Ia ole mai ta watu le foi e le fa ula vea mai I le vai maunga tolu. Ia se sa no. Lau fiona le fon vetalai e mai se foi le pa ia ole palmeni. Le ai le o se fa ula vea ona e onisi e tu e ono tangi sa ele mato I tu malo. Ia fa leo ina le nganga fa ftai. E ele vai ngai tau al fa ftai e mo tau iai. Fa ftai lo fionga al minister. Leo mai tau ina mara toa. O leo wa fe lo finangalo nisi o vaenga sa ta ua mato talsanga. Ia lo mato talo. Ia lo fangia le tua. Foa ina malosi la lei la fionga al minister. Ia mato tap wa ia lo yo fai va manaya. Ne mo fai no tini matau malau e pe ono tato iai. Mole manuia tātou atu no malanga wharoal. Se tua leva no whaftai sao no, se tua leva no lau whionga sui pārmia. E mai tau atu le sao no angar sui mamalu lau whionga whaftalai. O le whaftai. Ai le se whasa opus whamarmalama. E pe lo wingana na on whamanatui nei sui whaipule. I le tu e whaia whaonga te tonu se whawhitai I matanga ruenga pe a mai alau sao no anga whalau ai tele. Nā si te talo. Ele fatonua, malangang falon. Ia, malo whaftai. E pei voi ona fsosoni atu no fōle te lo taimi. O le vaenga le na toi la ngā le saunoa ngā le suilo le vaimanga. Tusa lea ma le vaenga sa saunoa ia noa malua. Mo le output fo le whape o whaiti tia le vaenga sfuma le tasi. Alo saunoa manino le whionga I le minsta. O le utoi tu ma ipe split mai I le output lona 5. O le vaenga le au na wha manino tūlanga le ai wha malo saunoa. Tu atu lewa no lau whionga le minsta wha saunoa mai. Nisi vaenga o Laua fionga le whongtalai, ono le tele o whaau I la vea, o le lope o te amata I luma po tua po le o ngā tonu, ia ala pule ia upo ai la mua o ai so ai, o le tūlanga le whautuanga mai le sui e whala tai ma samatau, o le mea e te tauna whai, mo le manuia o Samoa. Pau o lea, a tonu o lea ua whaafai ngō fie mai I le tūlanga le waia tātou whono whawai. A wafo, 5 matasi whono whawai. O le mea le lei I le tūlangi a mata, whapena fo ilo mātou si o whanua. Ina I mawhaina a putiputi, a e te tau fo ina ngā lulu e pei lea na o maili sosoani. Ngā lulu e mal komiti o tina pea, o se mea te tau on tātou whaia, ina ia mau popo, ma mautuai, ia tātou polkalame mo whale ui. O le tūlanga I le saunoanga mātango fie a le sui whaipule o sa whatalua e winga I whalmai sana. Se I o toe tau wha ma apite isi le vaenga lea. O lao na iei le tupe whauai, peita I ane, na o atu e whai, e le ma whaina whau, o no lo iei le wha lave lave. Leo o uma le
ua mai le iunga i le whamasinonga, ua uma fo i na mātou ngā lulue ma le sa o le ainga, o leo le afau le tātou whale mai, ai peita i ane, e whaatali, e te tau o na whaasala lau le ono māsina, tātou on sai, to i titi lava, uma le ono māsina, i ona whau lo lea o le tātou whale mai i sa whatatasi i tu tonu le awhio anga o sa napu. Alu tūlanga i le whale mai o le whanga ma whale se la, le tala lea la avatu la wafionga le whongwhitalai. O le tala e te tau una ina ai so o se whina ngalo o se sui whai pule nau e whai so na whale mai. O le whale mai lea, na whai lava i a ao o le awhio anga male i tu malo o le whanga ma whale se la. Matanga o fia ia fufuanga tau ave, e le tau whaatali mai se i ole mai lau awhionga le whongwhitalai, se i saa le whao i tonu o le pāle mene, maua leo le tasi, o na ave le e stupe whai ai. Le ai. Na lātou si la fia le mana onga tūpito e tali e le ola o lātou tangata tu lou ia le tūmalo o na lātou ngālu lue lo lea. Ona o le pisitele, na laina le maua se mātou ava noa mai lātou, au te loa po le astofi e maua se mātou ava noa mai le tūmalo. O le tala fia na la wa fionga, e lui ai se tasi o fia fai fale mai, aelo o lava tupe le malo, ia tātou walo loa, e fai i sa ili ngā tupe mo se fale mai o lou i tu malo. O le tūlanga laua fionga e le leile lo to e tali atu e tu sa mal fa fasilia so uso tu ofe ya namu lo ulu. Ia tu lou le swafa ile sui fai pule o fasal anga numero tolu sa o lele lava lau saunoanga. Ua fia tele na laina misi ia lau saunoanga lea. Wa laino o le alo atu ia. Ole ia i o le wha mau ia o pepa o ngā luenga. Ua mae a le wha atotonga ina o le mukuka i tua sivi tātou whale mai le nā. Ai o le wha tupe ina. O le fo iwa anga i atu i le tātou matanga luenga i wha tino. Pangalea, ono o le tūlanga na paulia ai ia le so onga o le whau ma le whau. E tu sa ai ma le whainga palota. Nā lai o na toe tolo te isi. Ia, lau fionga i whaipule, o lefto a lima ea nei vai aso talu na amata. Ai a mai alo fina ngalo, o lewa tā pena atu iai, ia le tātou mutanga luenga, e wha atino le umukuka, o lea fo i wato o tele a tātou au kuka, ina i whawhai ngō fiele ngō sina, o ngā se senga, ia wale fonga tau mafa, o ngā se ngase i tutonu o tua sivi, wa whai ma o ngā tutonu ngale mua sa la whai. Lau fionga i le taitai fono. Ona wha umai leo se wha mtalanga ale minista o soifua malolo ina. Ai, se o tala no atu wha whai pule o lo tu malo lau a fionga. Pau fionga whongwhitalai. O le tausanga luafe luasfumatasi. O se tausanga matela ina ilo mātou tu malo. Pa ia ma le malu ar sau whainga, na mautu si ai ma vaa ai le whonga vaa. O na ua pei mātou e leni Sāmoa, ua ta whea le uto o tau whau. Ua le ai se whai pule o lo mātou tu malo ngā i maunga numera lua, sa le aula, masala mumu. Au te leto e tāle tili, aina ona tu watu e wha maumauina, i le nei tūla, o lou tūla i atu. Na tūla i ona o le atua soifua. Au te whawhetai atu ai, i lau a fionga, lau ano ma la inga sa lau ano, ai tai nane fōi, toa fio li i ma lau a fionga ai, lau whetalainga ale tūla whale a li i, ai tai nane le mamalu le whale a ana. Au te whawhetai atu fōi, i lau a fionga tuala ma lau whale sepulu, sala ma lau whale valu, a inga tāpa au, ola pui pui lo la ua tō lua te vanga ma vai whale, ia e tai nane le ma malu le sa le muri anga, o le whale upolu o tō whinga. La o tō pule lea, ua tō ina mai, ina ia tō i wha fōi mai le pule sa le aula, e tala noa i luma mea. E le folongo fie, ele mata elo mātou i tū malo.
Mai lua ni pese na ulangi ina le nā taimi e ta'u atu ai Sāmoa le nuti momoia o mātou fatu. Ua whaatawhetawhea I pulu vai. Ua pei mātou e le tautua I a Sāmoa. Le pule whaavai na amata mai tasiiva 5 na fatu wai le titi o Sāmoa au wā le whainga malo tasiiva o no lua. Whewa iai, whaatataa mai tamo le ala. Ai whaafetai la o tau pule le tu malo. O leo o sa vali mai le nganga mawalalo e whai mo tau pulou. Whai mo tau sui tau moli. E fofonga ina ai o tau ti ngā, mo tau oli, a whaatasi mo tau malo si anga mo tau vainga, I to tonu le palemene. Lau fionga, fonga whatalai, o le toi whaafo ina mai o le tofi o le nei tu malo, na fili mai le langi, o te pūlo wai. Sa o whaala lei, whaafetai, o lau teu, o teu ma teu, o lau pule lea. Mai mātou te talo atu, lau a fionga le fonga whatalai le malu le palemene, ia mana tua lo mātou I tu malo. Whai u leo se mātou whaamtalanga, e ui lava na afa o se mātou nuo sa malai ulu ele o tau mafa se vai, tu sa male valus fu 5 a inga ele o iai se vai au lumo le awala, tele le malo, ta te tangi whau. Ma au te talo atuai lau a fionga, ale minista e whapito au ngafa I ngaluenga te tele le malo, se e mana tuane, ia lo mātou I tu malo, pau ale na. Whata I leo so mātou leo, poto le tautai sela na atu yam, lau fionga, le whongwhitalai la seu whanua lo sa, la fo istala o le tau te mali I lau whaafonganga, ia e maise le palimene mamalu tapua inga Sāmoa, mātou te whapea atu, whamangalo le tangata. Lo tō lua, ma lau whanau, whaafetai, lo tō tutu mai taimi timu, ma taimi o te la ina ai, sa o tō tu ilunga le whaamalu malu ai lo vai. Te whaafetai whapitoa atu, I mata whale ese o le ainga le whātua tuai le tua Sāmoa watasi mai New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, whapea fo I tutuila. Whaamalo I lo tau whaatamali. E mana tua pea la o tau tua e tusa ma le tātou mati ina mai o le nei wha moe. I oe, sa ofia ai na e whangaina ia tea. Sa ofia inu, ma o mate la ina, na e whapea na whapuna whanau, le vaitu loto, ia o wā le manuia lau tele, o la o tau pule lea, whamanuia lea tua. Lau tu malo, whai lea mo o tau, o te tau tua ma le whamaon, manuia le tātou fontana. Ua whamalo sau noa, I lau a fionga ele minsta al soifua malo loina, whalapu tonga tau I mo whalapu whafosei, whalapu tonga whawai tau whatunga o Sāmoa. Ia whamalo whaftai, wale ai lava sei tu malo, se furu male 5 I tu malo. Ia sa whalia finangalo ele metanga luenga, whamanui atu le tua I lau a fionga ele minsta, a walu walawina. Ia, mai ta watu o lo o tātou se e mai, o lo whaanga solo mai lava I lai tu o le mota, ia, lea se e atu o I le fionga I le minsta tanga luenga tupe maua, ofisa o pule misu e tusili, ia male ofisa tausi maa vaenga, lau fionga le minsta tu lai maia, sau noa. Lau a fionga le whungwhitalai, whawhitai mo lo noa. Ia, se o tu malo vai monga mua, ia tapu ai maia, se teimi o wafe atu. Ia e tapu ai maia, se fai se sao le tato tu malo, ia wata le whatau le tupe luafe lua 5, luafe lua 1. Lau a whionga le whongwhitalai, lau anga ngai, i e whamanu atu ia Iova. Wā meo i ati oi, e whamanu atu lo suafu paia. O e se alua ele maunga Iova. O ai se tu mau lona nanga pai. Lona no whanga paia. Nā o le wai ai 5 mama, ma le loto mama. E le tau tala wha ole ole, e manuia mea umana te whaia.
lawa whionga whangtalai. O te tūla i atu malanganga whāloalo. Ma le awa, ma le minga o tele. O te soli tuina le paia. O tupu mai e. A wale mo te whono Samoa. Lawa whionga whangtalai. Tari tonu lau au mana la langa le fwe mua. Ma whaalele langi. Wale alofo lo tātou atua. Whaatai lau mara tutole ni wale tuaoi. A wale tātou wātau puia ma lo tātou matai sili le langi. Whaamalo whaatai. E mo muana o pai atu. Tamasar tala lelei. Whaatai au tō ngā luenga mamana. Whawhalele malu lea whioanga ma lea whioanga o Samoa. O walawa se manui o Samoa. Iona tangata nei mātai au. Whamalo te talo. Whamalo le tawawe tiute ma mana le atua. Lawa whionga whongaftalai. E mo mua no whatulu atu Samoa. I o mua whatitoto mo papa le tūloto. O te whatulu atu mai sawa le tai sama o le tui manua. Te paia le tai ulaula o nā whanua. Na tauilo ai malo Samoa. Whatulu atu mo te whono Samoa. Sa ile le tō whā. O le whautau tangala loto. A wale manui o Samoa mo tangata. Wa whamai e tala tautonga. Ai tala tofi Samoa. Whātulu watu Samoa. Rau whiongor whangaftalai. O te whātulu watu. Le whio lau whionga le amamalo le malo Samoa. Whapea lau masiofo. Whātulu watu foi le whio. Sui o whono tofia. Ai mese o atou masiofo. Whātulu watu foi. Le whio lau whionga li pale mia o Samoa. Lau whionga le lauli al mali atoa. Polata i wau fosi Smith. Hewi tato le whatasi le tino. Ai tali tonu. O lo pui pui a o lofo le atua. A walo toi se ai. Whatalo whatu mwhatolo atu. E whio lua whionga sui pale mia. Lau whionga toi lupe ma lau whionga mulipola. Ma alo whaftai. Whatula foi le whio minsta kapeneta. Whapea minsta lango lango. Whatula foi le whio lau whionga taitai o le tuangai. Whapea le sui taitai. Ai mese le maave ese. O sui a whai pule. Peona tofi mai. I le whainga palota o mai atu nei. O te whatalo whatu. I lau sunga le whailau tus. Whapea le sui whailau tus. Mo te whono Samoa. Whatalo whatu, whatolo atu le whio lau whionga le whamsino sili. Whapea le sunga le prestene. O le whamsinonga Samoa. Ai maisi o lima tomai tai whamsino. O le whamsinonga lo tātou malo o Samoa. Whatalo whatu. I whaurulunga mtanga luenga. Ai mesi e whaputonga tuma oti a Samoa. Whamalo whaftai. Whamalo i tiuti tawawe o lo tau. O lolongi ai. La ina matimu inai. A walawa se manui o Samoa. O paia na. A watama mga lato ainga. Ainga mga lato tama. Lusonga tu mua mapule tu au malataua. Ainga tai ma le wao fonti. O paia sau ngatana Samoa. O watama fatui ma le toto o le whaleula. Wata waitu matau tangata. Paia ia wa umana aisa. Matut matamanga. Wa Samoa wa umana tofi. Se ulili watu tapuainga Amerika Samoa. O te whātulo watu. Ia o tau paia. Wāsua mai vai whanua. Fofo mai tūlangi. Sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa elua. Whātulo watu la whionga ko wana sili.
Fio le lutena kovana. Fio foi le presidente o mota. Senate. Fio le fonga fitalai mota e lua. Ai mai se le mamalo fai ngā malo atu tuila mamanua. Samoa o e sirianga o mea uma. O e au fo i o pe au. E toa iai le au. E a lao le wasa. Nai le asu i sui. Samoa te whaftai atu i lao tō whiriwhiringa. Wa mai ar whainga pālota. Whaftai wa tusi au. A wāre waenga whātua tua le atua Samoa tasi. Pe wa tulai mai. Toa veina tato malo mo le si 5 tausanga. Whaftai. Lau whionga whongwhitalai. Se uri li watu i so tu malo. Whainga tā puainga. Wai maunga mua. O te mua no whatala whatu le pai o tamasa tala lelei. Sungai whawhengai ngai whawhale le malu. O wale pai o le tu malo wai maunga mua. Whamalo whaftai. Whamalo la tō te talo. Le ao manipo. O wase manuia no mato tu malo. Papai atu si onu i laulii. I maoto fusi. Fio la fionga sa whapito la fionga le niu. O le saoli i le vai maunga. E fio foi o walo ia mapsua mo whamatu. A fio la fionga le matua ia tani ulu. A fio foi la fionga le whalulunga ia tu ili. Whapea lenga pai ia salvalasi. A se whatutanga ia tu sa mau. Whapea foi ia tu e fia o le fioanga. Sau nu o le tongo, pai e lautea le malaya whau nā tangi. A fio lo fionga ia tu leo pupu mu tu leo pupu. A fio lu so lii ma le teia lii. Whapea se whau tōtonga, whau tōtanga wā fo ia maruta wā, whapea tu e tu sa mau. I le tō le vai, i le whale lua ia vai lele mwhangalii, i le malai ni niwa mpuni ala wā. O te whātulu watu, whātalo whātu, e fio e whale fio alii. Samoa matu te amatavoi, na tau whangafu. O wā fwere paia, i le maupū manangata iala. Susui loa sunga nunga foa, e mai se o le whautautanga, ia oe sa leo polu. Sau nuku whangalii, whamalo, whaftai, le fio lo fionga la le tama, lau fionga whamatu. Whapea tuisunga le tawa. A fia foi lumanuai, su le sunga ia pule mangafa. Whapea whautautanga ia oe sa leo polu. O le paia leo so tu malo te whame melo iai. O paia ia mai le wawau e o le whawawau. Shau tu malo, o se teimena o te foi atu laia e whainga tāla o whautautanga, e whainga tāla o tō whamunianga i lo nei tangata. Ai mua o te whiatali atu i tūlanga pe o tāla le tupe, ai meso fasili sa atu ina mai e nisi o suia whaipule. Awa whonga whongtalai, mo le tala whatatau o le tupe lua whelua 5, lua whelua 6. Whaftai atu lau whionga le minsta o tupe, lau whionga tui pale mia. Whaftai foi le tamaitai pule, ai meisa lau whainga luenga. Tale tonu le whaingo fia lau tau ngā luenga. Tau ngā lue ai e warta peneina o le tala o le tupe. I lau wawai toa ai e meisa o le saone nei tu malo, o te whape atu, o matuai o langolango ina, tala o le tupe, whape o na fufonga e tono o mota. Awa whionga whongwhitalai, o te whiatali atu, e tu sai foi ma whinangalo whaalia o mota, ia wā lava ia whisili, ma tūlanga peo tūna mai. I lau matanga luenga, o le vaenga o tupe maua, whape foi whaputonga so e tusi Samoa, ai mese tausi mā vaenga. O lo fiso tupe maua Samoa.
E mo mua no whaftai atu tamai tai pule e mesi o pai o lau whainga luenga. E tu sai mga luenga sa rato ngapati ai. O rato ngā rue puno wai ai. Wala wase manui o Samoa. O lau tala sa whai e mato whilo inga. O au no usau te tonu i le whainga pālota. Ono le pāti e le whātua tua i le atua Samoa watasi. Leo wa papale mai. O te leo sau ma se pāti. O te sau au au auna. O te ngalue au auna ia Samoa. Ina ia maua le manui o Samoa. O lau tala foi na whai matanga luenga. Ta tia o toa vaenga whau whai. A tato mai e ngā lulue. Tato ngā lulue puno wai. A wale manui o Samoa ma on tangata. O te whawhai la whionga te mai tai pule ma te pai o lau whainga luenga. Ina ua maua le tala tupe whai uia iuni lua whelua lima. No wawai ati ai. Ua usia le taket. Sa whatulanga ina le tausanga o tuana inei. O te fia whailo atu. E re ngata ua usia. Ai o sili atu le tupe sa lato maua. Nā lo le tupe sa whaanganga. O lono winga tu sai mala ua wai nei tausanga. E mato te ausia foi le tala whatau le tupe. Ua tuina mai. E ngāru nuaine nei mtanga luenga. Ai ta ua vaenga ia Samoa i lau whafunganga. Whamole mole. Wa ifo tato pisinisi. E tauna le sitala uma tato pisinisi. Mai ta ua lo sila le la fonga. O le tax. O wane o tato pala ai tau lo tax a matan tau me yes. Au te fautu atu. O lo sao lea mo Samoa o na tangata. O lau tutupe tutongi la fonga. O lau sao lea a wale tamau ainga o Samoa. Ai mese ne ati nae o Samoa teimi nei ia matemi amua. O ni vaenga nei e patino tu sai mar whafsidi sa tuina mai. O vaenga mua mua. Lai sene o whonu whawai. Sa whasilingia niso sui mamalu. Ia la sene ina o whonu whawai. Mai sao lelei, o whionga whoftalai. O lo sai lai sene ina tato whonu whawai. I le official la whonga. I lalo le vaenga tau le cooperative society. Rona winga, o la tau e tau corporations. E ui e le o ni la tau e vaia mo tau polofiti po tupe maua. Tupe fasili. Ai o le stala, o no lo iei la tau la fonga lo tutongi lau whainga luenga. Rona winga, o lo lai sene a tato whonu whawai, i lalo lo ofisa o la fonga. Rona lua fasili sa tuina mai, o vaenga na restricted business. Po whaenga foi e ia pui puinga na o tangata Samoa mi whaina whai alato business. O lo mato ngā lue whatasi ma le ofisa o le MCO la tau ia o lo aia vaenga ia. E le ofisa o la fonga e ngā lue whatasi i nei sa ili vaenga ia. Mo le sila fia e le ma whaina tu se lai sende business ma le mtanga luenga o la ofisa o la fonga pea whapea e le oe se Samoa moni. Tulanga puna iai tula fono wa umona pasia. Na winga lo pui lava tuinato lai sende. Iai lato ele oni Samoa. Ia le nganga le marfaloalo wa mai tau watu o tau fefe le sui malu. Tulanga lo e inisi o lato ele oni Samoa. Iu fai ainga tu e tato tangata Samoa. Ia tau mali le onor tula fono lava. E tau on tato ustaia. Ia mai lo finangalo. Leo mo watu lo finangalo. Se sila iai mtanga luenga. Ngā lue whatasi ma le MCO, teu le lei vaenga, ina ia malu puipuia Samoa, ai mesi o ana pisinesi. Tulanga o sili lona tolu sa atu ina mai, tulanga o la fonga. La fonga i o loa, lo awina mai fafo. Ina ise fisosoani tu sai ma tato pisinesi loto i fale, ina mwhai pe iaini la fonga tu saunoa po ni la fonga sisitia lato rates, ia tatia mai lo finangalo, o lea la titilo le matanga luenga ina ia titilo ia vaenga o tula fondo ia mese lava o rates o tato la fonga ina ia se fa ma venga ia wa o tato tangata ia o le vaenga na o ofisa tu pemaua e tu sai ma fa fasili pe tu na mai sunga malu o suia fai pole o le vaenga lo na lua o le vaenga le o so tusi
Samoa. Mua foi no fa leo le ngang faftai i le sunga so te sili ia mese o le au fainga luenga. I tulanga i le fainga ofia luenga fa so tus. Wa mato te ilole lei. A mato atu mato te fainga luenga fa so tus i telo company ma fala poptonga. Pe o sia mato. Pe mato tangata leanga o tangata suesue. Al mea moni lava Samoa malau fafonganga. O le tāua ngā luenga whāsua tusi. E iloa ai le lei o le lima ina ma le whāsua soaina o tupe. Le ngato tupe maua au tupe whaalu. Whaftai atu le sunga li so tusili e mesel pai o lau whainga luenga. O lewa maua o tātou li poti o whala poptonga atu i maoti. Mese a SOE ia o lewa up to date malato li poti. Rau fionga o fondo. Ia, sei on sai malava le foi le lau fionga ministar. Kai lava, ia, amaru lu atu le fionga le ministar ia leo te loa o leo fa kasila unga malang fa tau pou. Leng le te o misi nei vai ngata o ia lau fionga sa o la unga ile. Le waste tax levy. Ia malok fia mama lama lau fionga. Ona o lea ua tu ese matanga luenga ia o le tiute ma tupe mau. Po fea komu vaenga o le a ngafa ma le tuti. A fea tonu vaenga la pala koe fo ili me kuai. A o a fo i tu la fono, po o mon koe whakulanga ku la fongo. Ia e wha fo e la mtanga luenga lea. Mar ku la fongo le wha fo e fo ili official tuti. Ona o leo fo linga mai ua. Leo sa ngoa le feo ngaile. Miska ma la vea mai ai kiuke o mea ai ma kiuke o mea ia. Ia sa erika wha pea a ulo karkongoa le iai. O mea ia le kiuke. A le tanga luenga o tute. Ia leo pe ua sa ngoa mai la vea mai sa ngoa ngale feo ngali miska. A whaer kulanga le la iai. Ia le la fima mnamba po istu la fono. O suya. Nona lua. Ia po ai kongo ia ole levi lea. The waste tax lea. Pe ao e la mkanga luenga. Pe ao le mkanga luenga si seo manga. A viva fea ngwhai. Ia malwhala lau. Ia, tu le mero fionga minister fa wau sa no. Ia lau fionga le fonga talai. Ia fa ftai mo le fa fsili sunga sui mamalu. Ia pe ona siningia vaenga ia na tuina mai. Perdanga mo mola vaia. Ia vaenga o tupe maua o mera wa tau la fonga patino la vaia. Vaenga o tiute. Yo la to ilo tutongi ia la fonga fo ia a ngai sa o lava i o loa mai fafo tulanga fa pena le fo sili tulanga le levis i o vaenga i o matou le la au ina vaenga i o levis a le tatia mai se tilo i langa le fo mato mai ia i vaenga o tula fono ia ona ta pena le ia tu le vaenga pe ona fa sili sui malu ia ona o mai la ia ile tatum tanga luenga por fa tonga so tusi al malo ia e to fa ia sui sala to sili i le vaenga le forensic audit ia mo si fia la fionga a mesere parliament ele involve ia tato official so tusi ale malo i le vaenga le forensic audit le vaenga le sa tu mai lava le pata faioi ale official tupe a ngai i le company so tusi o le PTO ni Usilam Samoa mo le fati no ino ngai ngā ruenga. Ia lona winga e le se mato direct involvement e tu sai mar so ngā tusi. Pekta iane e lewa mato talanoa ma le ofisa so tusi. E ise lato lipoti e tuna mai e fo salato finangalo e fia fai loa mai e tu sai ma le lipoti le forensic audit ia wa fo si fia e malo le parlemene. O le fsili lona lua, ia sa tu mai le fa fsili inisio sui mamalu, ia wale li poti fa parlemene, al poti o sui ngatus. Ia pea na tu natu le temi ufano, wa up to take tuma tato li poti o fala poptonga, ai mesi o SOE, ia ai o li poti le fi tu mai lo fisa o fa maunga, o li poti fa sui tusi al parlemene, wa mai le tausanga luafe le ripoti la so tols fula yuni luafe lua tolu ia ngata le ripoti sa tu natu le tato parlemene
i le tausaga luafe luafā ia Novemba. O le ali poti sa atuina atu i le palemene sumarafitu ia petai ane taletonu ele i o iai faasologa a lea ua toe atuina atu le tatou palemene sumaravalu i loilo foi le tatou lipoti lea. Silafia tuina mai foi le lipoti a tatou suatusi lipoti lea e iva lipoti sa atuina mai ma sa atuina atu i le palemene sumarafitu petai ane ele manino pe ua talanoina le palemene mamalu ia le lipoti ma lea ua toe atuina mai i le palemene sumaravalu e tusai ma lipoti e iva o lea ua fautuaina le suga le fofotalai ia le ofisa o suatusi ina ia faalu o tatou lipoti ono i luga le website a le lipoti luafe ma le tolu luafe lua tolu luafe lua fā ma le luafe lua lima e poti na le latuina mai i le palemene sefulu ma le valu ia ona faatale le masau faamatalaga ia o le ua tapena mai le tatou lipoti faauina i tausaga faaletupe faauina ia iuni luafe lua ono ia faafetai o le fasili lona tolu sa fesiligia ai tulaga fasuatusi o fono faavae ia lau feoga le fogafetalai ia o lea sa tilotilo le vaega sa atuina atu foi le tali i tusai ma le suimamalu sa saunoa ia i le vaega lea o le silafia o lea ua faatalanoina lipoti ia suatusi lea ua atuina mai ma o lotu matou galue faatasi ai ma le matagaluega o tinā ma tamaitai auā foi la latou suʻesuʻega e tusai ma suʻega atusi o le fono faavae ae tusai ma le silafia lau feoga le fogafetalai ma le paia o le maota o lea ua amata le faasologa o le vaega lona lua suʻega atusi loloto a le ofisa suʻega atusi ma le uiga o le faamatalaga le ua faagaioia ia latou suʻega atusi lona lua ona e inisi o tupe sa faagaina e le taimi atulai mai ia le faiga malo tausi o lo faagasolo nei ia o le faamuamue talosia ia uma atu le faiuga nei tausaga ua tapena mai le tatou lipoti auā lenei suʻega atusi ia mo le sinifia le maota mamalu ia ma le fauga le matou lipoti e suʻega atusi tusai ma fono faavae ua mai tauina e manaʻomia ona silasila totoʻa ua lava le tāua o vaega o faasologa ma le faasoasoaina o tupe e foliga mai o loo fua tatou tupe faalu i le tupe o loo tatia ae laua mai le tuʻalalo a le ofisa o suʻatusi e manaia e iloilo lelei manaʻoga o le tumālo ona fua lo iai o le tupe faasoasoa so it's a demand driven operation ona manaʻomia i le ofisa o suʻatusi e ona i fautuaga na atuina atu e tusai ma tatou suʻega atusi e mulimuli faamolemole e tāua le vaega lea auā foi le faafoga mai Samoa e mese o tatou aufaigaluega lo ia tatou internal auditors o latou ia loo galulue ma tagaluega o loo galulue faalapopotoga faamoemoe le tatou internal auditors e tāua la outou galuega e tatau ona iloilo lelei faasoasoa lelei tupe ina ia aua na iai se faituau aua na iai se vaega e afia ai le faasoasoaina o tupe aia galulue lelei ina i manino faasoasoaina o tupe mo le silafia o lea foi ua tuuina mai le lipoti a ofisa suʻatusi i tusai ma le latou pre-audit po o tupe ia faalu le mālō ia ua lava le faasoasoaina lelei o tupe ae tatou internal auditors tauna tatou galulue faatasi ma le tatou ofisa suʻatusi sili ia ua lava le malupuipuia ia mese faasoasoaina lelei o tupe a lo tatou mālō o afu ia o le mālō e tauna tatou fuafua lelei ina ia faasoasoa lelei i lalo o tulafono e o vaega na lau feoga le fogafetalai tusai ma faafesili sa atuina mai ia ua lava le tagaluega po le faapotoga ia o tupe o ia o le suʻega atusi ia ma lia fenoa lau fioga le minista lelei foi le se faisinau malologa latu atu i le sui au lavea faasaleleaga tolu tulaʻi mai o la se me fia faafetai lau fioga mo loo manoa mo le faafetaitele lau fioga le minista mo saunoga matagofi se me fia faamamalama po se me fia faasaolo laga lea sa o talanoa lauga nei tumālo le tulaga lea o le forensic audit lea sa o talanoa atu e paoafesili sa atu atu le nei tumālo le faiga mālo pe o mai aona faatino
o le tano mai o le independent sa foi al PDO le le nganga na pa wale nganga sa fa sili pe o fatino o mai an fatino o ani ya nga o yai ya tu mai mo pan mene langa tasi tesi ma 5 miliona tu pe na reta tu malo il fatino nganga wenga le awala ni fautuanga mai yai ya mai tu tatu lafu aso ya nga mo le nga iluma wa fu ni fare tono yai ya nga mo fausino tatu va pero ngana le sa fili atuai ele fili atu po ai tonu tanga luenga roia o fili sa tu na tu tele awale tu malo ka tele fion futale ya o le faftai su ya tu leva no lo fion min sta sa no mai ai tu sa le fa ula via fa sale lang tu faftai mo le lo fion futalai faftai foi su mamalu ele ai ele no lo fion na sa no ai le forensic audit sa no foi ni su mamalu o tali fala o tele atu e tu sai ma fa fisilia to a fionga ai a to fina ngano mali le pe ono tu na to le lipoti o tau mai wa mai al so ngatus o temi nei lo ngalu e tato committee le steering committee e ilo le lipoti ya amaya tu na tu le tato parliament ya wa foi le ilo ina ma tala no ina o le lipoti ai wa pola sunga su mamalu wa mai al so ngatusi o temi nei lo ia lana process o le fa tala no ina ya wala var si le fia malo kapineta e ono tu mai le il tato a parliament ya wa for si le fia o tan unga o le so ngatus ma falo lava ia malia fenoa lava la o fionga le minsta lo ia ile tu la mai la fionga le minsta tu pe tu la mai lo fionga le minsta tu aftai lo fionga le fionga talai le so soani fo ile o la sanga la fionga le minsta o si fia o mta o pule o tato forensic audit ia o le tape na tua minister tupe ia mo le whaamala mlamanga fo i o le tele ofisili tu ina mai ma le whaaloalo ma lo faftai so mai lo fionga le minister tupe ia le o fonga mau o tato mota fionga le fonga talai famon mo ia o lo ia i fo le whaawila vea palauli lua ia tulai mai la fionga le sui e sauno tai lo fionga le fonga talai mo le avanoa dei la sia ngai fala vela vina sa no ngale fiong minsta sei sa usi fotu lang al sa no ngai na sina vai ngai titia le fia fa manino ma fia fa malam lamba mai e uso fa mo ngal tatu mo ta me sol fa fonga al tatu o tunu ona le manino au fala al sa no ngale fiong minsta le tu lang fo isa fisidia bi o le tu tau popole ile fa i po atu o tama ita isa mo ai foreigners yem fai pisinisi le fa malu lu watu o le nganga mau lunga. This is a very serious issue terminate and it's becoming a concern la na sa avatu ile tu alalo mal tau le mau ile aso sa avatu iso ma tu vai nga ia ile si ta to ai fo ia ile ima watu sa ta to si dam ta to va ai o ile si no nga tu pe fo le nu pi fa to ta o fi mai ile si foreigner la hal al tau finga sa tau fi mai lon to lu Sāmoa tu lo vai ane le mota e pe ona yanga na le sa tau avatu ai mai se o tu langa fo ile fa faingo fi ona faia la to business ia ai o lo va ai ta to loko se mai se ta to tanga tanu o langa nga maulungo ta to le mota le nei mai se ta tai o le tunu ia nei te i ta to matau le lawa man ia ai ngalo il fa mulio atu mo ta ia mo le lumana i malanga nga tu mo fa lol ma lo faftai sa no le sui ia e sa o lo te mai tawa sa no le sui le tulanga fu le lo o so tanga ina o fa i fa pui ponga ia ia e fa tino ino business ala fa tu elo fion mi start sa no le ato mo le anol vangale faftai lo fion al fontalai ia au pole sui mamalu le au ti tilo ia tanga luenga e tu sai ma finangalo fa lia mai a mesi fo vangale pe ona taua lo fion al fontalai o le vaenga mulmule o lau portfolio por vaenga o tun mai lo tulanga fa minister o le vaenga le ofisa o tosima vaenga sa no stasio sui mamalu ia po faalu lava tato tosima vaenga po le o tupuai ia o te failo atu o popole o lo ngaioi lava tato ofisa lea po le faaptonga o tosima vaenga ia paulo fautuanga te loa fia sila fia nisio vaenga po na taua e lawa fionga ia lo o fatatali me lava tato ofisa atone lei lea e o fai e ona tal no i vaenga ai lo lei vaenga uma lo ofisa o lo lei la to vai ia
Malia whenua lava la o fionga le minsta a o whaawau pēr le forsanga matango. Sei tua le avano le suyo Whale atu tas. O la se meo fina ngā roi po se me te whi whamalama pe te whasa. Saunoanga matango fia le fionga minsta. Ia nei foi se ngā whape sua soe vale ngā luenga le ufai ngā luenga. Awal mea sa awhia tuaila ngona. O malu pui puia ia le tūlanga o le public trust. Tūlanga le lona vaenga foi le le whawhoi no este tausi. Tupateu wha vaenga mawili. Ai a whai o saunga le mu. Pe o mena le tau pupole ai. O saunga le mu. Ai a whai o la e sila iai ma a awhia nei le. Il vaenga le au su tu sili. Ia ona maanei foi lea. Ai whawhtaila o whionga le mista. Ia leo mau atu fina ngalo ano o whale atatasi. Ia ona o le sa whamawina i mata upolo o a whiai lona. Siona inga ia e tuatuela e avanoa lo fingal mista. Whaftaila o whionga fufitalai ia sui mamalu ia awale popole. Nanga le ese au whamaunga ia la lata le finau. Ai mai al finangalo. Lea le au titilo ia tu sai marvanga taua pe ona taua la whionga whaftai. Ia sila fia ia lo le lei lava tanga solonga o tato tausima vaenga. Ro ia te au le lipoti whao mai ia mau titilo nga ia tu sai mal whasalonga tupe e sao le lei lava. Ia te taua ona sila fia le malu latunu. Ia wafoi ngā luenga, ngai tāuan vaenga o tausima vaenga. Ia lato tupe, ia mesi foi o aseta, ia mesi foi tūlanga o whanua. Ia e whaftai, ia le vaenga, ia o lea lau titilo ia tu sai ma le whionga le sui maru. Ia ua mai a mana onga sa u whamaumauina, ia mesi foi tu sai ma whinangalo, ia mesi foi o ngā luenga le lei, ia mesi foi whautuanga sa atu ina mai. Ia wangalo na whaleo na ngā whaftai tamai taipule, ia me se folo fisa o tausi mawaenga. Ia wa foi la tō pitola au, tu sai mga luenga o tō ngā lulue ai. Ia e la tātou ngā lulue, lea fitu a lima vai aso, tari tonu, o la tātou tala noa pēa mga lue pēa, ina ia sai ili avanoa, a wase manuia, Sāmoa maona tangata. Nau whionga whongwhitalai, ia o tō e fōi atula ia wa foi sau whaaftai lau tu malo. Ai lewa tuan whaaftai, tunatu na ia o mana onga ia whamole mole, whionga whongtalai, ia sau tu malo, ea mato mana onga ia whaleo atu. Mua, ia mato awala whaata, sa whaatau nuu, i le se furu tau sanga taluai, i lau lii, mai se foi le tongo, ma vai lele, me se foi whangali. Sina tala atu whamole mole, mana o mire fsoswani i lo whionga le, ili minsta ngaluenga tstele ia mana mia se to sila ifo e ile si awala na si wai wa matua ia faina lava wale to ia nga wale to se ta na le pefu lava wa faina ia inga o no foi ma wale to sanga le mu wa fo ile mamalu o lo afi wai ile tu le lauli o si wai pe foi i vai lele martongo e awala wa umona fata tia ma fata wa to leanga foi le sio sa sio lai e mana mia te risio matatu vaenga na e mese foi lo nuo whangali e la tau awala. Ia, lona lua mato maraonga whamol mole, e tato e le tise, ia a e malanga i le pō i le mato tumalo, ia na o i lawa whangali i lo tau whiololo ai mawai le moli, e te o tulo le tonga ngai tulauri, i pongi sā atoa lono winga, a whaina lau sā i se meina, i lono winga e te whailoa i manisio popua ngai tulanga o pongi sā. Whamol mole wala watu lau whionga min star, se sila ifo ina ia maua to fa leia mato moli ia wa fo ia malpu puia no malu atunu ia tulanga swa vai fa moli mana mia so sani ri swa vai ia le yo lava ia tulanga peona ia ta to swa vai ri so malu atunu e ia ta to talingalu fa fa ia tu le malo tu sai mal talingalu sa fa foina ia mato no ila uli le tongo vai lele ia mfangali petaiane ele iau mato talingalu sa fatanu i lauli sa sangatu lo whionga minsta se sila ifo ina ia faaule tato ngaluenga lea ia mese foi vai lele wa faina ia na mato ngata i fale o wa mata na sosola ese ainga o na wa mata na aia atu i ngata i fale ia wa foi le sami ia mtulanga fa pena ia vanga mulmuli o mato tal sanga fa molmole sunga le minsta o talonga ia sila fia to tele tatu man Sāmoa le fitu tam whanau le tu malo sa tumtumua terminal en San Pini e tatu au fitu Sāmoa
e fa mole le ngata talonga la kapi le lei stamata alo talonga volleyball me se foto Samoa mal basketball talo atu a fionga e mana mia se mato sports park fa ia mato talonga wa Aotearoa ale le lei ile aonga ale le lei talonga ia wala vertalendi foi ele atua e ona mana onga se mato tu malo tu na tu lo fionga ngoftalai me se malo kapineta si sile foi fa mole Fatale masa ufam talanga ya fafta yat so tu malo fafta ila to filinga lo fatawa ele faingo fier tato fainga palota le fionga ya tu le pupu po le fionga ya sula o leva na HRPP tato tu malo o wa tu mar fast food tau sanga sa fatino lava le fa moe sa tu fesili pe taulia pe ausia le fa moe pe tayane le watali mai tato tu malo o filfilia elo fatauva ave masui wa le silima tausanga le paia inga fa tayatu lo to filfilinga ne lava tangata fa tai lo tali mai ya lo fangia le tua ya manuia pea ya tato tu malo o te fa tai la fionga ya sula o la fionga foi atu le pupu e tu sai menga luenga le sai nga lue ai ile tu malo Mere lei sa ia fatau nu so tu malo faftai foi wa pule lo finagalo ia o tau ai momoli au i le matou pati i le aso sa tatou felo ai ia ma le tatou fast o te faftai i lau komiti ma malo faftai i le faingofia la tou galuega sa tou olologi ai ma tou galu e punoa ai ia ua foi se manuia o le faiga palota o te faftai i le mafutaga so tu malo ai mese lo nu i Sydney Australia ta malo faftai i lau tau lango faftai foi lau tau tatalo sunga fafengainga sa tatou feloai faftai foi i famunianga so tau tuna mai ia lo fangia le atua ia tali atua le atua tu sai mo tau maftianga awalo tau nau mai lau tau sui na ia ainga ia ainga i lau rii o lo matai ia le swafa paunga faftai lau fionga le niu faftai foi lau fionga leota ma leota tatu ainga sang se ia mese foi lau ainga vai lele la ainga sa teu matavui faftai lau tau lango lau tau ololongia ia wa foto manatu mai ila auto auna o lewa tali leli ia vi ia pele li tu sai malan fasino manga mo tatou fa leo lau nana faftai ina ia tu fafine mana ia uso Pastai lau tau ngaruenga. Tau malanga mau mai. Ya. Ya maria foi o kawai vai loko. Ya. E malo faftai, tai lau tau. Manatu mai lau tau tuangai ni lai titi, malo tau uso lai titi. Ya wa lewa wa manuia fainga palota. Ya, tau antio maupuru i Sydney, tau anko turi loa tu tuila. Ya lo ainga ya fenga. Ya mese foi na yo anko dota ma tolauli ya malo faftai lau to talo faftai lau to tualalo ya manui ai me uma o fengo foftalai ye fa malu wat ye vai la loto la ona ina wo so ainga faftai so to lua fa perpele se yuri sesna ye faftai tai lon sai ele fengo fiel ngaluenga e te mi sa tau musu ai e faftai sa fa tua lava e tua la mai se au fa nau i wino to light e faftai lo to lango mai e alo ai lo tu malo ya mole atu nga faftai lo to pulelea e manui ar ta to tam fainga te alo faiatu lo tu lai mai e le wa ustangata o a se au ona o a te au ona o al manui o Samoa ai mese on tangata fa pe for manuia le tumalo fa ftaia tu tato poloketi miliona wa tele fa mnianga lo tumalo wa yai fale aonga o la toho ma le tele o meu matu manu awina ona nei poloketi o le miliona fa ftai tele lava molo avanoa lo fangia lo fionga le sunga fonftalai e mese folo fionga sui fonftalai e mese pa o mota fa ftai foi tapoinga malo so tumalo ia soifua ma ia manuia fa ftai Malo faftai
Whamalo lau fionga le ministar fola mamlama whamalo le sui. Tu sai fo le fa pula pula ina o nisi vaenga na o yei sau noanga le maota, whaafitai ta pena whaafine to anga, whamanuia le atua le walawina ala wa fionga, ia walta usion ta ngaruenga. Ia, wa tātou se e mai le fionga le ministar, ta ngaruenga o si o manga, puna ofa natura, pulenga tine imu, whaavlai tutupu whaafuasei. Ia ma le ofisa o le fono au whai tula fono. Tula mai ala wa fionga le tamaitai ministar, manuia le sau noanga. Haftai atu I laua fionga I le whongtalai mo so awanoa. E whaasanga e o matai maunga, e o mai ai lo fso soani. O lo fso soani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma langi. E le tu ina mai e ia ma peva lo vai. O lo leo leo, e le tuli mo e lava ia. Laua fionga le whongtalai. O te tula I atu I le awa ma le whaaloalo. E whaaleo, te sao nei usunga whongo. E winga I le tala whaatau le tupe. O lo opea nei mauta. Hai le ila aloa se whamtalanga. O le au le toe whaloina, le awhaloloa. Pe o te toe taltalaina le fue lave I o pa ia Sāmoa. Lango le fue taltalangata o Sāmoa lava ia o le atunu ua uma o na tofi. E tala tautonga ai tal tofi si o tatou atunu o Sāmoa. O le melea o le anu nu atuia whaatinga o tausala o pa ia o mamalu. O le ale o a fea I se whamtelanga. Wa upa ia lava mai le vavau, e o le whavavau, e lenga whatau li maina, se tala ale au au na whatau waa. Wa o lele wa mai o na sausau no iai nisi, o le maota nei. O te whatalo whatu I lau fionga I le whongwhtelai, tei nane lau fionga I le sui whongwhtelai. O te whātalo whātu foi, e lawa fionga I le li pāle mia, e ui ele o no foia le no fōa tāwita, o no saire ngā tonga fiti, a taltonu whamoe moe, o loo iai pēa a au whaamalo lo le atua I lawa fionga. Whātalo whātu I lawa fionga I sui pāle mia, lawa fionga toe lupe, ma lawa fionga mulpola. A talo whātu fo I minsta o ka peneta, a mai se minsta lango lango. A talo whātu I lau fionga I tai o le tuangai, sui tai, e se la fionga I sa whaapita ui e lo no fo ia lo no foa. Ai whaatalo whātu I lau fionga. Tai nane sui mamalu umol nei usunga fono. A talo whātu, I lau sunga I whailau tusi, e meisel sui whailau tusi. A talo whai whaululunga o mtanga luenga, whalam potpatonga o tu maoti, e meise I lato uma tofu sao, a wale manui o Sāmoa. Lau o fionga I le whongwhitalai, te manatu o se awanoa leilea, se I o atu mua I se o tu malo. O te whaatalo whātul pa ia o lo utu malo, sa whata mua. Whaatalo whātul mamalu o te vairu peina lava ma le anganga whaaloalo lava I whaamalulua tua vai lau o fionga le minsta. Ta luai ono tātou tau nuu mai fo le tātou malolonga masani. O te vairu peina le sau noanga ono o tātou tūlata ma ia taimi o le malolonga. Le a maua le avanoa to e whaawau lau sau noanga mata watu le la e pai o le tu malo. Ia tonu tala whea ngai fo I lea. Le a whatatia ese tau manga le whono au whai tu la whono mo lana malo longa 15 minuti.